of the soldiers who, who gave their lives, and with Māori soldiers who gave their lives in World War One. And this gate is at uh, uh, Whakarewarewa. It memorialises the names of Wāhiao and Tūhourangi soldiers who died in World War One, and added to that are the names of those who had died in World War II. So we have local monuments. And we have national days at which we remember the war. We've only got two uh, in our calendar, and the first is Anzac Day, the 25th, every year, and then there's the uh, Remembrance Day uh, on the 11th of November, which signifies the 11th minute of the 11th hour of the 11th day of the 11th month of uh, at the end of World War One. Um, there's been a debate about a number three, that is, how do we commemorate the Māori Wars? That's still a debate that's in progress. Uh, there are some who say we'd rather do what we're going to do at the Temo on Friday. Why would we uh, commemorate a day with everybody else when it's special to us? Just as in Whakatane, we um, commemorate the signing of the Treaty of Waitangi on the 16th of June, because that's when we signed the treaty. Well, that's when you fellas at uh, Pukeko signed it for us, John. Sent a, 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 an email to Te Teko to say that you fellas were signing the treaty. so Whakatane ki Tai signed the treaty. Ngāti Awa ki Uta, we didn't. Nor did our relations up the valley. So there's a question mark about whether we should have a, a specific day to remember the New Zealand Wars. So that's a, an open question. Literature is also, literature and poetry are a means by which war is memorialised. And, and uh, you're going to hear from Vincent O'Mallory, who uh, is really, will talk to you about, about his uh, writing of the Waikato um, Wars and the, the situation that Waikato found itself in, uh, how it fought the war, and more importantly, how it came out of the war and emerged into the current uh, time. Each generation, we have a kind of revision of history. And that comes about because of new evidence, and it also comes about because of the changing attitudes of our populations. And so uh, we had um, Michael King, uh, we had Jamie Belich, Anne Salmon, and now Vincent O'Mallory, who all are kind of revising history uh, on the basis of new attitudes and new thinking and new evidence. And that's another way that we are able to enshrine um, our participation in war in, in, in a tangible way. And another way, which we like doing, by the way, it seems to me we like doing, is decoys. Um, and again, that's us in Suda Bay. Uh, Eddie Matchett, as some of you will know him, and his mokopuna Rāpata, uh, leading the ode in Māori and English. Uh, Mrs. Pook at the back there is the principal, and I'm taking the photo. Um, but in 1972, a group of Māori veterans from the 28th Māori Battalion were invited to, to Mainz in Germany, where the Afrika Korps, who fought against the New Zealand Division in North Africa uh, and were beaten by the Allies in North Africa, largely, I think, through the efforts of the 2nd New Zealand Division and, and, and particularly the 28th Māori Battalion, invited uh, a group of Māori to come to their reunion. And Wi Huata gave the karakia and he gave the koho at that huge, um, huge, huge uh, uh, reunion. And it kind of signifies um, that wars are about politicians. Soldiers fight wars and are deployed to wars by politicians. They don't necessarily hate the hoariri, they don't necessarily hate the enemy, but they fight the enemy because it's, if you don't fight them and shoot them first, they're likely to shoot you. So it's, it's kind of like a professional exchange. And so the Afrika Korps always had a, um, a abiding respect for the New Zealand Division and a particular uh, respect for the 28th Māori Battalion. The Germans knew that whenever the New Zealand Division was opposite their lines, that they could expect a night attack and they could expect bayonet attacks. Very few, if any, other the British or the Allied troops attacked at night, but the New Zealanders did. And, and they, as soon as uh, an operation was underway at night, if the Germans didn't know who it was, they'd say, those are the New Zealanders coming at us. So there was this kind of attitude which prevailed, which led to that review. The largest hikoi was in 1976 to 77, where about 600 veterans, families, and friends went on a hikoi across the world. And when you think about this, it's quite a remarkable feat, because people had to raise money, had to get leave from work, had to prepare themselves, and had to go through this very emotional hikoi to go with their tipunas to the wars that they fought, and probably the only time that most of them were heard about what their grandfather or their father or their uncles did. Because we know, those of us who are old enough, that when they came home, the wahangu, the katoa, almost a rata. They didn't want to talk about the war. They would only talk about the war in the pub, so if you were lucky to be at the RSA and crept up behind a group of 28th Māori Battalion veterans, you could hear what they were talking about. But otherwise, they did not tell you. And I think it's important, if we are to think about the memory of war, that we understand and know what they're doing. And so Monty Soutar's book, Ngā Tamatoa, my book on Ake Ake Kia Kae on B Company, and Harawira Peerless's book on D Company, are those kinds of ways that we can record that memory and we can pass it on to the next generation. So, it must be a tohu. Kāre te pāti na pira ni te haere ki te. So, let me just turn generally in my last few minutes to talk about the New Zealand Wars. And essentially, when I went to do my master's in London, I knew more about Prince Charles and the Cavaliers and the Roundheads and Cromwell. In fact, I took my three kids, who were then 6, 5 and 4 or something, and Jeremy would always tell me that the most thing they dreaded all was getting in a car with Dad to go and see a battlefield. So I'd stand at the bottom of the road and I'd point out where the Cavaliers were, where the Roundheads were, how many charges there were. So I knew more about the bells of St Clemens, oranges and lemons, the battles for royalty in the UK, and I knew nothing about the Māori, the New Zealand Wars. And so it's that kind of question that lies in seminars and symposiums of this kind, is about how do we address that, and I'm hoping some of the solutions will come out of the speakers that follow me. But by and large, colonial governments had no interest in highlighting the fact that they had actually gone to war to deprive Māori of their land. That's what they were doing. And so, in recent times, New Zealanders, largely ignorant, and particularly don't want to know about it. And yet, in 1866, 1867, around that period, 10 imperial regiments of the line were sent to New Zealand. The largest number of imperial troops of the 1860s were based here in New Zealand. Not in India, not in Afghanistan, not in any of the many other hotspots of the world, but here in Aotearoa. The 65th York and Lancs, the 40th, the 18th Royal Irish Regiment. All of those regiments were based here in New Zealand, fighting against us. And so that's why I don't understand why we didn't address it. However, it seems to me that the treaty settlement process, the growth of iwi entities and the assertiveness, the fact that iwi are running their own commemorations like Karanga, Orako and all those kinds of things, petitions, pressure in the last decade has built to an extent that governments finally had to start to cave in to recognise that we had a place, and that place had to be recognised in terms of remembering these kinds of events. And Hemana, that's your name. But anyway, pressure from all these other places saw Tūroro negotiate with the government of the day to start to formally recognise that we needed to celebrate and commemorate the New Zealand War. Interestingly enough, consultation between the government and iwi leaders indicated that the day that should be celebrated was the 28th of October. uh, because that's the day that the Declaration of Independence of 1835 was signed. There's an open question on that, and, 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 and again, it's the issue of why would we in Ngāti Awa want to commemorate uh, the battle that we're going to commemorate on Friday on some other day? So we don't have an answer yet. I think we're, we're going to wrestle with that in our committee, but it's an open question. But the first of these events is to happen on the 28th, and it may not. So the government provided $4 million, a million dollars each year, which would be divided into half a million for a, nat a national event and applications for the other half a million in lots of 10, 20, 30, 40,000. And I think uh, Ngāti Awa, as I said, I think my committee thinks that I jacked it up, but I didn't, uh, because Ngāti Awa had three applications, one from the radio station, one from the Wānanga, and I think one for the uh, Te Teko event, which was combined. And before I left, declared conflict of interest and I left the room, I said to my committee they had to make the right decision, otherwise watch out. So I'm the chairman, the two iwi reps are uh, Peter Tipene from Ngāti Hine, uh, Kawhia Te Murahi from uh, Waikato, two Crown reps, Michelle, CEO of TPK, and Paul James, who's the CEO of um, MCH, Culture and Heritage, and I'm the independent chairman. So that's our committee, and we'll make the decisions about where we invest our funds over the next three years to do these kinds of activities. because what we really want to do is to get these kinds of events and bring the communities in to understand what this is all about by education and by clarification. The interesting thing is we, um, our first action was to look at the name Ra Maumaharatanga, Remembrance Day. We thought that was a bit sort of elusive, and we thought that um, uh, pakanga in itself was too narrow, so we actually came up, Peter Tipene came up with the Pūtake of the Riri, which is the basis of, in a sense, the basis of anger, which includes both war and conflict. Not all conflict ends up in war. So it means that, that if you're a community and there is a conflict between your community and the Crown at this time, but you didn't necessarily go to war, you're entitled to actually come to our fund and seek some resources to help you explain that to your broader community or whatever you like. So that's what the basis of that is. Now, you're probably wondering what the heck that is. And I want to end up by saying that this is the first event of, um, of this kind. And I know a lot of events have been held informally or uh, funded and sponsored by iwi and hapu across the country over the last many uh, years. But this is the first where the Crown has consciously acknowledged that it has a role to play. I think we spend uh, tens of millions of dollars on commemorating World War One. I have a real concern about World War Two, and uh, Haruhi will tell you that in Crete, one of the famous battles of Crete was 42nd Street, where the Māori Battalion led a, a bayonet charge which almost destroyed the leading elements of the 141st uh, Mountain Regiment. And uh, we had two Australian battalions on the right, the 2nd 7th and the 2nd 8th, and we had five New Zealand battalions spread along this road, which is called 42nd Street. They had been fighting for seven days, they were buggered, they had no food, they had no water, they had little ammunition, and all up there would have been about 2,000 of them along this, this stretch of, of, of road. The Germans were chasing, they'd landed mountain troops onto Maleme Airfield, and they were aggressive, they were fit, they were highly trained, and they were going to deal with us. So they came tumbling towards us, and um, um, they got close, shots opened up, the Māori battalion stood up and haka and charged, and the rest of the New Zealanders got up, the Australians got up, and they all charged and pretty much destroyed uh, 141, or the leading elements of the 141st Mountain Regiment. Uh, now, here's the point. If you go to 42nd Street now, you'll see a memorial to 42nd Street. It was built and sponsored by the Australians. So my point is that if we do not claim the battlefields that are ours, And someone else will take it away. I'm not saying that we're necessarily celebrating war to that extent, but they were our losses, they were our energies, and therefore we have to make sure that certain places across the world in World War II, I can name them, uh, Maleme Airfield, 42nd Street, um, Tebaga Gap, Takrouna, Bossonia, not so much Those are places where New Zealand has carved out an epic reputation for soldiery, for courage and bravery. And the loss of a few might be lost. So that's all I'm saying is I think we have to be alert. Um, if we can make that huge investment in World War One, we can make a significant investment in World War II, but more particularly, that is the thin end of the wedge that we do now. There is no reason why we cannot actually start to invest in New Zealand, to commemorate the battle sites in New Zealand, to create in the battle sites the kind of things that you see in the United States and John in the Vietnam War, the, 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 um, the, the wall that they have, what do they call it? Um, that long wall with all the names. It's called the wall. The wall. Uh, or in the Civil War, all of the Civil War monuments in the United States where they have uh, information, they have um, pedestals and they have interactive stuff. All of that is about educating ourselves about ourselves. So, kia nei, koirā te, te, te mou mai a kei roto i au, mō ngā rā, ngā marama, ngā tau kei te hiki mai nei, that we use this opportunity as the thin end of the wedge to drive through uh, uh opportunities to make sure that our collective history, because it's not only our history, it belongs to all of us as New Zealanders, is properly acknowledged and accredited. Uh, nō reira, ka iti te wā māku e nā nei. I think I've probably talked more than my 25 minutes. Kia ora tū, lovely to see you. Um, one of the photographs I put up there, by the way, was uh, had my mate Lou Moya in it. I just wanted to make sure that uh, uh, very, very good friend of mine, I wasn't able to come home to this thing because I was sitting in Crete. Uh, but engari i reira tonu ngā whakaaro, ngā mō mea, ngā rūmaka o taku hoa, uh, Piripono, a Rui. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora ki tātou. Kia ora. E te iwi, kua rongo tātou i ngā kōrero a tēnei kaihautū o tēnei mea o te hohonu, o te pūtake o te riri. E toru ngā pātai. Tukuna atu ki a koutou, e toru ngā pātai. Tukuna mai he pātai ki tā tātou kaikōrero ināianei. Rānei he pātai? Kia ora rā. Kia ora mai rā e te rangatira. Tuitui nei tā koe a Māka. Taku pātai, you know, you say that uh, New Zealanders are largely uninformed about New Zealand's history. That's so true. Not, I think education in New Zealand is trade Māori, but it's trade Pākehā as well, but I'm telling them our history. The treaty process is trying to address that, but really I find in my movements around, perhaps like you too, that uh, New Zealanders remain unfamiliar with our history. I, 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 you're right, Harley. I, I, I am a little bit more confident about it. Um, let me give you an example. When I was at university in, in London, it was at the end of the 1970s, I was an adult student. And I would, in my lunchtimes, I'd travel around. Uh, my university was on, on the square at King's College, and I'd walk around. One day I was walking around uh, the square, and I heard this hell of a racket coming out of this pub. Uh, it looked as if a riot was taking place, and as I went got closer, I thought I recognised some of the words that were coming out. And I looked in the pub, and there was all these Pākehā fellas stripped off with their shirts off, shouting every New Zealand Māori place name they could, they, they could think about, and they were actually doing a haka. It was totally uncoordinated, it was totally um, unscripted, and they were all shouting at Timaru, whatever it is, all in the wrong cadence and no mita whatsoever. But now you go across the world and someone starts kamate, by and large, most New Zealanders can stand up and do it reasonably in a reasonably synchronized. So I'm reasonably confident about that. But I'm more confident about the, the, the generation that's coming out of our schools now. Matatau rātou, ngā Pākehā, ki te kōrero ētahi o ngā kupu Māori, ki te te reo, and I think that I'm a lot more confident now. I think we've got a generation of, of our generation, Harry, who have closed minds a lot. They don't want to know that. And you see it emerging every now and again in politics, like that um, um, New Zealand First woman who said something like um, so some horrendous things about us, you know. And you're thinking, maybe this is the 21st century. And, and your leader is a Māori from Ngāti Wai. What the hell are you doing? Uh, so, yes, I think it's a fact. Uh, yes, I think there is significant improvement. Yes, I think there's a long way to go. Any more? No. Uh, kia ora, Harawira. Uh, no, I've just got a question. Kia ora, Harawira. Kia ora, Harawira. uh, no, I've got a question with regards to the pilgrimage. Um, what was the response of uh, the group, the young group that you took over there, uh, when the stories were told to them as to what had actually happened? Kia ora. I, I think, um, just to give you by way of background, for those of you who know Whangaparāoa School, it's an isolated community. Um, a number of the kids come from dysfunctional families. Uh, frankly, if it wasn't for the trusts who funded a lot of the kids, they would not have been able to go. And so it was always going to be a challenge to get them to kind of focus and concentrate. So when we got to um, um, uh, the, the Mount Olympus Pass and went down the front, down by the, the river, I generally got, I, so, so as the bus went, I said, anybody here from Ngāpuhi? So all these kids come up at night. So I got them to stand in front of the hill, generally where A Company held their positions. So they took a photograph of the, the defence position, which you couldn't see from the road, that track going down to Scotland now. And, and these kids now think, well, that's where my tipuna was, up on that hill somewhere. So I couldn't. So by relating uh, the terrain to their tipuna, for their, to their eyes and their ears, they were starting to, to, to get. Um, so I think the hikoi for the kids was excellent, but there was, a, there was a, an added bonus, is that we exposed them to the antiquities. We took them to the Delphi, we took them to the Acropolis, to Thermopylae, to Marathon, and they, they, they marveled. In fact, when I got to Thermopylae and I started to talk about Leonidas and the 300 Spartans, this grandfather from Whangaparāoa said, oh, I've seen the movie. so I said, well, who was the fellow that went around? Well, that was the hunchback. so, you know, these kids, you know, they are bright. Haututū katoa rātou, engari matatau rātou, koi rātou ki te hopunga ngā, e tae o ngā kōrero. So, yeah, we sent one home. We probably would have sent another three home, but I told the parents on Friday afternoon that they reminded me of my platoon uh, in Vietnam. That when they were fighting, they were the world's best soldiers. Looking back in base camp, ah, motorway up. you, had to, you had to actually shackle them down, otherwise, you know, Haututū with a big H would start. And these kids reminded me of that, and I, was, and I, I wasn't fussed by the, the drinking, the smoking, the mate tāne, the mate wahine, all that sort of stuff. Um, because as the kids said to me, uh, koro, we do this at home. This is our home. I said, yeah, but you're not at home now, you're on a, you're on a hikoi. So you can't smoke, you can't drink, you can't hold hands and, and, and end up with hickeys on you looking in the morning. so, last one. Pātai tā ki me e te hepara ngā mihi. E te tae ngā mihi hoki tēnei. Taku tūrangi e kiri te pātai ana. E runga i taku tākitanga whakahaere o te tāpui Māori. And uh, just wanted to hear your comments around, because uh, I believe what, what you're saying, it's about building awareness amongst our others as well as ourselves. And tourism is a powerful vehicle for being able to create that awareness. E te tau o taku ate, pupū ake ana te aroha ki roto. Ko te kokonga whare, ka kitea. Ko te kokonga ngākau, tē kitea. Nō reira, e te tau o taku ate. Māroharoha nei te koma i te rangi. Rere atu nei rā taku reo ki te Atua. Arahina mai rā ahau ki roto i tēnei ao. Whakaaria mai te huarahi tika e. Waiata ana ahau ki a koe. Rongo ana ahau te mana, te ihi e. Pupū ake ana te aroha ki roto. Aue e te iwi aroha, aroha mai. Māroharoha nei te koma i te rangi. Rere atu nei rā taku reo ki te Atua. Arahina mai rā ahau i roto i tēnei ao. Whakaaria mai te huarahi tika e. Waiata ana ahau ki a koe. Rongo ana ahau te mana, te ihi e. Pupū ake ana te aroha ki roto. Aue e te iwi aroha, aroha mai. E te tau o taku ate, pupū ake ana te aroha ki roto. Ko te kokonga whare ka kitea, ko te kokonga ngākau tē kitea. Nō reira e te tau o taku ate. Ocean Ford online at oceanford.co.nz. Ocean Ford, bringing you this news update. In this update, obesity concerns have won out in a battle over McDonald's at Middlemore Hospital in Auckland. Today's Herald on Sunday reports Counties Manukau Health has dropped plans for a Ronald McDonald House for families with relatives at the hospital. The DHB says it's taken the decision on the advice of public health officials. Queenstown's business sector is worried where it will find workers if the new coalition pushes ahead with plans to slash immigration. Labour campaigned on reducing the numbers to between 20 and 30,000 a year, while New Zealand First wanted to cap immigration at 10,000. But Queenstown Mayor Jim Bolt says foreign workers are essential to tourist operations. We are a special case, I think. I have had discussion with Winston Peters on the matter when he visited some time ago, and I'm pretty sure he understands the position we're in. So we will, of course, be putting a case for that. With 2 weeks to go in Australia's referendum on same-sex marriage, the Yes campaign is confident of a win. Around 75% of people have voted so far, and Director of Australians for Equality, Tiernan Brady, says people are overwhelmingly in support. No other country has done it this way, but you know, we all have to find our own way to achieve marriage equality wherever this happens. The reaction, though, in terms of turnout has been incredible. A fire at Linwood North School in Christchurch last night is being treated as suspicious. It broke out in the school's hall, which is under construction. State Highway 5 is blocked this morning in both directions after a truck rolled south of Rotorua. And kitset jail cells are being shipped into prisons around the country to deal with a growing population of inmates. About 360 prisoners will be housed in the units, which will be double bunked and will cater for low to medium security prisoners. That's news. I'm Tim Dower. He mea tautoko ēnei kōrero hākinakina nā Te Puna Ora o Mātaatua, te ratonga hauora Māori o Te Moana a Toi ki te Rāwhiti. Waea mai kia 0800 Mātaatua. In sport, the Wallabies have bragging rights for the summer over the All Blacks after winning the third and final Bledisloe Cup test 23 points to 18 in Brisbane. They sealed it with a 54-metre Reece Hodge penalty. The All Blacks did have possession in the final 30 seconds inside Wallabies territory, but knocked on. Coach Steve Hansen says his team failed to connect effectively throughout the game. A worry for All Whites coach Anthony Hudson, 3 weeks out from the opening leg of the World Cup qualifier against Peru. Star striker Chris Wood left the park with a hamstring injury in Burnley's 3-0 humbling at Manchester City. Burnley manager Sean Dyche says Wood says it felt tight and they believe they had to get him off. They're hoping it's not too serious. That's sport. Iceman. Bait the big ones. Choose from a huge selection of bait in store on the wharf, Whakatane. Ngā tohu huarere o Te Waiariki. Bay of Plenty weather from the Met Service. Ko patapata te ua hei tēnei ata engari hei tēnei ahiahi he kapua ki te rangi 19 te pāmahana teitei hiki iho ki te 10 i te pō āpōpō piki ake anō ki te 18 me he ua mā turuturu. Ko te tirohanga mō te moana nui a Toi, ka piki ake te kaha o te hau moana ki te 25 nōta. Pōkākā te moana he kotahi mita te teitei o ngā ngaru. Ko te tirohanga mō ngā rā e whai ake nei, ka hiki iho te kaha o te hau moana ki te 15 nōta āpōpō. Engari ka piki ake anō ki te 30 a te rā tū. Ko ngā tai mō Whakatāne whānau mā, arā hei tēnei ata, Ka kī te tai hei te hauroa o te iwa karaka. Te reo ora. Tūmeke! Ka tiro au ki te moana, ka tiro au ki uta, kua riro, kua riro. Aue taku e, ko te nanu tēnā, e noho nei ngā iwi, e tupu ake ngā tamariki e, e tupu ake ngā tamariki e. Ka whakapaua ngā moni ki te kōti, ka kiriwera ki te kōti, o te mana Māori aue, mō te mana Māori aue, he hua kore, he hua kore. la I te aro ki te Tiriti e Ko te wai Māori Ko ngā ia rere Koirā ngā kaupapa E whawhaitia nei Kāti! Ko te aha te whawhai āpōpō Ko te aha te whawhai āpōpō Ka whakapaua ngā moni ki te kōti, ka kiriwera ki te kōti, mō te mana Māori auē, mō te mana Māori auē, he hua kore, he hua kore. Ka whakapaua ngā moni ki te kōti, ka kiriwera ki te kōti, mō te mana Māori auē, mō te mana Māori auē, he hua kore, he hua kore, he hua kore, he hua kore. Morena rā e te whānau e whakarongo mai nei ki te reo irirangi Māori ko Tūmiki FM ko Tirihia tēnei tukuna atu nei ki a koutou ngā mihi tino nui ahakoa kei hea koutou e noho ana. Ā, nō reira e mōhio ai koutou hei tēnei rangi koinei te rā whakamutunga ā, mō te kaupapa tino whakahirahira e kī ana ā, ko Ngāti Awa Te Toki Kapa Haka Festival, kei te tū, kei te papa whutupōro o Te Teko, me kī, ā, te karapu o Te Teko Rugby and Sports, ā, hei tēnei ata, nō reira, ā, nau mai, haere mai mena kei te wātea koe, nau mai, haere mai, koinei te rā mō te wāhanga whakataetae o ngā pakeke. Ā, Mēnā kore koe e taea, ā, kaua e māharahara nā te mea kei te whakapāho atu mātou a Tumiki FM. Ngā nekenekehanga o tēnei whakataetae, o tēnei kaupapa mō te roanga ake o tēnei rā. Nō reira, kaua e tāwhiti atu te haere whānau mā, ā, mēnā e hiahia ana e koe ki te ā, kite, mātakitaki hoki i tēnei ā, kaupapa, ā, tēnā haere ki tā mātou Whārangi ipurangi puka mata Tūmiki FM kei reira ā, tētahi link mō te ataata. Nō reira, ariari mai ō taringa ki a mātou i tēnei wā ko Te Rurehe Rangihau me tōna waiata Kōrero Māori. Kua tae ki te wā mawehe Nā manaakitanga a te runga rawa kia koutou Ka tangi ko te naka Hotu, hotu, kau ana. Kōrero Māori i ngā wā katoa. Kōrero Māori i ngā wāhi katoa. Haere rā, e hoa mā, haere rā. E kore koe e ngaro, e purapura, mai rani a te awa. Aua e ware ware, e whanau Māori i ngā wāhi katoa. Whakamaua te reo kia tina. Whare, whare, he whanau kotahi tātou e. Kōrero Māori i ngā wā katoa. Kōrero Māori i ngā wāhi katoa. Kōrero Māori i ngā wāhi katoa. Tōku reo, tōku mapihi maurea. Tō te reo e rangatira, tōku reo, tōku aho. Tōku reo, tōku mapihi maurea, tōku reo, tōku waka kai Māori. Tō te reo, te poupāpā, haere ai nā taua katoa. Akora mā, koe mā, whakamaua te reo kia tina. Tō te reo e rangatira, tōku reo, tōku aho. Tōku reo, tōku mapihi maurea. He waiata, more music, ākuanei. E rere te aroha Ki tawhiti Ki pāmamao. Moke moke noa. Aue, mō te atea. Kua riro koe ki te hauāuru, kua riro koe he atu e tū mai rā, mai rā. Moke, moke, moke noa. Aue, mō te atea. Kua riro koe ki te hauāuru, kua riro koe he atu e tū mai rā, mai rā. Moke, moke, moke noa. Aue, mō te atea. Kua riro. Tama noho, tama mate, ko Tūmeke! Rapua a tautoru ki te rangi te rerenga A Tamanui te rā piata ana Te whānau Matariki Matariki Tihei mauri ora Puta mai te kahui o Matariki Puanga Ka rere a whānui ka napa ana Te whānau Matariki Matariki Tihei mauri ora Matariki kāinga kore Eke mai te mangoroa Matariki ahunga nui Eke mai te ika nui a Rangi. Tirohia te rewanga o Matariki, whakanuia te tohu arorangi rau tangata. Ko ingoa aroha Matariki. Haumia huia tāiki e. Matariki kāinga kore eke mai te mangoroa Matariki ahunga nui eke mai te ika nui a Rangi. Nei ahau e tū nei, auē. A tihei mauri ora, kei tō muri e. A tihei mauri ora, kei riro i te ara kē. A tihei mauri ora, kei tō muri koe. A tihei mauri ora, he tohu nō te ngākau e. Titaka titaha koe, kia taunga kia waia e. Kia titi tōku koroua, rā mai te kuoho. Kia piri whakatata kē, tahi nei te aroha e. Hi teke whakapupumo, pūmau tāua nei. A tihei mauri ora, kei tō muri e. A tihei mauri ora, kei whaia i te ara kē. Aha kou, e ngaro ake nei. E, tēnei ahau te whakamaia, maia, maia, maia tonu ake. Kei tō muri koe. Kei riro i te ara kē. Ka pūmau taua nei. Kei runga ake nei ahau e. Kei riro i te ara kē. Yeah, kia oro ake nei au. Tihei mauri ora kia koe, kia ahau, kia tātou, kia tātou katoa. Yeah, oho mauri ora koe. Nei ahau, nei rā koe. Yeah. Power, power. Tātou tahi nei. Oh. Ka whakapiupiu nei. Tōmuri, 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 tōmuri koe. Aha tou. Yeah. Tēnei ahau te whakamaia, maia, maia, maia tonu ake. He waiata Māori, he waiata Mai ataata. tiki mai ki tēnei whakapāhotana, ā, atu i a Ngāti Awa te toki, ā, mai i nā kuri a Whārei ki Tihirau, ā, tēnei te mihi atu ki a koutou katoa. Mōrena, ko Mere McLean tēnei te taha i tēnei o aku ranatira, Wiremu Huta Martin, nā mihi nui ki a koe matua. Ā, mōrena Mere, nau mai, tau, whakatau mai ki tēnei whakapāhotana. Otirā, ko Mere hoki te kairere o tēnei waka e arorani ana ki a koutou te iwi kai nā tōpito o te ao, otirā, kai nā kāinga e whakarono mai ana ki tēnei whakapāhotana e kī nei ko te whakanuitana o Ngāti Awa, awa, ā, Ngāti Awatana. Hoina, ā, kai a koe Mere, te nui nau nā kōrero. Hoi anō, Ngāti Awa te toki, ā, koinei te rā tuarua, ā, kua tū tēnei kaupapa whakahirahira, tēnei tai opena, ā, tino whakahirahira, ā, kei konei māua, kei te whare whutupōro o Te Teko, ā, atu i tēnei wāhi e mihi atu ana ki a koutou katoa, ā, Ngāti Awa, ā, kei tata, Ngāti Awa tawhiti, ā, koutou, ā, kei wā koutou wā kāinga e whakarono mai ana. Ā, ko te rā tuarua tēnei, ā, me te mea nei, ā, ko te rā whakataetae nui tēnei. Ā, e kī ana te kōrero, ā, ko nā rōpū pakeke, ā, e haere ake nei, engari me hoki kōmuri nā whakaaro ki nā whakaritena o nanahi rā, nē matua, me mihi rā ki nā tamariki. Ā, tino, tino, ā, koe, ko rātou tonu kei te kawe ai i te rākau kōrero, ā, o Ngāti Awa tonu, o nā tīpuna, ā, nā taka atu ki nā kuia koroua, hei tū hoki i runa i te atamira ki te whakaatu mai o rātou pūkenga, oh, te mīharo, te mīharo ki a rātou katoa. Āe, nā mihi ki ā, nā Toa Whakaihu Waka, ā, mō nā tāmariki, ā, tuatoru mai, ā, ko Ngāti Pūkeko, tuarua mai, ko Te Patuwai, ā, tuatahi, ko, ā, Ngāti Rarawhati. Engari me kī, ā, koutou katoa, tamariki mā, ā, ko koutou Aruna. Ko koutou Aruna. Ā, hoi anō, he wairua anō tērā, ā, i, i te inanahi rā, he wairua anō ka puta i tēnei rā. Me te mea nei, ā, he whakataetae nui kei te haere, ā, ki ō whakaaro matua, ā, Nā te mea i tēnei rā kei te ka kite ake tāua i nā āhuatana, nā tikana pēnei i te karana, te wero, ā, koirā pea te, te ātaahua o tēnei momo whakataetae i tēnei rā? Āe, āe, he whakaaturana tēnei nā kia kite rā i nā tamariki. Nā wēnei tamariki nō nanahi tonu nei, ana, āna tau e rua kei te taka mai e kene, kua pakeke wēnā ki roto i nā kapa pakeke haere nei. Koinei te pai kia kite rā rātou i tēnei, o ētahi o nā ahurea kei te whakarite i tēnei ata. Āe, nō reira mehemea kātahi anō koutou kia hono mai, ko te whakapāhotana ā-arorani tēnei, mai i te reo irirangi o Tumeke, ā, atu i Whakatāne nei, atu i Te Teko nei, ā, ko te rā tuarua tēnei o Ngāti Awa Te Toki, koinei te taiopena huina, ā, whakarauora i nā tikana o Ngāti Awa, i te reo o Ngāti Awa, ā, ko ake nei ka tūwhera tēnei rā tuarua, ā, ka riro atu, ā, mā nā āhuatana ā whakamoemiti, ā, whakatūwhera, ā, ki tō tātou Atua, ā, kai te kite ake ahau i nā ranatira, i nā kaiwhakarite, ā, i runa i te papa whakatūtū waewae i a Pouroto Naropo e whakarite ana i nā, ā, kaupapa o te wā, ā, enari pēhea ō whakaaro matua, ā, ko ake nei? Oh, kia mutu mai tēnei nā, ana kei te tani te pere, kei te rono i tēnā nā, e tani ana. Ā, me te mea hoki mā tēnei nā ka tūhono tātou ki te Atua, ā, māna hoki a tātou te e ārahi i runa i tēnei kaupapa o Ngāti Awa Te Toki. Āe, pai te kite atu i a Haturīni McGarvey kei runa i te papa whakatūtū waewae tika tāhau, ā, kua oti te tani o te pere, ā, ākuake nei a whānau, ā, ka whakawhiti atu ai a māua ko Matua, ā, ki te papa whakatūtū waewae, ā, kia rono atu i nā whakaritena, ā, whakatūwhera i nā whakamoemiti ki tō tātou Atua, ā, kia pai te rere o nā mahi i tēnei rā. Koirā te mea nui, ā, o te tuku, o te tuku karakia, ā, kia pai te rere o nā mahi, kia tau nā wairua, ā, kia kore e, e, kia kore e nau tuarua, e, e nau tuara tētahi ki tētahi, ā, koirā te, te pai o te whakatuwhera i nā huina i runa i te whakamoemiti ki tō tātou Atua. He mahi nui, he mahi nui tērā. Āe, tino. Taumaha. Mēnā kai konei rā tātou e mātakitaki ana i nā, nā kapa kai te whakataetae ā kua ake nei nā, ko te mea tonu nei, ā, kai, ā, kai mea kē tātou o tēnā hapū, o tēnā hapū ki te pakana tētahi ki te tahi, tā te mea e whakataetae kei te whakahaere ā kua ake nei, e waru nā kapa kei te tū ki tōku mōhio nei. Āe, tika, ka rere te toto. Tērā pea ka rere te toto i tēnei rā. Ā, hoi anō, kua hūpeke atu tō, tō tāua hoa a Kahi kei runa ia i te papa whakatūtū waewae i tēnei rā, ā, i tēnei ata, ā, ki te kawe atu i tērā wāhana, ā, hei kanohi mō tēnei reo irirangi. Ā, hoi anō, te āhua nei kei te rite, kei te, Kei te kaha tonu rātou ki te whakarite i a rātou, ā, ki runa i te papa whakatūtū waewae, ā, nā mihi nui ki a koutou katoa, ā, koutou kua hono mai ki te reo irirangi, ā, o Tumeke FM, ā, tēnei te mihi nui ki a koutou, ā, koutou nā reo irirangi Māori puta noa i te motu kua hono mai, nau mai haere mai ki tēnei reo irirangi Māori, ki tēnei, ā, whakapāhotana ā-arorangi, mehemea, Ā, kei runa koutou i te ipurani, whakapā atu ki tō mātou whārani pae tukutuku te Pukamata Tumeke FM, ā rānei whakapā atu ki tō mātou pae tukutuku Tumeke FM dot code ira code ira NZ. Nā mihi nui whānau. Nā, ko te, te mea kē, ko koe tonu tētahi kei te, ā, mai rā anō e, e, e hakahaka ana, e whakataetae ana i nā momo haka i roto i a Ngāi Tūhoe, i a Mere. Ana, kei te mōhio rā koe ka pēhea e wetewete i nā tātai, i nā wāhana o, o ia kapa, ka pēhea te, te whiwhi te, i nā tātai ā muri atu nei nā. Engari, he uaua tonu mō nā kaiwhakawā ki te tano wēnā rā. Otirā e te iwi, kia whakawhiti atu a tātou ki te papa whakatūtū waewae kia Pouroto Naropo kei a ia te rākau kōrero. O uta o tai, huri noa, Ngāti Awa whānui kua tae mai, ā, koinei te rā tuarua, nō reira, tēnei ka mihi ake, ā, kei te kāinga tō tātou koroua a Hemana i tēnei wā, e whakatā ana i runga. E te nui o ngā mahi i pīkauria e ia i runga i wana pakihiwi, arā ko Te Kupenga, ā, me ngā kaupapa o inanahi nei. Kei te pai. Kei konei māu ko Hatu, Hatu Rini, ā, hei kawe te āhuatanga ki tō tātou Atua. Ā, tātou, ā, kia whakaaro tahi ai tātou kia hiki te ua. Ko te rongo kōrero nei, ā, te 12 karaka, ka tae mai te āwhā ki runga o te teko. Nō reira, me hāngai pū kia kaha tonu tātou ki te whakaaro tahi, kia hikina te, te āhuatanga o te āwhā, kia hipa mai i tō tātou rohe nei o Ngāti Awa. Hoi anō, mā te karakia tawhito e tīmata, ka mutu mā taku tuakana, mā Hatu e waha te wahanga ki te hāhi o Te Kooti, arā, te Ringatū, Ā, kei konei te hīmene, ā, kei a Ngāi Tamaoki, ā, kātahi ka tukuna atu ki ngā kaiwhakahaere o te rā. Ā, nō reira, nau mai, haere mai, haere mai ki te toki, ā, kei konei tātou e tautoko ana i tēnei rā nui whakahirahira, ka rawe te tū o ngā kapa i tū inanahi nei, nō reira ka mihi tonu ake ki a Ngāti Rarawhati, ā, rātou i riro nei te wāhanga tuatahi. Mā roto i tēnei rā, ka mātaki mai koutou, a ngā hapū kua tohuhia mō tēnei wāhanga te whakataetae, ā, i te mutunga iho o te rā, kei roto i ngā ringaringa o ngā kaiwhakawā kia mōhio tonu ai tātou a Ngāti Awa, ā, ko wai, ā, te toa o ngā toa o roto i ngā mahi whakataetae. Ahakoa ehara i te mea ko te whakataetae te mea nui, engari ko te whakakotahitanga i ō tātou hapū, Kātahi, ka rua ki te whakatairanga i tō tātou Ngāti Awatanga. Koina te mea nui ko te reo, a koirā te pai o inanahi nei ka kōrero tonutia te reo Māori i ngā wā katoa e ngā kaihautū i runga i te atamira, ka pērā anō te āhua ko te reo Māori anake te reo ka kōrerotia i konei tēnei rā ki te whakamana i tō tātou Ngāti Awatanga. Nō reira ko tīmata tonu atu. Taiara, te kawa, ko te kawa nui, ko te kawa roa, ko te kawa whakatiketike, ko te kawa i ahua mai nō tiketike o te rangi. E tupu ko te pū, ko te rito, ko te weu, ko te take, ko te pukenga, ko te wānanga, ko te taura, ko te tauira. Tēnei rā te awhi, nuku te awhi, rangi no te orooro i ō matua nui. E pueia te taketake ueue nuku, e ueue rangi tenei ka hohou ki runga i te tipua ki runga i te tawhito, ki runga i te paparearea o te kupenga tara mai nuku, ki te pohopoho ara o te tekoteko i Ratū moana. Ko te mauri o ngā atua ka mau ki runga i te atamira o Tānerore, kia tū rangatira ai ko ngā kapa ka tū, ki te whakaatu i ō rātou Ngāti Awatanga me ō rātou hapūtanga. Tae atu rā ki te mātātuatanga te tāwharau o Mātaatua. Ko te mauri ka mau ka hono. Whakahonotia atu rā te toi nuku, te toi rangi, tēnei ka takina rā te kawakea i ō matua kore, i ō te wānanga, i ō taketake, i ō mareikura, i ō whatukura. Tākina rā te kawa tapu ki te pū, te more, te weu, te aka, te rea, te wānui, te kune, te whē, te kore, te pō. Te pō, ka moe a Te Rangipua, te a Te Rangi, ko Ranginui e tū nei. Te pō ka moe, te pō ka arapake, ko Papatūānuku e takoto nei. Āhua ngā atua, ko Tāne, ko Tangaroa, ko Tawhirimātea, ko Rongomātāne, ko Haumie, Tiketike, ko Tūmatauenga, ko Whiro te Tipua, te Manatū, ko Ruaimokoroa ki te toiora, nā Io-nui. Tēnei ka takina te kawa ki a koe te ihorangi, ko koe e pupuri nei te mauri o te marangai. Kia mao ki runga, kia mao ki raro, tīhore te rangi. Ka puta rā tēnei kaupapa i runga i te hahau rongo o Maraeroa, i raro i te marae o ngā atua o te pō. Ko te mauri nui, ko te mauri roa, ko te mauri tapu o ngā atua o ngā tipua o ngā tawhito, tēnei te ara ki a Ranginui, tēnei te ara ki a Papatūānuku, nā rau ngā tapuwae o Tāne Mahuta ki raro, ka puta rā tātou a Ngāti Awa, tē toki, tē tanga, tanga i te rā, te ngohe, ngohe i te wai ki te whai ao, ki te ao marama. Tūturu, whakamau ai kia tīna! Hui e, taiki e! Kia tū. Kia mau e toi me ka ki au. Te aho mai. Ka roto i te pō. E kona titiro atu ai. Ora mate e au koe noho ai. Ora mate. Ora mate e au koe noho ai. E noho. He honore, he kororia e maungarongo ki runga ki te whenua e whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Āmene. E Ihowa nā mano e te Karaiti te Wairua Tapu tō mātou Kaiwhakaora. Whakahokia ake ana nā ohaohatana ki muri tō aroaro e Ihowa nā mano e te Karaiti te Wairua Tapu. I runga i te nākau pono, te nākau pūmau, tērā ki a koe Ihowa nā mano, kia tau tonu tā manaakitia ki atawhai, ki runga ki te iwi e tau nei i raro i te taumarumaru tana iho o Pākau. Ko koe ko te mea kaha ki mua, ki muri, ki runga, ki raro, ki ngā hau e whā e kore mātou nā aueuetia i tēnei rā. Aratakina nā rōpū kapa haka katoa e Ihowa nā mano, kia eke ai ki te papa whakatū waewae, ki nā taumata tiketike e wawatatia ana e tēnā kapa, e tēnā kapa, e tēnā kapa. Nō reira e Ihowa nā mano kia aroha mai rā koe ki a mātou, nā whānau e pōkea nei e te ringa kaha o Aitua i tēnei wā, māu e Ihowa nā mano e hiki, nā pīkauna taumahatana e Ihowa nā mano, kai runga i a rātou, kai a mātou i tēnei wā e te Matua. Nā reira e Ihowa nā mano ko te rangi tō toronga, ko te whenua tō turanga waewae. Tuori wāri e te kotahi kapua kai te rangi ko tō tamaiti kotahi tēnā whakarono ki a ia. E te Matua, whakatuwhera tonutia mai ki a mātou, nā kuaha o te tika, o te pono, o te ora o te kaha, te māramatana me te aroha pūmau tonu, mā mātou, mā āu ponona koe e whakamoemiti, whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Kia ora. Kia ora, kia ora, mōrena rā, Ngāti Awa, mōrena, kai te pēhea koutou? Kai te, e, mōrena Ngāti Awa, kai te pēhea koutou? Otira e te iwi, ko nā whakamoemiti ērā ki runa i tō tātou kaupapa, nā Te Awa te Toki, nau mai haere mai, nau mai hoki mai ki te whakapāhotana o tumeke atu i tēnei kaupapa ātaahua. Te ataahua o te reo o Bauroto, nē, Matua? Tino, he mārama tonu te puta mai wāna kupu, ana, te waiata hoki. Mēnā, ka uru atu ki, ki tēnā nā mea rawa, nā baritone, nā tēnā, tēnā rānei, o nā, nā tāna rongonui o te, o te ao, e. Ka pai tōna reo ki te waiata. Āe, tērā pea ka rono ai tāua, tātou, ā, i tērā momo reo ki runga i te papa whakatūtū waewae i tēnei rā. Nā te mea, koinei te rā tuarua, ā, o nā whakataetae o Ngāti Awa te toki ko nā pakeke ka tū i tēnei rā, ā, me te mihi atu ki a rātou, kāre e kore, ā, kei te rere nā pūrerehua, ā, kei te, ā, kei te tuku hoki, ā, nā whakaaro ki tēnā, ki tēnā, ā, o rātou, ā, kua roa e mahi ana i wērā mahi, ā, i roto i nā wānana, i nā wiki, ā, i nā marama ki muri, ā, ka kite ake ko nā hua o rātou mahi i tēnei rā, nē Matua? Āe, koinā, kei taropekepeke haere te, te, te manawa o Wiremu ki te hīkakatana o ēnei whakataetae kei te haramai. Whānau i mua atu i te whakataetae tuatahi nā, ana he whakanahau tonu kei te whakataki i a tātou i roto i te wero tuatahi kei te taka mai nei nā, me te whakaaro o te pai o tēnei rani tonu, kai te marumaru i a Tūkapua tēnei wā, kei te popoi mai e Tāwhirimātea, ana hei, hei tiaki i a tātou kia kore e pakapaka i a Tamanuiterā tēnei wā. Ā, kua tae mai ētahi whānau kei te nohonoho rātou i mua o te ātamira. Kai runga i te ātamira ko Kahi Stevens, rāua tahi ko... Ā, ko tōna tikana, ā, āe, ko Ranipare, Pouroto, ā, Naropo, ā, te tamāhine o, tētahi o nā tamāhine o Pouroto Naropo, ā, Ranipare Naropo. Ana, ā, ko, ko tāua tonu kei te whakapāho ki a koutou, ā, nā reo irirangi kei te hono mai, ana, mā runa hoki i te ipurangi, ā, kei te mihi rā ki a koutou kai Ahitereiria e kene kei te hono mai koutou mā te awa ora, ana live stream, ka waimaria koutou ki te mātakitaki i ēnei ā, kaupapa, ēnei whakataetae hei te whakarite hei tēnei rani. Ā, ko te rani whakamutana tēnei o te whakanuitana o te Ngāti Awa Awatana. Āe, Ngāti Awa te toki, nā mihi rā ki a koe matua, ā, kaha kē koe te hāpai i tēnei, i tēnei mahi, mahi nui tonu, mahi nui tonu te whakahaere i tēnei kaupapa engari, ā, he koa, he koa ana nākau, ā, kai konei, ā, tātou, ā, i tēnei rā ki te tautoko i nā whānau, i nā hapū o Ngāti Awa ki tēnei kaupapa whakahirahira. Ā, i tua atu i tērā, ā, ka hoki ana au te kāinga i te pō rā, ā, ko tētahi kaupapa nui, ā, rawe ki a au, ā, ko te mātaku whutupōro, e, tā, ka mātaki atu au i te kapa ōpano, kei ra, kei raro e putu ana i tēnei rā, kei raro e putu ana matua, ā, i hina atu rātou, ā, i Ahitereiria, ā, nā Ahitereiria i whakahina i tō tātou, ā, rōpū, ā, hoi anō ko te tūmanako ka, ā, ka piki ake, ā, nā whakaaro o tō tātou kapa kei Ahitereiria, ā, i hina 18, ā, Ahitereiria 23, ā, nō reira, ā, kua tae mai au i tēnei rā ki konei, ā, ki te, ki, kia rono atu au i te, te wairua, ā, i te wairua pai, Nā te mea, i te pō rā, e tani au e au mō tā tātou kapa. Ā, he akorana kai roto i tēnā, he whakanunutana kai roto i ēnā, tēnā hinatana. Ana, me, me piki anō, me tū anō ki te whakanunu, ki te whakaaro ka pēhea e karo atu ētahi atu kapa pēnā i a, i a Ahitereiria mā, ana, ko Inarani kei te taka mai, he mārō hoki te, tēnā whenua ki te, e tākaro i a te, te kapa Ōpano. Ana, ka pēnā hoki tēnei takiwā, nā kapa haka kei konei rā, ka pēnā tonu rātou, ka whakanunu rātou i nā wā katoa kia pakari ai rātou i roto i ō rātou mahi pūkena, ana, nā, nā hakahaka, nā waiata, nā momo waiata kei te waiata i a rātou i tēnei rani, ka pēnā tonu rātou. Ana, ka riro mā nā kaiwhakawā ki te wetewete, ki te tanotano i nā tātai Ka pēhea whakaraua ki runa i ia kapa ka mutu mai wā rātou whakataetae i tēnei rangi? Āe, kāre e kore ka kite ake tāua i tērā tūāhuatana i roto i ēnei kapa i tēnei rā. Ko te mea mīharo o tēnei kaupapa i tēnei rā, e hoa mā, ā, kua whakauru ko nā tikana ki roto. Ā, ko te, ko nā tikana e kōrerohia ana au, ā, ko te karana, ā, ko te rau rākau, ko te wero, ā, nō reira, ērā āhuatana ka kitea ake ā, i roto i nā whakatūtū waewae i tēnei rā, ā, ki runa i te papa whakatūtū waewae, ā, ki tēnei huina nā Tiawa te toki, ā, he kōrero āku e pā ana ki te tohu, nā te mea he, he tohu ātaahua kei konei hei tohu, ā, mō tēnei, mō tēnei huina a Nā Tiawa te toki. Nā Tyrone Tīkao i waihana tēnei tohu. He mokopuna nō Ngāti Pūkeko me Te Pahipoto, ā, he mokopuna anō nā Te Mamaku rāua ko Te Mihi, ā, ka hana rite ana te tapatoru kia Pūtauaki, nā Niho Taniwha ko nā hapū o Ngāti Awa, ko Te Tai Whero me nā mura o te ahikā, ā, ko Te Manaia hoki, ā, te ahikā e ārahi ana i te, i te toki. Ā, ko te toki me nā tai o te pāua a te honona ki te moana nui a Toi. Nō reira, mehemea kāre koutou, kāre anō koutou kia kite ake i tēnei tohu, ā, kei runa tēnei tohu i tō mātou pae tukutuku Tumeke FM, ira code ira NZ, kei runa hoki i tō mātou whārani Pukamata Tumeke FM, ā, tirohia, nā te mea he, he tino ātaahua, ā. te, te āhua o te tohu nei, ā, me nā kōrero kua whakairihia i te taha. Nē, matua? Koe wera te, te mea pai, ā, ki te kanuhi, he mea ātaahua, engari ki te kore koe e moho ki te māramatanga o nā kōrero, ā, he waituhi noa, noa iho tēnā nā, engari he ko te manawa tonu o Ngāti Awa kei te tū i mua i ō koutou whatu. Āe, nō reira, ā, mehemea kātahi anō koutou kia hono mai, ā, hei te 10 miniti hipa atu i te iwa karaka ka tū tuatahi, ko tōna tikana, ā, ko te rōpū tuatahi tērā ka tū ki runa i te papa whakatūtū waewae, ā, ko, ko tērā rōpū ko Ngāti Hikakino, ā, me Te Rani Hauhiri. Ā, he aha nā kōrero e pā ana ki wērā tīpuna, Matua? E mōhio ana koe? Te, ki ahau nei nā, ana, koinei, nā tokorua nei, ki tōku mōhio he, he whanauna tata wēnei nā, i taka mai i a Ngāti Ranihauhiri tuatahi. Ana, ko Ngāi Te Rani hoki wēnā kai Taurana e noho ana. I konei nā tonu te, te Karauna Rani, te, te Ranihauhiri, e neke haere ana tēnei takiwā i noho i ā, Ngāi Tai, i Tōrere, i tērā takiwā, haramai ki Matatā, noho mai konei rā, ā, mea rawa ake ki Maketū, ā, tae rā anō ki roto i Tauranga, ana, kai reira tonu rātou e, e noho ana. Engari, ko te honotana ki, ki, ki wēnei tokorua nei, ki a Hikikino rāua tahi ko Te Ranihouhiri tuarua. Kia ora matua, nā mihi mō ērā kōrero. Nō reira e te iwi ko Ngāti Hikakino ko Te Ranihauhiri. Koirā te rōpū tuatahi ka tū ki runa i te papa whakatūtū waewae, ā, ko tōna tikana hei te 10 miniti hipa atu i te iwa karaka, ā, tērā tūāhuatana. Ā, ā, ko te rōpū tuarua ka tū, ā, i tēnei ata ko Ngāti Pūkeko, ā, Kei te mōhio koutou ki tēnei o nā hapū, ki tēnei o nā, nā iwi, Ngāti Pūkeko, enari i mua i tērā, me hoki anō tātou ki runa i te papa whakatūtū waewae. He rōpū iti kei runa i te papa, ko Mauna Iti tō rātou inoa hai whakanahau i a tātou. Ā, kia ora rā koutou, ā, kai te whakarono mai koutou ki te reo irirani o Tūmeke FM, ā, atu i a Ngāti Awa Te Toki. Ka uru ki te pūhā o Ōhinematoro e tūhono ki te moana nui a Kiwa. Tērā taku haere ki kua Pōhaturohu te noho nā ōna atu pūkenga. Hāngai titiro ki Wharaurangi, ko Tahaenui, ko Te Tiriti ērā atu pūkenga. Ka tū anō i te tama o Muriwai, te tuahine tērā o Toroa. Ka titiro au ki Maraiti, te noho nā ōna atu pūkenga. Ko hui au ki te rewahanawana, ko nā waka ki nā tupua o Wairaka. Te ao tū whakatāne au i a au. Tūroki, tūroki, paneke, paneke, tūroki, tūroki, paneke, paneke, haumi e, e, tāiki e. Homai he pīki Mai te pakipaki mō maunga ki te wai, Mataiti! te wai ki te whenua, e rere tonu ana te reo. Tūmeke! Nā mihi nui ki a koutou katoa, nau mai hoki mai ki tēnei whakapāhotana o Ngāti Awa te toki ko Miri McLean ahau i te taha o taku ranatira i a Wiremu Huta Martin, ā, pēhea o whakaaro mō tērā rōpū mauna iti? Oh, te ātaahua nā, nā wāhine, nā tāne e toku iti nei nā i waita mai o, o, o rātou waita, oh, ka pēhea whaka, whakamārama ai? Ana, Pārekerekehia te tarina ki te whakarono. Āe, ko tētahi in, ā, kōrero iti mō Mauna Iti, he wāhi tēnei i nōhia e, e Pūkeko, ā, inā rā ki muri, ā, he wāhi, ā, tēnei, ā, tata atu ki Taiwhakaea. Nō reira ka mihi atu ki te rōpū tuatahi, Rōpū Whakanahau Mauna Iti, atu i tēnei kaupapa Nā Te Awa Te Toki. He mihi tēnei ki a Kuini Monica mai i a Alice Springs, a Ahitereiria, ā, kātahi anō kia hono mai. Nā mihi nui ki a koe, ā, kua hono mai ki tēnei whakapāhotana ā-arorani o Te Reo Irirangi o Tumeke FM, ā, Nā Te Awa Te Toki tē tangata i te rā, ā, ā rānei whakapā atu ki tō mātou Paerani tukutuku, ā, i a Tumeke FM, ira code ira NZ, ā, i runa i te pukamata rānei Tumeke FM, ā, kai reira nā whakamārama, nā whakamahuki e pā ana ki tēnei kaupapa tino ātaahua. Ā, kai te hīkaka tonu o Wiremu kia, kia tae mai te, te whakataetae nei nā Hana me nā hapū e rua ka, kai te whakatōpū i a rāua. Āe, ko rātou te rōpū tuatahi a Ngāti Hikakino me Te Rangihouhiri te tuarua, ā, ā ko ake nei ka tū rātou, ko tōna tikana, ā ko ake nei ka tū rāua, ā, ki runa i te papa whakatūtū waewae. Nō reira, ko te pepeha o te kapa nei, ko Pua Wairua me Te Rangihouhiri nā marae, ko Ngāti Hikakino me Ngāi Te Rangihouhiri nā hapū, ko Ngāti Awa te iwi. A Kaiwhakahaere Desmond Harawira, Matetu Herewini, a Mātani Reia Naropo, Moerani Black me Hinepare Tawa. Koirā nā whakamārama e pā ana ki nā kaiwhakahaere. Otirā, a, anei nā kaumātua matua o tēnei, a, o tēnei rōpū, a, koe wētahi o rātou. Ā, nā, ko Stanley Rātahi, nā, ko Layne Harvey, ā, noho nei ā, tātou ki a tātou, ana, Verbena Harawira, Rīpeka Harawira, ā, nā, tua, tuahine, tuakana rāua tahi, Moana Morgan, Hiwa Wynyard, Raima Delamere, Hirini Pyle, me Ranonoa Pyle, ā, nā wēnei nā, kai roto i te whānau Simpson. Āe, ka pai te, te rono atu ki wērā o nā kaumātua, ā, nō reira, nā mihi nui ki a, ki a rātou, a Stanley, ā, e te ranatira, ā, ko tō kapa tēnei, ā, te ranatira Lane, ā, ko tō kapa Nai Te Rani Houhiri tēnei, ā, e whakaeke atu ana, ā, tērā pea kāre, kāre he rōpū i tua atu i te wā ka tū rātou, ā, Nai Te Rani Houhiri ki runa i te papa whakatūtū waewae. Ā, kia tahuri ake a tāua ki te kaitātaki tāne, Mātani Reia Naropo. Ka mihi atu ki a ia tēnei tauira o mua o te kura motuhake, kura kaupapa motuhake o Tāwhiuau. Ā, he mokopuna anō a tēnei nā Pem Bird, ā, ki te taha o tāna, ki te taha o Ngāti Manawa, ā, engari, ā, i tēnei taha, ā, ka hoki anō ia ki te taha o tōna pāpā. Koai te kaitātaki wahine. Ana, ko Kimberley Todd tēnei nā, ana kei a Mere hoki nā kōrero mō wēnei nā, ko te kaiwero ko Tāmati Takirau, ā, tae rānō te kaikarana, ana ko Egypt Meka, ana kei a koe, Mere. Ko te kaikōrero mō te rōpū nei ko Desmond Harawira, ā, te kairakuraku, ā, koia, koia tō, Tērā anō a Desmond Harawira kāre i kari tua atu i tērā a Tanata, ā, heoi anō ko te kōrero mō te rōpū nei, ā, he kohikohi nā uri tēnei rōpū o nā hapū o Ngāti Hikakino me Ngāi Te Ranihauhiri te tuarua. Ko nā papakāina tū ai ki raro i te maru o Taiwhakaea e noho nei ko te tokotoru o Ōtamauru. Tēnei te tū ake o nā uri ki te papa whakatūtū waewae o te kupena o Taramainuku o Ngāti Awa Te Toki 2017. E te miharo, te, te, te rawe hoki nā kōrero mō, mō ēnei nā, nā, he whakamārama tanu tonu mō ēnei hapū kai ērā e noho ana kai tērā takiwā o Wareware te ingoa Pahitaua, kai tērā takiwā. Pahitaua, kai waho atu i a Whakatāne, pātata te awa o Whakatāne, o Ana, tata rawa, tata rawa ki a Puawairua. Āe, nō reira, koinei te rōpū Tuarua, ka tū ki runa i te papa whakatūtū waewae, ā, kua tū mai, ā, kua tū mai te kaitātaki me te kaitātaki tāne, wahine ki runa i te papa whakatūtū waewae, te āhua nei, ā, kei te mau ā korowai te kaitātaki wahine, ā, Mātani Reia kei te mau ā tewhatewha. Nō reira, e te iwi, ā, kia. Ako ake nei ka tahuri ake ai tātou ki te papa whakatūtū waewae, tēnei te mihi atu ki a koutou katoa, ā, kua whakarauika mai, ā, ki tēnei kaupapa nā Te Awa Te Toki, ā, Tumeke FM, ā, koinei te reo irirani e whakapaoho atu ana, ā, i tēnei kaupapa whakamīharo. Kua tae mai a Mātani Reia ki runa i te papa whakatūtū waewae ki te ārahi i tōna kapa. Kei te hīkoi mai ā tōna kapa ki runa i te papa i tēnei wā. Ā, mau pūpū nā wāhine. Ā, kei te mau pūpū hoki ā nā tāne. Kahurani a te tai o nā kara. Ākau. Kua huri mai rāua rātou ināianei. Nō reira e te iwi, ko te rōpū tuatahi tēnei, Ngāti Hikakino me Ngāi Te Rangi Hauuru te tuarua. Kua puta mai te kaiwero ki te tuku i tāna mahi. E haere atu ana ia ki mua i nā kaiwhakawā, ā, ko te kaiwero hoki, ā, ko Tāmati Takirau. Ā, kua tau atu ia ki mua ki te mahi i te whakawātea. Kua tau atu te rau, ā, kua hoki whakamuri ia me tōna taiaha, kua tohu atu ia ki te tanata tiki i te rau, ā, kua puta mai tēnei ranatira o konei, te pōno, te pōno, ki te tiki mai i tana taki, kua hoki whakamuri te kaiwero a Tāmati Takirau ki te whakawātea i tēnei wāhana kua tuku mai te karanga. Tuarua ki te ahurei o Ngāti Awa te toki e, E kawe mai nei na tini mate i na huatana ki te pa o te kupena tarama e nuku e, Ko tou ma haere, haere, Haere atu rā! Taku manu pōhiri e rere atu rā ki te tai whakarunga, ki te tai whakararo, ki ngā iwi o te motu nei. Haere mai! Haere mai! Haere mai aue ki taku hui! Hi! Tērā taku waka whakamātā tīmata anu ki te taira o te kikoita, huri o Pāre ki Tihirau. I haia e Puhi ki te Tai Tokerau, kei Hokianga whakapau karakia. Kei reira ngā puhi, kei reira Te Rarawa e. Ka hoki nei au ki te tai rāwhiti kei Tauranga rā, ko Ngāi Te Rangi, ko Ngāti Ranginui, ko Ngāti Pūkenga, ko ngā pāpaka o Raumataua mā i Whareroa, ki Maungatapu, puta noa ki te rere atu ka hia, Tauranga moana, Tauranga tangata, ko Rauru ki tahi. Ka hoki nei au ki te tai rāwhiti, kei Tihirau ko Kauae tangohia. Kei te kaha ko te tini o Tūkākī, kei Tōrerenui ko Ngāi Tai, kei Ōmarumutu ko Tūtāmure, kei Ōpōtiki ko Te Whakatōhea, kei Maungapōhatu Tūhoe Pōtiki Moumou Kai, Moumou Taonga, Moumou Tangata ki te pō e. Kua hoki nei au ki te tai rāwhiti, whakaeke i te awa o Rangitāiki, ki a Rangiheuea, ki a Ngāti Awa, kei runga te kōrero, kei raro te rahurahu. Ka mihi au ki te mānuka tūtahi, kūrētanga rā o Mātaatua, ki tāku kūia ki a Wairaka, whakahou ake nei. Kia whakatāne au i ahau. Kei pārorā tā e whakaea. Whakaae ana mai koe he taniwha, pūkanakana ana mai he weriweri, pākanakana ana mai he paruparu, ūpoko kōhua, te mataku e tihei mauri ora. E tuaki raru ngā taumata tīmatanga ko te wehi ki a Ihowa ngā mano. Ko ko ia rā te tīmata me te whakawatinga o ngā mea katoa, kia whai korōria ki tonu ingoa tapu. Ka tangi te ngākau ki a rātou kua huri ki tua o te arai, ka mate o tēnā, o tēnā, o tēnā ake marae. E tangi, e tangi, e tangi ka tika, tēnā tātou. Ka me mihi ka tika ki ngā kaumātua, ngā pakeke, ngā kaiwhakawā tūturu. Tēnei au tuakene mihi atu ki a koutou. Ā, ki ngā kaiwhakawā e noho mai nei i runga i te pae. Haturini Les mā, tēnei au tuakene i runga i te aroha, te mana, te kaha o ngā hapū e rua. Mihi atu ki a koutou, ki a tātou, i runga i tērā kōrero ki arā i ō tātou tīpuna. Arā, ko te whakatauki ko au, ko koe, ko koe, ko au, ko tātou. Kāre e tōra nā kōrero. Kāre e whakahoha i a koutou, nā te rōpū ngā kaupapa kōrero, tērā he aha ai, kei konei mātou kawe atu ki a koutou, he aha ngā take, waenganui, atu i tērā, kei konei mātou ki te whakanui i te kupenga a Taramainuku, tērā mea ā-wairua mai Rangitūhāhā, atu i tērā nō reira. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa, heoi. Ka mahi, ka mahi tāua ki te pito ka moea rā te pae ki Hamahama kotahi te hau puta kino i te ure he hauāuru kia pēhia noatia te pīpipi o te whenua tau ana te puhana ki te rangi kotahi toka i whakaohu ki waho ki te moana ko Kārewa he huinga toroa tauira tāpapa ana te au ki Muruika e whakapau atu ana e te ngākau ki roto o Puna ki roto e Huka motu tara ko te kohika tū ana rā i te tātā o Maniapoto ko Tūterangi pōuri ko Taekorutu ka takoto rā i ngā mania kai ahi rau ai motu mā he aha rā te wehi o māua ko taku tinana e wehia nei me hanga i te retireti o te tipua ka whiti ai ahau i taua wāhi o te awa ki Tūhua kia kite ai ahau i te wai whakatete a te aio i te paritū ki aroaro tamāhine kia roia te kino i te tinana e amu atu nei te hemo hāte nā te mataiaro ia ko tāwakewake he nohanga nō Nenerua i Taraparua e. Kia mārama te titiro e ki te kui atu ki Whakaari ka tāwhe rawa i te matarae ki Whangaparaoa me whakahoki mai whakamuri ki Kohiko ārei awa. Koera koe e kua rite ka mutu, āpiti hono tātai hono, te hunga wairua kia whetūrangitia ki a rātou, āpiti hono tātai hono, Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia rite! Tumeke! Mai nā Kurī-ā-Whārei ki Tihirau, mai Te Moana-nui-a-Toi ki Maungapōhatu. 96 tā iwa, tā iwa. Nau mai, hoki mai ki tēnei whakapāhotana Ngāti Hikakino me Ngāi Te Rangi Hauhiri, ka mihi! Nā, ka mihi rā, te ātaahua wēnā wāhine, tāne rānei toku iti noho nā tāne i runa i te ātamira i a rātou, engari hāparani mai nā reo o rātou. Ko te mea mīharo ki a au, ā, kua takoto te mānuka, ā, kua kite ake tāua i te āhua o tēnei rā, ā, me te taumata o nā mahi, ā, kua takoto te mānuka, ā, māku e kī atu i tēnei wā matua, he rawe ki a au te whakaeke, ka rawe ki a au nā whakaeke, ā, tino rawe tēnei whakaeke, ka mutu, ā, te waiata rina, waiata tohutohu, ā, tohutohu ana i te iwi, ā, te haka, ā, e whakaputa ana i te riri ki te kaunihera pea, te, te āhua nei ki te kaunihera. Nō reira, ā, nā Tihikakino, Nāi Te Rangi Hauhiri, nā Kaiako Desmond Harawira, Matatū Har, ha, Herewini, ā, Mātani Reia Naropo, Moerani Black me Hinepare Tawa, ka mihi ake ki wā koutou mahi. Ā, kua takoto te mānuka mō tēnei rā, ā, te rā tuarua o Ngāti Awa Te Toki. Nā, Tētahi o nā kitenga i runga i te atamira rā, ko te tangata pakupaku nei i puta mai i te arona o tōna kapana, ana ko te kurupehu nōna ki reira. Ā, kei te mōhio koe i te tohu tēnā nā? Ā, te āhua nei i roto i wā rātou kōrero, ā, anō nei ko ia te tamaiti, te tamaiti i roto i nā mahi, ā, e hiahia ana rātou ki te whānau i a ia i nā āhuatana tika, ā, nā konā i kite ake i roto i te whakaari o te whakawātea tērā āhua. Nōku ōku whakaaro, tērā pea kei te hē, ā, ā, te whakamōmori, te whakamōmori, kia ora, kāre i tua atu i tērā, ā, ko te whakamōmori te ingoa o te whakawātea, nō reira, ā, nā whai anō, ka tīkina ake, ā, ko ia hei, hei, ā, hei tauira i nā mahi, ā, kia kore ia e whai i tērā huarahi, ka mutu te whakamōmori he, he mahi kino tērā ki roto i a Aotearoa, ā, ka kino rā nā tataurana nuku atu i te 500 tānata, ā, i, i whai i tērā huarahi, ā, i roto i nā tataurana, ā, me te aroha, te aroha, te whakamōmori Ka pā ki, ki te tamaiti, ki te tanata, ā, ka pā hoki ki ngā whānau. Ā, nō nanahi tonu tā, tēnā i whakaatu mai rā i runga i te ātamira, ana ko Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau, e puta mai ana whakaahua nā Tokorua nei, tētahi o rātou, o rāua i whakamōmoni i a ia, ana ko Jason hoki te ingoa tēnā, nā, Hoki mai ki tēnei ata nā, ko te wero i tū ai. Ā, ko te rerekētana ki ahau nei, āhua poto te wā ki, ki tēnā, ki, ki ētahi atu kua kitea e au, ā, o mua mai nā, tā te mea tōtika mai te kaiwero, ā, kāre, he toitoi nōna, engari kāre i tino pīoioi kia whāwhāhia te, te arona, tōna arona, te wātea kai i mua i a ia, ana, tae rānō ki te, te tangata i whiwhi nei i te, i te rākau. Ki au nei, tau kē tana, tana wero, ā, nā te mea kotahi, kotahi te mahi, kotahi tāna mahi, ā, i oti i tāna mahi, ehara ia mō te makarauna, ā, nō reira, i kite ake nā hua. Ā, i mua i te haere ki roto i nā whakamārama mō te kapa e haere ake nei, e hiahia ana au te mihi atu ki a Okeroa Burrell, ā, kai, kai Pōneke, kai Te Whananui ā-Tara e whakarono mai ana ki tēnei whakapāhotana. Nā mihi nui ki a koe, Te Okeroa, e, me taku mōhio, tērā pea e tatari ana koe mō Ngāti Pūkeko, ko Ngāti Pūkeko tēnei e whai ake nei. Nō reira, ā, ko te pepeha o te kapa, ko Kāpūterangi te mauna, ko Waioho te awa, ko Te Poroporo te papa kāinga, ko Tāwhaki te atua, ko Pūkeko te tanata, ko Ngāti Pūkeko te iwi. Ko nā kaiwhakahaere, otirā te kaiwhakahaere o tēnei kapa ko Mariana Umuhuri. Rau nā kaumātua Hohepa Mason, Irena Mason, Rāwhata Kōpae me Lois Umuhuri. Otirā, ko nā kaiako mō te kapa nei, ko Meihana Umuhuri me Penny Nicholas, tērā o aku whanaunga. Nā, kei te mau tā toto koe ki tēnā nā, te kaitātaki tāne ko Meihana Umuhuri. Te kaitātaki wahine ko Waireti Rātana, te kaiwero Tūtona Waaka, te kaikarana Waireti Rātana. Kaikōrero ko Meihana Umuhuri, ko te kairakuraku ko Meihana Umuhuri rāua tahi ko Tyrone Tīkao. Tyrone Tīkao nāna nei te tohu o Ngāti Awa Te Toki. Ā, ko nā kōrero mō te rōpū nei, i nā wā o mua i e ronohia ana a Ngāti Pūkeko i waena i te mano, ā, mō tō rātou kaha, mō tō rātou maia, mō tō rātou toa ki te whawhai, toa ki te whawhai, ki te pakana hoki. Ā, nā tēnei tūmomo i tau ai te mana o Ngāti Pūkeko ki nā whenua o tēnei tai, o tērā tai, ā, puta noa ki te tuawhenua. Ngāti Pūkeko, tēnei o nā, tēnei o tātou ā, iwi hapū, ā, kei, kei te haere ake nei ki runga i te papa whakatūtū waewae ako ake nei e te iwi ka tū rātou ki runga i tēnei o nā whakataetae, ā, nau mai haere mai ki tēnei whakapāhotana arorangi ko Mere McLean ahau i te taha i a Matua Wiremu Huta Martin. Ā, i te tau 2015, ā, ko Ngāti Pūkeko i, ko Ngāti Pūkeko nā Whakaihu Waka o Ngāti Awa Te Toki. Nō reira, tērā pea, ā, kei te whai rātou i tērā āhuatana anō, Matua. Kei te mau tonu ia i te taumata tuatahi, engari kia mutu mai nā tokowaru nei nā, ā, kātahi koa kitea mēnā kei te mau tonu ā muri atu nei. Nā, ko te ingoa te pāhou ana kei tērā takiwā i te poroporo nā, ko tōna ingoa nei nā hei whaka, ā, mārama hei whaka. Wherawhera i te āhuatana o Pūkeko i tēnā, i tōna wā tahito rā, arā, i te noho rā i roto i te takiwā kei te nōhia e Tūhoe, ā, i te nōhia hoki te takiwā ki Ruatāhuna, i reira hoki a Pūkeko, te, te whāiti o Toi, engari nā te Whakatoi o Pukeko ki a Ngāti Tāwhaki, ā, kua haramai ki, ki wao nei nā ki tēnei takiwā e noho ana ā, i te poroporo rā, nā te kāwanatanga i toha tēnā whenua ki a ia. Kia ora. Ā, kei te hiahia au ki te tuku mihi ki tētahi o aku whaea, ki a Gaylene Collier. Koinei tōna rā huritau, tēnei whaea nō roto o Ngāti Pūkeko, rā whānau ki a koe. E te iwi kua tae mai a nā kaitātaki mō tēnei kapa a kei te tū rātou ki runa i te papa whakatūtū waewae i tēnei wā. Nō reira tāria te wā ka whakawhiti ai a māua ko Matua ki te papa, ā, engari i mua i tērā a ko te waeta tira, te pono kia Ihoa, te whakaeke, te pito o Pūkeko, mōteatea ka mahi, ka mahi, te poi mumuhou, ā, te waetānina, te tani mō Hina, te haka, ā, kei a wai te hē o taku mana, ā, te whakawātea hoki whita ki taku kūwae. Nō reira, koirā nā whakarite nā mō te kapa nei, ā, ka mahi, ka mahi koinei te mōteatea mō tēnei tau o Ngāti Awa Te Toki, nō reira, Kāre e kore i te mutuna o tēnei rā, ā, kua mau i a tātou katoa, ā, tēnei mōteatea ka mahi, ka mahi. Kei te whakarite a Ngāti Pūkeko i a rātou anō, kua tū mai a tērā o aku whanauna, a Peeni Nicholas, ki runa i te papa whakatūtū waewae, ā, kua tau mai ia, ā, ki te ārahi i tōna kapa, Ngāti Pūkeko ki te whenua e tau nei e te iwi. Mehemea e mātaki ana koutou mā runa i tā mātou pae tukutuku, nau mai haere mai ki tēnei o nā whakapāhotana arorangi. Ko Mere McLean tēnei e tuku mihi nui ki a koutou, ā, ki a koutou hoki te Mānai Pāho mā te huruhuru te manu ka rere, ā, ko te manu o Pūkeko tēnei e rere atu nei i tēnei wā. Kia tahuri ake tātou ki te papa whakatūtū waewae. E Ihoa whakapūmautia mai tōu māramatanga. Nō te mea nōu i hanga i te rangi me te whenua, ka whakapāho mai tō. Hoi anō i te iwi kua puta mai te kaiwero e rere ana te whakaeke, kua puta mai ia me tōna rau kei tōna waha. Ko tō, ko te āhua nei ko te rau o Pūkeko kei tōna waha kua tau atu ki raro, kua mahi ia i tāna mahi, kua hoki whakamuri ia. Anō nei he rite ki te manu pūkeko, kua takoto tana taki, kua takoto te wero tautoko, kua tīmata ana ia te mahi i āna mahi, kua puta mai a Te Pōno, Te Pōno ki te tiki mai i te rau pūkeko nei, ā, ko tōna rite, he rite ki te manu pūkeko, ā, kua tīmata anō ia ki te mahi i te āhai. Ā, kia mauritau ai tāna tū. Rite ki te pūkeko nei te āhua. Ā, ko te kaiwero tēnei a Tūtona Waaka, ā, taku irāmutu e mahi ana i tāna mahi. Ā, kua nū te papa whakatūtū waewae ko nā Tāne ki mua. Kua tukuna te karana. Ki te hunga mate kua hoki wairua atu rā, haere atu rā, haere atu rā. titiri ki ngā tāhuna katoa o Ngāti Awa whānui, Ngāti Awa kōhaorau, Ngāti Awa tangatarau, Ngāti Awa, tē toki tangatanga i te rā, tē ngahengahe i te wai. Ka tiki, ka tika anō me tuku atu nā mihi, whakamia, whakarei ki tō tātou kaihanga, te tīmatana me te whakamutunga o ngā mea katoa, kia whakapaingia ko tōna ingoa tapu. Ā, tuku atu rā ngā mihi ki te hākerekere, ki te mātinitini, rātou kua hoe atu rā i ō rātou waka tīwaiwai ki te hūinga rā o ngā kahurangi. Whakanaro atu rā! Whakanaro atu rā! E ngā mākuikui o tāukiuki, e ngā whakahekenga o te kāwai heke o Ngāti Awa, tēnā koutou! Anei rā hoki rā mātou e whakawaia ai i roto i ngā āhuatanga o tō mātou ahurea, tō mātou tūākiri. Bleh. Nō reira, kua waiho tonu rā mā tēnei kaupapa hei whakatairanga, hei whakanui, hei whakaoha atu rā ki a rātou mā kua wehe atu, kia pupuri ai, kia kore ai e whakamāonehunehu, kia kore ai e ngaro nanumi. Nō reira, e aku iti, e aku rahi, tēnā koutou, tēnā koutou, Tēnā koutou katoa, kāore. Heoi! Ka mahi, ka mahi. Tāua ki te pito ka moea rā te pae ki hangahanga kotahi te hau puta kino i te ure he hauāuru kia pēhi anō atia te pīpipi o te whenua tau ana te puhanga ki te rangi kotahi tō kaiwhakaora. te pae, search for Tumeke FM on Pukamata or go to our website tumekefm.co.nz. Nau mai, hoki mai ki tēnei whakapāhotana o Ngāti Awa te toki, ko Ngāti Pūkeko tērā. He whatitiri ki te rani, ko Pūkeko ki te whenua. Tēnei te mihi atu ki a koutou katoa e whakarono mai ana. Kei te umere rā, kei te umere rātou. Kia ki a rātou mā, otirā ki te kapa i tīmata mai tēnā, kei te tika hoki tō kōrero Mere, ā, nā, nā, nā Tira Ranihauhiri rāua ko Hikakino i tīmata mai te, te taumata kia whāia e, e nā kapa kei te taka mai nei, ā, ko Ngāti Pūkeko, Ana, ā, kua tīmata mai, ā, tāna tonu ki te whakaarihi ai nā kapa kei te toi. Āe, nō reira, he mihi nui tēnei ki nā uri o Ngāti Pūkeko i tīmata kau mai i te wero, ā, āe, mai i te waiata a Tira ka huri ake ki te wero, ki te karana, te whakaeke, ā, ka whai haere, ka whai haere i nā, nā mahi ā, ā-rēhia, te waiata rina, te poi, te haka, ā, tae noa ki te whakawātea. He rawe ki a au te whakawātea, ā, koirā ki a au nei, ā, te wāhana, ā, ā, piri, ā, ki, ki taku nākau, nā te mea pai te rani, ā, rere pai te rani, nā rina, ā, hānai nā rina, ā, Ātaahua hoki te, te, nā reo o nā wāhine ki te whioro. Tau kē, tau kē tō rātou tū. Me te naha mai o ō rātou tinana nē, nā, ko nā kākau tonu nā tohu, nā taputapu, nā rākau, nā poi, nā taputapu, nā, ka riro mā nā whakawā hei tanotano, hei whakatāpiri rānei i nā tātai e hāngai ana ki nā wāhana i runa i nā wāhine me nā tāne. Rawe, rawe nā kōrero. Hoi anō, hei whakatika i a au, ko te kai tana, ko te tanata i tikina atu i te taki, ko Curtis Pryor. Aroha mai taku whanauna. Kaua ko te pōno te pōno, ā, āhua pura au i tērā wā, ā, engari, ā, kei te mau au i aku mōhiti ināianei, ā, nō reira tēnei te mihi atu ki a Karen Nicholas, ā, kei Poihākena i tēnei wā kua tahuri mai ki te whakarono, ā, ki tēnei whakapāhotana ā-arorani o te reo irirangi o Tumeke FM, whakapā rānei ki tō mātou pae tukutuku, ā, Tumeke FM ira code ira NZ, ā, tō mātou whārani Pukamata Tumeke FM, ā, arā nei, ira kati ono ira iwa, ā, koirā te iarere e whakapaoho ana i a Ngāti Awa te toki te rā tuarua. Ā, kei te mīharo ki a, ki a rātou mā, me te hīkaka tonu ana ki wēnei kei te taka mai tonu nē, ā, kei mua tonu i a, i a tāua nei, ana kei te whai mai ko. E whai ake nei, ā, ko Nā Maihi, ā, ko Nā Maihi tētahi o nā kapa o nā whānau o Ngāti Awa ki te Rangitāiki, ā, hei te haurua, ā, o te, o te, tēnei haora ka tū rātou ki runa i te papa whakatūtū waewae, Ā, engari, ā, kei te hiahia atu au ki te whakapuaki i te āhua, ā, i te āhua o tēnei momo, ā, huihuina, tēnei momo whakataetae, nā te mea, ā, ka tīkina atu ko te wāhana o nā tikana, ā, hei arataki pēnei i te, te wero, te karana, te, te whaikōrero, ā, me te mōteatea. Ka mahi, ka mahi, te āhua nei koinei te mōteatea mō tēnei tau kua tohua e rātou. Āe, e ai ki nā kōrero ko te tīkina atu o tēnei mōteatea nei, ā, hei mihi tonu ki a Maniapoto, ki a Rewi Maniapoto, nāna tonu i tuku mai tētahi tono ki tēnei takiwā, ki a Ngāti Awa, ki a Tūhoe, ki a Te Whakatōhea, kia haere ki te āwhina i a rātou i Ōrākau. Engari kāre tēnā i tae, i whakatau, ā, nā koinei te āhuatanga o te kūpena i tēnei wā, ā, kua huri kē pēnei nei ki te kūpena ki te whakamaumahara i ērā huihuina o nā iwi o konei rā o Mātaatua ki nā takiwā ki Rotoiti me Te Kaokaoroa i matatā ana kua huri mai wēnei nā ki te whakamahi te mōteatea ka mahi, ka mahi. Kia ora mō ērā whakamārama. Ka mahi, ka mahi, nō reira kāre e kore hei te mutunga o tēnei rā, ā, kua tau katoa, kei te mōhio katoa tātou ki nā kupu, nā whakamārama a te rani, te āhua o te rani, ā, o, o tēnei mōteatea ka mahi, ka mahi. Ā, kei te hoki. aku whakaaro ki te wā i pakana a Aotearoa kia whakanui ai tātou i wērā momo pakana me, me te whakaaro anō ka tū te rā whakamaumahara, whakamahara i wērā pakana hei tēnei marama, ko tōna tikana te 27. Āe, āe. E, te, te, ētahi atu te āhuatanga o te mōteatea nei, ka mahi, ka mahi, ā, ko koutou tonu nā rangatahi ka, ka tere rā te, te mau i, i nā kupu i, i te rani o tēnei mōteatea, ā, kua atu koutou ki Tainui, ki Raukawa rānei nā, inā kē ka tīmata koe i te tuku taua ā, mōteatea hei whakamaumahara i wērā iwi o, o, o tērā takiwā rā. Arā, ko te ingoa Māori o tērā Takiwā e kī nei ko King Country, ko Nehenehenui. Arā, tae rā anō koutou ki reira rā, ā, ko Waitahia tēnei mōteatea. Nehenehenui ka mahi, ka mahi. Hoi anō, ā, ko te kapa e whai ake nei, ā, ko Nā Maihi. Ā, te rōpū kapa haka o Nā Maihi, ko te pepeha o te kapa nei, Pūtauaki te mauna, Rangitaiki te awa, Nāti Awa te iwi, Nā Maihi te hapū, Tū te ao te marae, Whakaruru mai o te rani te wharekai. Nā, ko nā, ko te kaiwhakahaere ko Philip Moses, nā kaumātua, nā, ā, ko nā kaumātua tonu o Nā Maihi me Nā Atiawa ki Rangitaiki, ā, nā, kei a koe nā kaiako. Ki te taha o nā kaiako, ā, ko Quinn, ā, me pēhea te whakahua i tana inoa tuarua? Ko Quinn, mōhio. Kirsten. Ko Quinn, ā, kaihaka mō, ā, Kawe, Tūhoe ki Kawerau, Quinn Kirsten, ā, ko Pari Patrick, ko Mawe, Marewa Filipo, ā, te whakapakari heio, ā, ko te kaitātaki tāne Te Whiu Apanui, ā, te kaitātaki wahine ko Marewa Filipo, kaiwero Penetito Moses, te tama a Mārama ki taku mōhio, ā, kaikarana Marewa Filipo Kaikōrero Penetito Moses anō, ā, ko te kairakuraku ko Quinn ā, Kilsom. Kilsom. Kei a koe nā kōrero mō te rōpū. I tīmata ai ā, tēnei rōpū i runa i te kaupapa o te toki i te tau 2014. He kaupapa tino pai mō te huna whakamā, ā, mō te huna kāre anō kia tū hei kaihaka rānei, mō, ko te mea nui ki a rātou, ā, ko te whakawhanaunatana, kia tū ā-hapū, ā, te kite i te koa me te hari o te kaihaka me nā whānau e kaha tautoko ana i a rātou. Koirā te mea nui. Mā te mate ao nei, kāre i tua atu. Ā, koirā, koirā tēnā mō rātou e kōruhia ana Ana, inā kē, tētahi kupu nāna kua rono ahau i te ata tonu nei, kai roto i te waiata te toki. Ana. Āe. Paku nei kei te kite ake au i taku whanauna, a taku whaea, a Whaea Lolo, mehemea ka taea e ia te haramai ki te kōrero, ā, tautau ana tana ngutu, ā, ki te whakapuaki i ētahi whakamārama, ā, mō tana rōpū, a, a Lorraine Hale, mōhio rononui tātou ki tēnei whaea, ā, nāna hoki i pīkau i nā mahi, ā, hei, hei tiaki, ā, hei tiaki i, i nā whānau o Patutaatahi. Kua kuhu mai tēnei o nā kuia ki te mihimihi. Engari, ā, taku whaea, a Whaea Lorraine, ā, ka wātea koe te whakamārama i ētahi whakamārama mō, mō nā maihi. Mō ngā maihi. Oh. Me mihi te tuatahi, me mihi. Ai, kia ora koutou e whakaaro mai nei ki tēnei nā nā kaupapa o Ngāti Awa Te Toki. Um, ai, kai te tū a nā maihi ki runga i te ātamira i tēnei wā. Um, yeah, kai te hari, kai te koa. Uh, te āhua nei he tuku um, hōnore ki tērā o a mātou pāpā, a Koro Ēria. Um, ka tahi, ka rua, ka titiro ki ngā āhuatanga o te rā, uh, te whakaeke mō te waipuke pā ki roto i a Patutautahi um, i ērā marama mahu ake nei. Ka tahi ka huri ki ngā hāereere o ngā kōtiro, ā, o te whānau i haere ki Rarotonga, ā, mō te ā, poi. Ā, ko te waiata ā-ringa e mihi ana ki a rātou mā, ko Wheturanitia o Nā Maihi, me kī he maha nā tāngata i roto i ngā tau e rua, ā, kua huri ki tua o te ārai, ā, nō reira koirā tērā. Ana ko te haka e pā ana ki wā tātou tamariki, ā, e whānoko mai ana i roto i wā tātou marae, Ā, engari kāre tērā te tino kaupapa, ko te kaupapa rā ko te pī, hei me ētahi āhuatanga kai runi a mātou. Ā, ko te wāhanga whakamutunga, ā, Nā roto nā ti tērā wā mātou pāpā i te tīmatana o tēnei tau, i te wā o te waipuke, ā, ko Mita tērā, nō reira kai te whakahōnore, kai te whakanui i ā rātou tuku whakamaumahara ki a ia mō tana hāte kēhi, ā, mō tana koi i roto i nā mahi o nā maihi, koia tētahi tangata tuku mahi, nō reira, koirā nā maihi e tū ana i tēnei wā. Pai, pa, pātai whakamutuna mai i a au, nā te mea ko tō tamāhine, ā, Marewa te, te kaitātaki wahine, ā, he mea nui tērā ki a koe? Ā, tino hōnore tērā, ā, kai a ia anō ōna ake pūkenga, ā, nei, Rite tupu ki mai tōna ia. māmā? Yeah, yeah, rite, rite ki a māmā, engari tana reo pea, I think nā pāpā kē, ā, hoi anō, ā, ā, koinei, tino nākau nui ia ki tēnei mahi te haka, ā, Te tū ki runga i tā tāmira, koia tērā, ēnei, ko ana ahau, ā, kai kua hoki mai ia ki te tautoko i te hapū o tōna koroua, um, hei tū kaitātaki wahine, and yeah, yeah, kai te tino koa ahau. Ā, nā mihi nui ki a koe, a Whaea Lolo, mō te whakapuaki i wērā whakaaro hei tautoko i tēnei reo irirangi, i tō reo irirangi, i a Tumeke FM. Ā, Kia kai ora runga rā. noa atu koutou i te haramai te tautoko, mīharo, tino mīharo. Ā, kia ora rā. Nō reira, mehemea ka kātahi anō koutou kia hono mai, ko te whakapāhotana tēnei o Tumeke FM, ā, ko te kapa e kei runa i te papa whakatūtū waewae ko Nā Maihi, kātahi anō mātou kia rono atu i nā whakamārama mai a tētahi o nā whaea o tērā kapa i a Whaea Lolo Lorraine Hale, ā, ko tōna tamāhine hoki te kai tātaki wahine. Nō reira e te iwi, ā, kua karanga atu a Nā Maihi kei te tū rātou i te taha o te papa whakatūtū waewae, ā, ko te kaiārahi i a rātou, ā, kei mua i, i a rātou. Kua huri mai ia, ā, ki te mahi tāna mahi, mau taiaha ana, ā, kia ārahi tōna kapa ki runa i te papa whakatūtū waewae. Ā, kua huri anō ia i tōna tuara ki te iwi e mātaki mai ana, ā, kia tohu ki tōna kapa ki te hīkoi ki runa i te papa whakatūtū waewae e te iwi. Ā, ko te kapa haka tēnei o nā Maihi, o nā whānau, ā, o nā hapū o tēnei wāhi, ā, ko Tūteao te marae. Ā, ko tōna tikana ko te waiata e whai ake nei. Nā Maihi. He taura, he mei ngā taura a tamariki mokopuna o Nā Maihi, e whakanui ana, e aroha ana ki a koe, i mua i te tānga o te rā. Te tōtara whirinakihanga e tiki pounamu, he poro e. Kua puta te karanga a te kaiwhakahaere, kua tukuna te kaiwero i āna mahi. Ko te kaiwero hoki, ko Penetito Moses, tēnei mokopuna nā Eric Moses, tama nā Marama. Kua tū ia ki mua i te papa whakatūtū waewae, kua rere atu ia ki mua. ā, ki te mahi i tāna mahi. Kua tutū te puehu, kua huri ia, kua mahi ia i tāna āhai, ā, kia takoto ai te wero. Ā, kua takoto ai te wero ināianei, kua hoki whakamuri a Penetito, I mua i tōna kapa, kua puta te karanga, ā, mō te tangata tiki te tōna taki, ā, kia tae mai ki mua. E whā rātou kei te mahi i wērā mahi. Kua tiki ia i te wero, kua mahi a Penetito i tāna mahi. Ko tōna tikana, te āhua nei ko Manaakitana te tanata tiki te taki. Hānai ana nā mahi a Penetito, ā, kua huri, kua huri ia ki tōna kapa. Ā, kei te mau ia i te rākau, kua mahi ia i tāna mahi, kua puta te karanga. Tēnei te mihi mai aha atu ki a whakahuta uku a whakarauika mai ki te whakanui i te kaupapa Ngāti Awa Te Toki e! Kia ora! Pai ngā kuru ki tāhae a tā tātou marae! Tana! Whakarongo mai! Ko te kōrero o Kukaua o ngā maihi ki te hia kai! Hoatu he kai! Ki te hia inu! Hoatu he wai! Ērā he ngā wera kaikai ana i te manawa o ngā maihi! He mahi huna! He mahi taurekareka! Pōpokohua te ringa whānako i te pō! Patu tikanga! Patu wairua! Whakatangaia! Whakatangaia te mana! O tō māra! O tō hapu! O tō whānau e! Ka mahi wāhi! Hōhā! Ka mahi whānako! Hōhā! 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 Aue ka puri e! Koia! Koia! O tātou ana! O tātou ana! matua, i tā tuakana, anei te pirititanga o te aroha i kaingākautia rā e koe, mai mai rā! Te manu ki te mau i te rau o te aroha i te tau o taku aute Pōpui i te ao, whare arau i te pō. Hei pirititanga mai rā o te aroha. Aue e mita e, te mamae i ahau. E pēhi kino nei i roto i au Ngā tini whanaunga e ū nei te whenua He pirititanga mai rā o te aroha Mauria mai te aroha Koinā te mea nui O te iwi Māori e rahi. Ka matua! Ka matua koretia tō iwi e. Ki runga o te kupenga e. Ko Tūteao te marae, ko Tūteao te whare tipuna, ko Whakarurumai o te Rangi te wharekai, ko Nā Maihi te hapū. Nau mai hoki mai ki tēnei whakapāhotana nā mihi ki nā uri o Nā Maihi. Matua, kātahi tērā whakaaturana ko tērā. Āe, kei te kānapanapa te, te manawa, te, te whakarono ki a rātou mā. A me te mōhio, nō, nō tāua tonu wēnei hapū kai te, a kua mutu te, te whakataetae otirā wēnā kai te haramai tonu, ā, hei toto nō rāua ki roto wēnei nā, kai te harikoa ki te whakarono ki a rātou katoa. Nō reira, mehemea kātahi anō koutou kia hono mai ko te whakapāhotana a Arorani tēnei o Ngāti Awa Te Toki mō tēnei tau 2017, koinei te wā tuarua kua tū ai tēnei huihuina taiopena ki roto o te iwi. I te te wā tuatahi i tū ai ki roto o Whakatāne i tēnei wā kua tau mai te mauri ki roto o Te Teko, ā, nō reira ko te rā tuarua tēnei, ā, ko te wāhana ki ngā pakeke, Inanahi rā ko nā tamariki, ā, ko nā whaka, ko te wāhana whakanahau hoki i puta i tēnei wā, ko te rōpū tuatoru tēnei, kua tū ki runa i te papa whakatūtū waewae, ana a Maihi. Āe, ko te wāhi nei e te iwi, ko te ingoa tūturu ko te tekoteko o Iratūmoana. Ana kei konei rā a mātou nā, ko nā kapa haka ka tū ki runa i te atamira, ka titiro rātou ana ki te mauna tipua nei, ki a Pūtauaki, kei mua i a rātou, kei uta, engari kei muri i a Māutahi ko Mere, ana ko, ko Māutahi kei te whakapāho ki te, te raki nei nā, otirā ki Aororani ki a koutou mā, kei nā takiwā o Ahitereiria. ā, ōna, me nā tōpito katoa o te ao. Āe, ko Pūtauaki te mauna, he nānara tāna kai. Ā, kei tēnei wāhi, kei te whare whutupōro, karapu whutupōro o Te Teko tēnei huina e tū ana. Ā, kei konei māua ko Matua, ā, Wiremu, ā, ki te kawe atu i tēnei wāhana. Ā, kua tae tātou, ā, ki te, ā, rōpū tuawhā mō tēnei ata, ā, Ngāti Hokopū ki Wairaka. Ā, koinei te rōpū e whai ake nei, ā ko ake nei, ā, 10 miniti hipa atu i te 11 karaka ko tōna tikana ka tū tēnei kapa ki runa i te papa whakatūtū waewae, Ngāti Hokopū ki te whare o Tōroa. Nō reira, ko te pepeha o te kapa nei, Ka pū te rani te mauna o Hinemataroa te awa, Mātaatua te waka, Ngāti Awa te iwi, Ngāti Hokopū te hapū, Te Whare o Tōroa te marae, Wairaka te whare tīpuna, Tamatea ki te huatahi, te wharekai, te mānuka tūtahi, te whenua. Inā kī te rahi nā, nā honona o te, te hapū nei nā. Hoi nō nā kaiwhakahaere Melissa Hudson, Vanessa Hudson rāua tahi, nā kaumātua Amy Matehaere Hudson rāua ko Charlie Hudson. Ko te whānau Hudson tēnei e haere ake nei, ko nā kaiako, ko Melissa Hudson, ko Jay Kameta, ā, rāua tahi, ā, kei te moe tahi, ā, a Melissa rāua ko Jay, ko Jay Kameta hoki he, he uri ia nō roto o Te Rotoiti, o Ngāti Pikiao, tērā o aku whanauna a Jade, ā, ko Hoani Hudson hoki tētahi o nā kaiako. Nō reira, Ko te kaitātaki tāne ko Hoani Hudson, kaitātaki wahine Melissa Hudson, kaiwero Hoani Hudson, kaikarana Pare Pouwhare, ā, kaikōrero Fred Hudson, ā, kairakuraku Kerry Hemepo. Pai kē tērā, nē, matua te whānau Hudson e nununu nei! Ā, he marae hāpori a Wairaka, tika tērā, ā, Anei ētahi atu o ā rātou hiahia, ko tō rātou hiahia nui ki te whakaara ake i tētahi kapa mō Nā Tiawa te toki 2017, he mea tautoko nui nei e tō rātou marae, a Te Whare o Tōroa. Ko te tūmanako nui o tō rātou kapa kia tū maia, Kia tū kaha, kia kotahi ai te whakaaro i raro i te maru o Ngāti Hokopū hapū. Kātahi nā, ā, tērā whakaaro, ā, ka whai haere i te whakataukī nei anō te ātaahua o te tuakana me te teina e noho ana i te whakaaro kotahi. Āe, āe. Nā, ko nā rere nā kei te whai mai, ana ko te waiata tira, aio, Ana, tae rā anō ki te whakaeke, haere mai, katahi ka wī, ana, kei a koe tēnā mea, Mere. Mōteatea, ka mahi, ka mahi, ko taua mōteatea anō, a te poi mānuka tūtahi, a te waiata a Rina Marana ake Ngāti Hokopū te haka, tōku mana motuhake te whakawātea e nā hapu e nā rōpū. Matua, he aha ētahi paku kōrero e pā ana ki te mānuka tūtahi? Ā, koirā te, te wāhi i tau ai tuatahi, ana ko te waka o tātou nei, a Mātaatua. Ā, ana tau rā anō ki reira, ka heke nā tāne ki te tirotiro haere ki tērā takiwā i tōna wā tonu, ko Kākaharoa te ingoa. Ana, haere tawhiti rā, nā tāne i te, te waka, mea rawa ake, kua kūmea e te au moana. Ana te waka ki te awa, ana, i konei rā i a tāua tonu nei, ā, ka riro i a Wairaka hei toia mai, hoia mai te, te waka mātāwhiti ki uta, ā, tae rā anō ki Te Whakatōhea, ā, ko te kuia nei, ko Muriwai, nāna tonu i, i, ā, hoia. Ana, ā, ko tāua tonu kei te hono atu ki tērā takiwā, ka haere ki Te Whakatōhea, ā, ko, ko Muriwai, ā, hoki mai ki tēnei wā, ko Wairaka. Ana, koirā te whakatauna o te waka mātātua. O Te Mānuka Tūtahi. Kia ora, kia ora mō ērā whakamārama a Ngāti Hokopū ki Wairaka, ā, ko ake nei ka tū rātou ki runa i te papa whakatūtū waewae i tēnei kaupapa whakahirahira a Ngāti Awa Te Toki. He tai ope nā Huina tēnei, ā, i whakaarohia e Ngāti Awa, ā, kia whakarauora i tō rātou reo, hei whakarauora hoki, ā, i wā rātou tikana. Ka mutu, ā, ki au nei, ko te hua nui ka kitea ake i roto i wēnei mahi, ko te, ā, ko te whakatū ranatira. Ko te marine mai o nā ahurea, o nā tīpuna, Hei whakatō ki roto i a tātou nei, nā, koirei te, te, te mea kei te kitea ahau, nā, ana, kei te maringi mai i, i wēnei nā, i maringi mai i nā tamariki nanahi nei, āianei nā, ko nā pākeke, ā, ka rawe hoki te, te whakarono ki te mātakitaki i a rātou, e, ko te whakananaha o, o nā tinana, otirā, te whakatoitoi o nā waewae, o nā tāne tonu rā, te takahi o nā, wā, o nā wāhine, te piupiu hoki o nā rinerina e mau ana i nā poi. Tika matua, wēke neru, wēke neru, koirā pea tētahi kupu hou mō tērā nei. Ā, atu i te tīmatana o nā mahi, ā, ko Ngāti Hikakino, ko Te Rangihouhiri tētahi o nā kapa, ā, ā, rawe ki a au, ā, nā te mea he māmā, he, he rite pea tērā ki a Nā Maihi, he māmā, ā, Nā, māmā te āe. rani, māmā nā kupu, māmā nā nekehana, ehara i te mea i te nukunuku, i te nekeneke ki runa i te papa whakatūtū waewae. Nō reira, ā, ko te whakaaro pea, ā, he aha nā, nā āhuatana kei mua i a tātou i te wā ka tū a Ngāti Hokopū ki te whare o Tōroa ki runa i te papa whakatūtū waewae. Kei te kite ake au i wā rātou toa kei runa i te papa ināianei ki te whakarite i wā rātou mahi. Kei te kite au i taku whanauna i a Jade, a Kaameta a, o, o a, Ngāti Pikiao nei e āwhina ana i tōna hoa a Melissa. Ā, nō reira, ā, te whare o Tōroa, a Wairaka, tērā wāhi ātaahua. Āe, ā, kei te tū hoki ki tērā wāhi o Te Mānuku-tū-tahi, ko tētahi atu kōrero mō tēnā nā, ā, ko te whakatō ki ētahi kōrero nā muri mai i whakatō ā, tētahi rākau mānuku i reira, kotahi nō tēnā nā, ā, ko tēnā mānuka i haere mai i Hawaiki, i haria mai e rātou i Hawaiki, koinā te tūhana o tēnā nā. Ka rono koutou i a au e whakapāho nei te kāinga rā, arā mō te, ā, te, te wāhi nei, ana, Muriwai rā, mai nā Kurī-ā-Whāri ki Tihirau, mai Te Mānuku Tūtahi ki Panikire, ana, koirā te, te, te whānuitanga o nā rohe, ā, i whakatapuhia e Maru, ā, Muriwai. Kia ora matua. Hoi anō kua karanahia nā kaitātaki ki runa i te papa whakatūtū waewae a Melissa raua ko Hoani Hudson, ā, kei te whakamārama atu a Kahi i nā whakamahuki e pā ana ki tēnei rōpū kapa, ā, i mua i tā rātou tū ki runa i te papa whakatūtū waewae, ā, ā, ka tīmata ake mai te waiata tira. ā, ka mutu ka uru ko, ko nā āhuatana o te whakaeke, ā, taka mai ki te wero o te karana tutu nā ruhu, ā, nā rahu, ā, te rau rākau, ā, ka tahuri hoki, ā, ki ētahi o nā kaupapa nui pērā i te waiata rina, te poi, te haka, ā, tae noa ki te whakawātea. Nō reira, e nā kaitautoko nā uri, ā, kua whakarauhī mai a, a Ngāti Hokopū ki Wairaka ki runa i te papa whakatūtū waewae ki te taha katau o te, o tērā atamira, ā, he mau piupiu nā wāhine, he whero, he pano, he mā te tae o nā kara kua tau mai, ā, te tanata ārahi i a rātou, te kaitātaki ārahi i a rātou mō te wāhana o te waiata tira me ōna kākahu ātaahua, ā, Anō nei, ā, nō roto ia i nā mahi ā whakaata. Nō reira e te iwi, kia huri ake tātou Ngāti Hokopū ki Wairaka. te karana mai tēnei kapa nā Tīhokopū ki Wairaka kia tau mai tō rātou toa mō te wero. Tēnei wāhana kua puta mai te kaiwero i a Hoani Hudson ki te whakatau i nā mahi o te wāhana tuatahi i a ia, he whāwhā haere i te oneone kia tau ai a tōna, tōna mana ki ēnei whenua, ā, kua heke ia ki raro ki te tiki i tana taki, ā, kua tau atu tōna taki ki runa i te whenua, kua hoki whakamuri ia, ā, ki te whakawātea i te puehu kua tutū i a ia, kua puta tōna karanga ki te tangata, te kaitiki, ā, i tōna taki, ā, kua puta mai, ā, tēnei o nā toa ki te tiki mai, ā, tēnei o nā kaiwero nō konei o te teko nei, i a Tame, ā, i tū a Tame ki roto o nā maihi te tau ka, ka huri, kua mahi te kaiwero i tāna mahi. Kua whakawātea ia i te whenua, kua huri ia ki tōna kapa ki te papa whakatūtū waewae, ā, kia mutu ai, kia papaki te wāhana whakamutuna o nā mahi o te wero, ā, kua puta. E whakakau ana i te mana motuhake o Tāne Rere Hinerēhia ki ngā mokopuna o Ngāti Awa mō te hui ahurei a Te Toki e. Haere mai, haere mai, haere mai rā! Ōtana hei hauteia! Piki mai, kaki mai rā, homai te waiora. Ki ahau e tūtehu ana koe te moe a te kuia pōwaera kai i raru ai e. Pāpaki tu ana nā tai ki te reinga ka pōkaukawatia tihei mauri ora. Ka mate a Pūtauaki tangi mai ki Kohi. Ka mate a Kohi tangi mai ki Pūtauaki. Nō reira, kei te mihi atu, kei te tangi atu ki nā mate kua mene atu ki te pō. Nā mate o tēnā hapū o tēnā marae o tēnā rohe, haere okeokeotia atu rā. Me maumaharatia tonu i a rātou. I hinga i te pakanga o te kupena, haere, haere, haere atu rā. Ka hoki mai ki a tātou nā kanohi ora, kui mā, koro mā. Koutou i poipoi ai i a tātou tikanga, i a tātou reo. Anei o koutou mokopuna o Ngāti Hokopū ka tukimi atu i aroha ki a koutou. Huri atu au ki a koutou, nā pūru, nā putiputi o te wā nei. Kei te mōhio kē tātou, he nui te mahi kei mua o koutou aroaro nō reira kia kaha koutou. E te hau kāinga, nā ringa whakaraupā, He taumaha kē ō koutou mahi o ēnei rā. Kāore e kore, i heke te werawera e whakapai ō koutou kaha nō reira tēnei te mīharo ake a koutou. Ngāti Awa iwi, Ngāti Awa whānui, Ngāti Awa te toki, tē tangatange e tērā, tē nohenohe te wai. Haramai tātou i raro i te maru o Pūtauaki. E ngā hapū, ngā mauri o Ngāti Awa, haere mai, haere mai, haere mai. Haere mai rā i runga i te kaupapa i tēnei rā, ara te whakanui i a tātou Ngāti Awatanga, te whakanui i a tātou reo, i a tātou kōrero, i a tātou tikanga o Ngāti Awa. Anei te whānau o Ngāti Hokopū ki Wairaka, ahakoa i iti te kapa, Ko te mea nui ki a mātou, te tū, te whakanui i a mātou nā te hokopūtanga, ara te tohatohe a mātou hoki pū, nā te hokopūtanga ki a koutou katoa. Nō reira koutou mā te whānau, tēnei te miharo ki a koutou, mā te Atua e manaaki i a koutou me ō koutou whānau whānui, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Tāua ki te pito tamoea rā te pai ki Hakahana kotahi te hau puta kino i te ure he hauāruru kia pēhi anō atia te pīpipi o te whenua tau ana te puhana ki te rangi kotahi to kai whakaohu Ki waho ki te moana ko Kārewa he huinga toroa tau. Waiokotaro, maranga mai rā. Tauri roto i te ururangi e. I heke mai nā maro, tino Ko Te Whare o Tōroa te marae. Ko Wairaka te whare tipuna. Ko Tamatea ki te Huatahi te wharekai. Ko Ngāti Hokopū te hapū. Nau mai, piki mai ki Ko Te tēnei Whare o Tōroa te whakapāhotana marae. i tēnei rā. Nā mihi nui ki a koutou katoa. Aroha mai mō tērā. Ko Mere McLean tēnei i te taha o taku ranatira i a Wiremu Huta Martin. Kātahi anō te kapa tuawhā ka tū mai ki runa i te papa whakatūtū waewae a Ngāti Hokopū ki Wairaka kia whakatāne au i ahau. Ana, koirā te āhuatanga o rātou mā me te waiata mai mō Nā rohe, arā, te mānuku tūtahi tonu, i waetahia otirā te mauna nei a Pūtauaki me te mōhio nei ko te here nā o Pūtauaki ki kā Pūterani, koirā te karanga o rātou ana kai, kai raro kē a te mānuku tūtahi tau ana. Āe, ahakoa te tokoiti o rātou, ā, i rono atu au i te ngākau nui, ā, i te tū māia, ā, me mihi atu, ā, ki ngā kaiako, ā, ki a Melissa, ā, Ki a Hoani, ki a Jade hoki, taku whanauna o Ngāti Pikiao, ā, kaha kē ā rātou ki te hāpai haere i tō rātou kapa, ā, he rawe hoki ā, ki a au te wāhana ā, o te, te wero, ā, koirā te wāhana pai ki a au, ā, tae noa atu ā, ki te, te waiata tira, a Aio, ā, he rawe hoki, ā, māmā nā kupu, māmā te rani, ā, i rono atu au, ā, ā, i, i, i nā reo rōrika, ā, mai i nā wāhine. Ana, ā, kai roto tonu nā, nā kapane e whā, kai roto i te whakataetae, karakau tētahi kai muri, kai, kai mua rā anō rā, rātou, engari, kai te tū tonu rātou, engari ka riro kē mā nā kaiwhakawā ka pēhea, ā, whakarite, riterite ai nā, nā tātai, engari ki ahau nā, o te whakaputa mai te reo, te, te, te mita, te rani o nā kupu Māori i puta mai i a rātou, koirā te mea nui ki a koe, ki ahau rā, kei te kōrerohia, kei te waiatahia e rātou te reo Māori. Āe, koirā te, te mea nui, koirā hoki te tūāpapa o tēnei kaupapa, nā Te Awa Te Toki he whakarauora i te reo me nā tikana o te iwi, ā, i roto pea i nā tau e haere ake nei ka kite ake rātou i nā hua, ā, ko tāku e kīa, Kīa nei, kei te kite au i nā hua ināianei, nā te mea i tae atu au ki te huina tuatahi, kua tae mai anō au ki te huina tuarua, nā tamariki o tērā wā, kei te kite ake au kei roto i ēnei kapa, pēnei i a Penetito, mokopuna Koro Eric Moses, kei te, kei te tū ināianei i roto i a Nā Maihi. I tērā wā, i te tau 2015, I roto kē ia i te kapa o te kura tuatahi o Te Teko. Ana. Um, nō reira, koinei kei te kite i nā hua ināianei. Ā, ko te mea nui o tēnei kaupapa kei te whakatinana i nā moemoeā o rātou mā. Hei te pai hoki tēnā, tā te mea ka kōrero au e tae nā tamariki nō nā kura nei nā, e tūtaki au i a rātou mai o Te Teko, Te Pāro, Tūhoe, ana te wharekura o Ruātoki, Ana, kei te kōrero Māori mai wēnei nā, karekau te, te reo Pākehā. Koinei te mea nui ki ahau nā. Ana, pakeke ake rātou, ana, kei roto rātou inā ka pākeke haere ake nei. Nō reira, kua tae ake tātou ki tētahi wāhana whakatā, koinei pea e kī ana i roto i te hōtaka te wāhana tina mō te rima miniti. Kātahi ka, ka, ka tae mai tētahi rōpū whakanahau, ā rōpū iti nei o Ngāti Awa, nō reira kei te tatari ake ā, kia, kia whakaeke mai tērā rōpū, ā, e wātea ana a māua ko Matua te whakamārama i ngā whakamahuki ā, mō tēnei rōpū, mō tēnei wāhana whakanahau. Ā, nā mihi nui ki a koutou, ā, koutou kua hono mai ki tēnei kaupapa, nā te mea kei te mōhio au he nui nā kaupapa kei te rere i tēnei motu, kātahi anō au kia kite i runa i te pukamata ā, te kaupapa i Taranaki, āhua rite ki tēnei, ā, nā mahi kapa haka kei te rere ki tērā takiwā, kei te mōhio au he hui nui kei roto o Tūrana, ā, Tūrani, ā, Tūrani, ā, ki tērā takiwā i te Ngāti Tūwharetoa e pā ana ki ngā mahi whakanui i te 100 tau, ā, i Rotorua te whakataetae whutupōro rīki ki te atu au taku whanauna, ā, i Awakeri nanahi rā. e haere pērā atu ana. Nō reira, ā, he mihi ki a koutou mēnā kua hono mai ki te mātaki i tēnei kaupapa whakahirahira ki te whakarono ki nā nukunuku, ki nā nekeneke e pā ana ki tēnei kaupapa. Nā mihi nui ki a koutou i Whakapā mai. Ai, e ara, e ara, ta, ka nei koutou, a tātou nei nā ki te, te whakarite wēnā mahina, nā mahina hākinakina o te whenua rā, ana pēnei a māua ko Mere kei te whakapāho ki a koutou mā, me tēnei āhuatana te, te tuku atu a Rorarangi, ā, nā whakataetae nei, otirā, ā, kia puta atu te reo ki te whānuitanga o te ao. Ā, hoi anō, ko tāku tonu, ā, ki tōku mōhio kei te whakarērea a koutou e au, ā, ko ake nei nā, ā, ka kuhu mai ki ka, ko Kahi Stevens e whakakī i, i tēnei tūrana, nō reira nā mihi nui ki a koutou, ki a koe hoki e Mere, ana, ko, ko tae mai ki te ārihi i tēnei whakapāhotana. Āe, nā mihi nui matua. Ā, mahi nui ā, tēnei, engari he mahi mīharo ki au. Ā, koinei te, te pai o ēnei mahi he, he kite, he kite kanohi, he hōkina mahara. Ā, kei runa a Kahi i te papa whakatūtū waewae i te taha i a Ranipare, ā, me nā tamariki. Ko Ranipare hoki ā, tētahi o nā tamāhine o Pouroto Naropo kua hoki mai ki te tautoko i tōna iwi, a Ngāti Awa, ā, me tēnei kaupapa whakahirahira. Ā, kua puta pea te karana mō te rōpū nā Tiawa a whakanahau nei, hei whakanahau i te iwi, i te iti me te rahi. Ā, mō tēnei ā, whakataetae, e whā nā kapa kātahi anō kia, kia tū ki runa i te papa whakatūtū waewae, e toru kei te toi. He mahi nui kei mua i nā kaiwhakawā ki ō whakaaro matua, he mahi nui? Āe, mai, mai, mai anō, mai, mai te tuatahi nā, nā, ka pēhea wetewete ai nā tātai. Ana, tae rā anō ki te kapa tūrua, ka pēnā hoki te, te mea rā, ana, ā, mēnā kua whiwhi katoa nā kapa e, e whā, ana, engari kia tatari tonu i nā kapa e, e toru kei te toi, hei konā nā ka, ka whakariterite, ka, ko, ko tēhea, ā, nā kapa kai mua, kai, kai muri rā anō, ana, e, ki ahau nei nā, e, He kene, ka rite tonu ki nā tamariki nā nahi nei nā ina āua ōrite nā tātai o nā kapa katoa, he paku noho te wehewehe i a rātou. Ka mutu ko ērā kaiwhakawā hoki, ā, ko Pouroto Naropo te kaiwhakawā matua, ā, e kanohi ana ia mō Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau, ā, kua tohua mai a Haturini McGarvey o Nā Maihi, a Wahakore Henry o Te Pahi Poto, ā, hei kanohi mō ērā hapū. Nana, ko te wai atu i a rātou, ana ko te Kiriwera Araroa, Ngāti Hāmua, Della Te Pere, Ngāti Hāmua, ana Les Umuhuri, Ngāti Pūkeko, a Mōnehu Thompson, Ngāi Tamaoki. Ko Vince Copeland o Ngāti Hokopū, ko Ihaka Jerome o Ngāti Hokopū, Waitani Black, Aunty Waitani Black, ā, mō Ngāti Hikakino, a Raina Savage, a Ngāti Hikakino. E ta, kita atu au taku whaea i roto i te, te iwi, ā, engari he kaiwhakawā ia, ā, ko Dear Reuben, ā, Nai Tamawera, ā, Arumia Takuira, o Ngāti Rarawhati, Mini Tīpene, Ngāi Tai Whakaea, Angus McFarlane, Ngāi Tai, Agnes, ko Agnes. Agnes McFarlane, āe. Ko taku whaea tērā. Ana. O Tūhoe nei. Ana. Oh, taha Ngāi Tai Whakaea ia. Nā, o Ruihi Shortland, Te Patawai e Ngāti Maumoana, e Reremoana Rota, Te Patawai e Ngāti Maumoana, Pōmare, Tāwhai, Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau. Koinei nā kaiwhakawā mō nā, mō te wāhanga o nā pakeke, ā, nō reira he mahi nui kei mua i a rātou. I te kōrero a mātou i mua rā e pā ana ki te āhuatana o te kaiwhakawā, ka uaua nā te mea inanahi rā i kite ake au, ā, tērā pea he tautoko nā te mea he mokopuna tērā ki a ia. Āe, āe, āe. Ā, Ka marini te aroha ki nā mokopuna, ka pēhea koe nei rā ki nā rōpū. Āe, oh, he irāmutu tērā ki a au, nō reira, me whakawhiwhia ki a rātou te 100 o nā tataurana, nō reira, hei reira ka kite ake tātou i nā āhuatana, mehemea ka āhua ōrite ki nā tamariki, he aha rānei. ā, i roto i nā mahi kapa haka nei. Ā, koe rā hoki tāku e mea ana, ko, ko te, nā toto katoa, ko tātou nō Mātaatua, te te waka Mātaatua, ka toto ki nā hapu katoa, ā, ko Tūhoe, Ngāti Awa te whakatō i te whā, Whānau-a-Whenui, ā, tō kōrero, wai, wai Tiny Black a roto i a Hikakino, ana, mō anō koe, ā, he, he mea ki, he toto kai roto o Tūhoe. Ana, kua hoki mai ki tēnei takiwā, ana, ka pēhea wetewete ai nā tātai e hāngai ai ki nā kapa kei mua i a rātou mā. Koirā te whakamātautau o tēnei āhuatana, te whakapapa, te toto, nē, me pēhea e taea e koe te tohu, oh, kei te tuai mō tēnei. Ai, ara koe ko te kapa, ana, ko nā toto kē, ka mea kuku mai i te manawa. Ko te mea hātakēhi kei te kite ake au kua utaina e rātou ko nā kaitirotiro ki roto, ko Āta Ruawai, ko Tuha Pōtīpene, ko te mahi o nā kaitirotiro he tirotiro ki nā kaiwhakawā, ka mutu ko nā kaitātari, ko Jade Demetro rāua ko Veronica Maru, ko te mahi o te kaitātari he kaitātari haere i nā kaute. Nō reira, i nā wā o mua, kāre koe i kite ake i wēnā inoa, engari, mehemea kei te hiahia koe ki te tuku porotēhi, ā, me haere koe te tuku porotēhi kia tuhapo. Āna, kai reira hoki, mēnā ka raru. Hoi nō, te āhuatanga o nei, tēnei nā, ahakoa he whakataetae, ā, ka putu te riri, ka puta te riri i ēnei nā, engari ētahi wā rā, āna ko te harikoa, ko te nuinga o te wā, ko te harikoa I te kite i nā mokopuna, ā, i nā whanauna, nā toto e whakataetae ana, e hakahaka ana i runga i te ātamira i tēnei rani. Nō reira e te iwi, kua tae ki te wā ki te tuku mihi ki a koutou, ā, ko Mere McLean tēnei e mihi atu ana ki a koutou mō tō koutou whakarono mai, ā, kia tae mai te wā, kia tae te wā ka hoki mai a Kahi rāua ko Ani ā, ki te whakapāho atu, ā, ki a koutou. Nā mihi ki a koe matua. Āe, ki a koe hoki, ki a koe hoki Mere, ana, e rawe hoki te, te kōrero tahi tāua, ā, mō nā uatana i mua i a tāua i tēnei ata. Āe, mā te Atua koutou e manaaki, mauri ora. Nan? Aye. I'm gonna give up my Reo Māori class. Why? All my mates say it's a waste of time, and my other teachers say Māori is a dead language. Well, I don't think so, Anna. And I want to get a good job, and they use English in all those places, and it's hard to do my homework and stuff because none of my mates take it. And I suppose they park it? Yeah. Well, Anna, when you get up in the morning and you look in the mirror, it ain't no Pākehā looking back at you, just another Māori. Now, e noho moko, I need to say something to you. Me pēhea taku haere runga i te huarahi Hei whai i taku taonga ko te reo, te reo Māori Me rapu kimihia, tēnā me pupuri I ngā kōrero kua rongo te taiohi Pai atu te reo Māori Kei te kaha, kei te kaha Pai atu te reo Māori Kei te toa, kei te toa Pai atu te reo Māori Koina ka kite rā taku oranga Oranga He mahi uaua, he mahi taumaha, engari me kei a koe te hiahia. Ka ū ngā manaakitanga ki runga i a koe. kawe kōrero. Pai atu te reo Māori. Kei te kaha, kei te kaha. Pai atu te reo Māori. Kei te toa, kei te toa. Pai atu te reo Māori. Koinā ka kite rātou. O Te Mānuka Tūtahi, nā mihi nui ki a koutou katoa, a Te Reo Irirangi o Tūmiki. Kua hoki mai anō ahau ki te whakapāho atu paku nei ki a koutou katoa, nā te mea kua tae mai nā kaumātua o Ngāti Awa ki runa i te papa whakatūtū waewae. Ēnei kaumātua, kua tino rononui rātou ki roto i nā mahi whakataetae, nā mahi whakanahau nei, ko tētahi o rātou, kaha ki te whakauru i a ia ki roto i ēnei mahi, ā, ko, ko tērā o aku whaea nō roto o Ngāti Hokopu, ā, ki te whakanahau i a tātou, ā, nō reira, e te iwi, kia tahuri ake tātou ki te papa whakatūtū waewae i a rātou e whakarite ana i a rātou. Ā, ko nā kuia kei mua. E te iwi, anei nā kaumātua o Ngāti Awa. kia koutou, koinei te whakamutunga o taku kapa haka i te taha o ngā pakeke. Nā te mea, a muri iho tēnei, kua hoki au ki Tauwhakaea, ki taku kāinga. Ana, titiro mai reka te ki wēnei, I've tagged the other way round in Pākehā. They are all what have been taught with all these years I've been with them. Majority are called idiots. And some of the majority on here don't like what I said, but hey, that's me. Even with all the all these kapahakas that I've taught within this area, I've called them all sorts. But I am so happy what they're doing today, and I see what they've done today is what I have taught quite a few of them since they were like this. So, kia koutou katoa, kia ora rawa atu. Te hōngai tēnei hōnore mōku ki te hoki ki te kāinga. So to end this, we're going to do our bracket that we did at Ngāruawāhia to finish the day. Kia ora, kia ora, kia ora. Um, and please, brothers, you need to come right up here. So, please come right up here. anō tātou e te hiwi, homai te pīki pakipaki mō ā mātou kaumātua, kātahi anō kia tū. mai rā e te whānau ki tō reo ora o Tūmeke FM. Ko Anituatua Black tēnei, ā, e whakapāho nei i tēnei wā, i tēnei ahiahi, mō tēnei ahurei o Ngāti Awa Te Toki. E te whānau, kua tata rā te wā ka piki mai te rōpū e whai ake nei o Te Patuwai, Ngāti Maumoana. E te whānau, kei te āhua tūreiti rā tātou te hōtaka i tēnei wā, heoi, kei te haere tonu te wā e kīkī mai ana te marea ki roto i tēnei karapu o Te Teko i tēnei rangi, te kaha mārie, te kaha mā, mārika o ngā tāngata, ngā whānau katoa kua nau mai ki tēnei kaupapa. E te iwi, e kite nei au, ia, ia tau, ia tau, kei te pīki haere, kei te whānui haere te marea e tau mai nei ki tēnei o ngā kaupapa hirahira, te ahurei o Ngāti Awa Te Toki. E te whānau, ko tēnei te rōpū e whai ake nei te Patuwai Ngāti Maumoana, ā, ka haere tonu ahau ki roto i ētahi o ngā whakamārama mō tēnei kapa. Ā, ko te pepeha mō tēnei kapa, Pūtaua ki te mauna, toi, moa, toi te moana, Mātaatua te waka, Whakatāne te awa, Ngāti Awa te iwi. Te Patuwai, Ngāti Maumoanga nā hapū, Pūpūāruhe, Hihitaua me te Ruakōpiha ngā marae. Toroa, Te Hingātore me Tamatea ki te huatahi ngā whare. E te whānau e, e whakahaerehia nei tēnei rōpū Tā Putikōpū, ko ngā kaumātua ko Pairama Ranapia, Himi Takotohiwi, Kape Riere Harawira, Miri Mihiora Faulkner, Riripeti Rota, Amokura Joby me Aporina Chapman. E te whānau kua tata rā te wā i tēnei ahiahi e piki mai a Johnny Rātema rāua ko Pohoere Iopata, ko rāua ngā, nā kaikōrero mō tēnei ahiahi. Ā, i te ata nei i piki mai tētahi o ā tātou kaikōrero o Tumeke FM, a Kahi Stevens, ko ia rāua ko Rangi Parenaropo e kōrero nei, e kaikōrero nei, e taki i te ata mō tēnei o ngā hōtaka. Nā, ka huri atu rā, ka hoki rā ki te hōtaka i tēnei ata, tuatahi ko Ngāti Hikakino me Te Rangihouhiri-rua, ā, whai muri ko te rōpū tuarua ko Ngāti Pūkeko, whai muri ko te rōpū tuatoru ko Ngā Maihi, Ngāti Hokopū ki te whare o Toroa, koirā ngā rōpū kua tū, ā, whai muri i roto i tēnei ahiahi ko Te Patuwai, ko Ngāti Maumoana, Ngāti Rarawhati, Ngāi Tai Whakaea. Toru noa iho ngā rōpū e toe ana i te whānau, nā reira, mehemea kāre nei koe e taea ki te nau mai ki tēnei o ngā ahurei o Ngāti Awa Te Toki, tēnā, kia ū tonu mai rā ki tō tātou reo irirangi Māori o Tūmeke FM, i runga rānei i tō tātou whārangi pukamata o Tūmeke FM mō te ataata, te live stream. Ā, heoi, na, heoi anō e te whānau, kua kuhu mai taku hoa a Kahi ki roto i tō tātou kerewēne, ā, ki te whiriwhiri i ētahi kōrero, ki te poipoi i a tātou mō te rōpū e whai ake nei. Kia ora Kahi. Ā, ā, pai, pai noa iho ō kōrero e Ani. Ā, kia ora rā tātou e te whānau, āe, kua hoki mai au, ā, ki te tūrana nei. Ā, inā, i runa au i te papa i tēnei ata, ā, ka waiho, ā, māku, ā, mamāwa tonu ko Ani, ā, i te ahiahi nei. Nā, nā whakatakotoranga, ā, i te mea, kāore noa kia noho nā, nā tiati nā kaiwhakawā ki te kai, nō reira, i noho, ka puta ake te karanga, Ū, me tere rā, me tere rā, kai te tīmata te rōpū. Nā reira, kai te hurihuri rātou, te kimikimi haere i wētahi pereti ā, pereti ā rāpihi nei kia pai ai te rau atu o rātou kai, kia pai ai te haramai. Engari, ko te raru o tēnā, mehemea ka heria te kai ki te mea, ā, ki roto i te tēneti, ka pēnei tonu, ka māka, ka titiro ki te kai, ka mā, oh, kua hia Kei kai. reira e makariri ana. Nā reira, ā, kua mate kē nā kaiwhakawā te rāwai wā rātou kai. E, nō reira, koirā tonu te, ā, te, te āhua i muri. Nō reira, ānō rā e te iwi, whakarongo mai rā ki tēnei whakapāhotanga i runga i a Rere 969, anō rā i rongo nei koe, ā, koutou i a Ani, e mea ana, ā, ko nā pūnaha tonu, nā pūnaha whakapāho, ā, i runga tonu i a Pukamata, facebook.com, Tūmeke FM, ā, otirā i runga i a YouTube, ā, ko te ataata, ko te awaora tēnā, youtube.com, Tūmeke FM 969, Te Reo Ora, koirā tonu te whārangi. Pēhea ki a koe nā kapa i te, ā, o te ata nei, Ani? Te ātaahua hoki e Kahi, te ātaahua. Kei te kite tonu ahau, kei te piki, kei te ora kē, ia tau kei te ora kē nā rōpū, kei te whakaihiihi tēnei kaupapa, ā, e puta mai nā a Ngāti Awa ki roto i tēnei o ngā ahurei tino, tino hirahira. Otirā te kite hoki i ngā kanohi, ā, i ngā tamariki, i ngā rangatahi kua tae mai ki te. tautoko, ki te āwhina i tēnei kaupapa. Ā, he kau, he āhuatanga tino, tino pai tēnei ki a au, nā te mea, ā, i te mea i ētahi o ngā whakataetae, ā, he pakeke e whakahaere nei i tēnei kaupapa, heoi, i tēnei tau, kua tae mai te marea, ngā tamariki, ngā rangatahi, ā, ki te poipoi, ki te hāpai i te kaupapa, kia tū pai, otirā, me kī, He āhuatanga, he whakaaro, ko tātou kē ngā rangatira mō āpōpō. E Kahi, ka huri atu te rākau kōrero ki a koe, tēnā, whakamārama mai i pēhea tō tū ki runga i te atamira i tēnei ata me tōku nei whanaunga a Rangi Parengaropo. I pai? Ā, i pai, i pai. Ā, me kī pēnei, ā, te wā tuatahi mōna ki te tū, ā, ahakoa i reira nā Pūrerehua, ā, wiriwiri nei, ā, wā, māua tahi te wiriwiri i te tuatahi, ā, engari, ā, i pai te haere o ngā mahi, ā, ko te raru noa iho, ā, i a māua e tuku nei i nā parāhe, ā, kai te moe kē nā pākeke. Ā, ā, kare, kai reira mā, ko Ranipare mea ana, ā, ko nā parāhe, pai rawa atu, hai reira nā mātua e titiro mai. Me te pō, me te whakaaro a Kahi, tērā pea kāre e matatau ki te reo. Ai. Tērā pea kāre te tino hīkaka ki nā parāhe pea. Ai. Tērā pea. Tērā pea kai te hiahia moni parāhe rātou. Tērā pea, tērā pea. Nō reira, ā, nā, i pai, i pai tana tū, ā, a Rangipare. Tērā, he uaua tonu a mā, mā Johnny Rātema te, te hikihiki tēnei, ā, tēnei māpu nei. Ai. Inā, kai te hia noho, kai te hia wahangū. Tērā pea kei te whakateretere rā i a tātou kia piki mai ngā rōpū. Kāti rā ngā kōrero e heke Kei te pirani au ki te kite i taku, taku whānau ki. Ā, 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 tērā pea, tērā pea. Tērā, tērā whakaaro. Hoi anō, te āhua nei, ā, e tatari tonu ana i ngā kaiwhakawā, ā, hai te tatari tonu i ngā kaiwhakawā, i te mea, ā, i te, ia, katahi anō rātou ka noho ki te kai, mea rawa ake, ā, me tere tā rātou hoki ki runa, ā, ki roto i te tēneti whakawā, ā, kia pai ai te whakawā i te rōpū te haere ake, arā, ko Te Patuwai me Ngāti Mau moana. Na, ā, tēnei o ngā, o, ēnei o ngā hapū kua hono, ā, me kī, ā, ā, Te Patuwai, Ngāti Maumoana, Ngāti Maumoana a Te Patuwai anō hoki. Ā, ko Pūtauaki te maunga, ko Toi te moana, ko Mātaatua te waka, ko Whakatāne te awa, Ngāti Awa te iwi, ā, ko te hapū, ko ngā hapū, ko Te Patuwai me Ngāti Maumoana, ā, ko ngā marae, Pūpuaruhe, Hihitaua me Te Rua Kōpiha ngā marae, ā, otirā ko Toroa te hingā o te rā, ā, me Tamatea ki te huatahi ngā whare. Āe, e te whānau, ā, ka tahuri ake rā tērā pea ki ētahi o ā rātou waiata, o ā rātou haka e tū mai nei, ā, ināia tata nei, ko te waiata tira mō tō rātou rōpū, ko Te Rere o Kāpuni, ā, ko te whakaeke, haere rā a Pukahūnui, mōteatea, ka mahi, ka mahi, ā, i rongo au i tērā o ngā mōteatea i roto i te rōpū o Ngāti Pūkeko i tēnei ata, ā, whai atu ki te poi, te whai, he kaitiaki, te waiata-ā-ringa, he taonga tuku iho, raranga piupiu, Te haka ōku tīpuna, te whakawātea peka tahi, patu tātahi. Ā, kia mōhio ai ā koutou e ngā taringa areare, ā, ko te pūtake o kā mahi, kā mahi mō te mōteatea, ā, koirā tonu te mōteatea i whiriwhiria, ā, mō ngā pākeke ki te whai, ā, ki ēnei whakataetae, ā, koirā tonu tēnā. Ā, me te mea hoki, ko kā mahi, kā mahi, nā kōrero o roto e pā ana ki ngā pakanga. Ngā pakanga a otirā a te pakanga ki Kaokaoroa, ā, i te, ā, te, te tono a Rewi Maniapoto ki a Ngāti Awa kia haere rātou i te awhi i a, i a Waikato. Ā, nā, ā, nā runa i nā, i te Karauna a Te Arawa anō, ā, i parakatihia te ara ki reira, ā, ka whakaaro ake i tētahi, i tētahi āhuatanga e taea ai e Ngāi Tūhoe me ētahi o Ngāti Awa anō te haere ki, ki roto tonu i a Maniapoto. Ka waiho mā, wā, i rono nei koutou i nā kōrero i te kupenga, ka waiho mā Ngāti Awa me ētahi atu e kīia nei ko te Tai Rāwhiti, A ko te rōpū Tairāwhiti e, āe, āe, ko te rōpū Tairāwhiti a, ki te a, whai i wēnei a, o nā mahi ki te kaokaoroa. Hoi me hoki pea ki nā kaitātaki, a, ko te kaitātaki tāne ko Pīra Rewa Williams, a, ko te kaitātaki wahine ko te Rūmate Mahutoto. Kei a koe te kaiwero e Ani? Ko te kaiwero ko Hōri Kūpara Tūtaki, ko te kaikarana te Rūmate Mahutoto, āe, ko ia tonu te kaitātaki wahine, ā, ko te kairakuraku ko Robert Williams me te Urukehu Kōpū. Nā, ko ngā kōrero tonu he hapū a Te Patuwai me Ngāti Maumoana nō Ngāti Awa. He ahi kāroa, he kanohi kitea mātou kai ngā huihuinga maha o te iwi. I raro i te kaupapa whakahirahira nei o te taurima o Ngāti Awa. Ko Ngāti Awa te toki, he tūnga ki te whakaputa i i ngā whakaaro, i ngā māharahara, ngā mamae me ngā riri e pā ana ki a Te Patuwai me Ngāti Maumoana i tēnei rā. Nō reira, ka mihi tonu rā a runa i ngā whakataunga kōrero me te kite ake i ngā kai tātaki, ngā kai hari, nā, nā tūranga nei rā e Ani. Āe, e kite nei ahau, kei te rangatahi tonu nā kaitātaki, otirā te kaiwero hoki, nā reira, he tino hirahira ki te kite e rangatahi nei, e tae mai nei ki te tū rangatira mō tō rātou hapū, otirā i ō rātou kākahu, ngā kākahu katoa o ia tīma, ā, kāre nei i ōrite, He rerekē katoa ngā ngā kākahu engari he tino ātaahua ēnei kākahu mō ia hapū. Ko Tōroa te marae. Ko Tōroa te whare tipuna. Ko Kakepekitua te wharekai. Ko Te Patuwai te hapū. Ko Ngāi Tamatea ki te huatahi te marae. Ko Ngāi Tamatea ki te huatahi te whare tipuna. Ko Hinewai te wharekai. Ko Ngāti Maumoana te hapū. Ā, ko hīkoi mai a Te Patuwai me Ngāti Maumoana, ā, ko ngā tae tonu, ko te kōwhai, ko te pango, ā, ko te whero, whero nei te āhua, ā, ka kite anō i te kupu mō tēnā. Hoi anō, kia whakawhiti atu ināianei ko Te Patuwai me Ngāti Maumoana. Hokinga mai o te paretītī ki Mātītī. Hīkoi mai koe, hīkoi kāwa, ki te hīria o te ure, te iho kākari māhau. Hau e tau au ki te nui i hara mai i te nū hune pā. Kia taea ki te iti ki te waka tīeke, ka hukarere te tangata i tēnei nei, tautoka mai tēnei te tangata o te whare kura me tau atu nei ka pūrewa ki te tangata ka kukume koe ki te pāpānga kia oha! Ā, koinei tonu e te iwi ko te kaiwero kua puta mai, ko Hōri Kūpara Tūtaki. Ā, ū, te, ū, te pīwhara hoki o tēnei poai. Ainā hoki e toitoi haere, tī, tītoitoi haere, e pekepeke haere. Ā, neke whakamua ana ki ngā kaiwhakawā tonu, nā, i a rerekē haere ngā kaiwhakawā, nō reira, ka kite ko wai tonu ka puta mai. Te Patuwai! Tēnā e tukuna atu ki a Te Patuwai te karanga, te whakahiki i a ia. Ā, kua tohua ki te kaiwhakawā tērā te haramai, te tiki, te taki. Ko Hape Hudson tēnā, kua, kua puta atu ki waho ki te tiki i, tau, i taua taki. Nō rā, e pūkanakana ana. Ā, kua, kua hīkoi whakamua te kaiwhakawa, ā, whakanuia, ā, kua hoki anō. I tō rātou hinganga, kua kore whakaahuru. kawa nui, ko te kawa roa! O, ko te kawa whaka, teike, teike! E tupu ko te pū, ko te rita o te wehu, ko te take, te poukenga, te wānanga, te taura ko te tauira, te nēra te awhi o nuku, awhi o rangi, no te oraora o te matū-a-nui, i paua te taketake, ū e nuku e ū e ū e rangi. O tenei ka tāu ki runga ki te tupua, ki te tāwhito, ki te kāhui ona, taua, taua! Haumie, hui e! Tāiki e! O tenei te mihi nui ki tōku iwi, ko Ngāti Awa. Anei mātou te ropu kapa o Te Patuwai me Ngāti Maumoana. Kia tae mai ki tēnei wā ki te tautoko nā kaupapa o Ngāti Awa, Te Kupenga o Taramainuku me Ngāti Awa te toki tangatanga i te rā, he nohenohe i te wai. Engari, he pātai ki a koutou, kei te haere tātou ki hea? I ai ki te kōrero o te karawa, te kei mereto, ki te kāhore he whakakitenga ka ngaro te iwi, he kai kei ōku ringa inari, mā te mahi ngātahi e whai ora ai. Kaua e rangiruatea te hā o te hoi. E kore o tō tātou waka e ū ki uta, nā te āheitanga, ko te taea, nā te taea, ko te whakatūtūkitanga, nā te whakatūtūkitanga, ko te uarahi, ko te kāranga o te rā, he kotahitanga, nō reira, tēnā tā, tēnā tātou, tēnā tātou katoa. Ka mahi, ka mahi tāua ki te pito ka moea te pae ki hangahanga kotahi te hau puta kino i te ure he hauāuru kia pēhia rātia te pīpipi o te whenua tau ana te puhanga ki te. Tama tū, tama ora, tama noho, tama mate, ko Tūmeke! Mauri ora, mauri ora e te whānau e mau nei ki tō reo ora o Tūmeke FM. Ā, kua hoki mai a Anituatua Black rāua ko Kahi Stevens ki tō reo irirangi Māori o Tūmeke FM. Koirā te rōpū o Te Patuwai me Ngāti Maumoana e te whānau te ātaahua hoki o tēnei rōpū, otirā te rangatahi hoki o tēnei rōpū. Tino, tino ātaahua. Āe, e kitekite nei i ētahi o ngā kanohi i roto i tēnei kapa, a mōhio tonu ai ki ētahi, ā, ko te kaitātaki anō tēnā, ā, mōhio tonu ai ki a ia, ā, me wētahi o nā kaihaka, ā, anō nei e titiro nei i te kapa, ā, iti tonu nei tēnei kapa, engari, ā, anō te kōrero ahakoa he iti, he iti māpihi pounamu. Ā, nō reira, ā, ka mihi tonu rā ki a Te Patuwai, ki a Ngāti Maumoana i kawea i ō rātou kaupapa ki runga tonu i a Papatūwaewae, otirā i kawea ngā kaupapa ki te marea, me te mōhio tonu i te tīmatanga o te tēnei tau tonu i te Poutū-te-rangi, i whakaarahia anō tā rātou whare karakia ko Te Ātaahua, i nā tau tawhito haere ana ngā mahi o ngā karakia, te hāhi mihinare, ngā karakia katoa ki roto tonu i a, ki runa i a Mōtītī, te moutere, Ā, nō rā a te kite ake i te oranga anō o te whare karakia o Te Ataahua mō te, ā, mō te moutere, ā, mō ngā iwi tonu, ā, e nōhia nei te moutere o Mōtītī, ā, ā, ka, ka mīharo tonu, ā, nā te whakapau kaha o ngā mahi a Te Patuwai, Ngāti Maumoana, ā, me ngā whātoronga hapū e noho nei, ā, i runga i te moutere o Mōtītī. Āe, āe, ka hoki rā ki tēnei rōpū. Ko tētahi i puta mai, ā, ko te kai kō, ā, ko te kaikōrero, ā, i puta mai ia i te taha matau. Nā, kare au i te āta mōhio, i te āta matatau, ā, ki ētahi o ngā tikana, ā, i roto o Ngāti Awa me kī. Heoi, kei te āhua mōhio ahau i runga i te marae, ā, e piki, e, e, e tū ai te pae tapu i te taha Māui. Nā reira, kare au mōhio mehemea ka hari ngā tikana o te marae ki runga i te ātamira, tērā pea he whakaaro noa iho mō koutou. Mehemea kei te pai he tikana tā runga i te ātamira, kārekau rānei. Ā, ka hoki rā ki wā rātou kākahu, i kite nei ahau i te kaitātaki wahine e mau i tētahi piupiu. Ko tēnei piupiu, kāre nei au Kua kite i ētahi o ngā, o ngā rōpū, te ātaahua hoki, āe, he mā ētahi o nā kara, heoi, ā, kei roto i, ē, i tēnei o ngā piupiu, ko ētahi wāhi he pango, ā, e mau i ētahi pire. Nā, kāre au e paku mōhio ki ngā whakamārama mō tērā, engari te ātaahua hoki, te rerekē hoki o te kite o tēnei o ngā piupiu. I te ki, ā, i kite anō tēnā, ā, mai te kaitātaki wāhine, me te whakaaro ia i te mea, mōtītī kai te moana, ā, ko te, ā, ko nā, ko nā tohu tēnā o te moana tēnā, ā, me te mea hoki ko te pango, tērā pea, ā, he tohu nā te āhuatanga o te, te hinu, te hinu pano i marini, ā, ki te, ā, ki, ki roto tonu i te moana o Toi. Nā, tērā pea, nē, he whakaaro anō tēnā, a kāre i tukuna mai ētahi kōrero e pā ana i tēnā, engari i te titiro ake, te nuinga o nā kapa, ā, o nā kaihaka o tēnei kapa, ā, i mau piupiu, engari ko te kaitātaki wāhine, ā, i mau i, ā, i te piupiu, ā, me ētahi, ā, aua, ā, he aha rā au tērā kupu beads, ā, sea beads pea? Ā, ā, me te pango te tae. Nā reira, ā, ā, te, mehemea kei te tika pea te, ā, tērā whakamārama, kāore rānei, ā, mehemea i mōhio nei koe, ā, te Patuwai, Ngāti Maumoana ki tēnā, tēnā, ā, whakapā mai, whakamōhio mai, ā, pai ai te tuku atu. He pai te kite, he pai te kite. He, he rerekē katoa ngā rōpū, he rerekē ngā kākahu, he rerekē engari, ko te mea e mōhio nei ta, e mōhio nau, e kite nei ahau, kei te rangatahi katoa, kei te ora katoa wā tātou whānau e tūtū mai rā ki runga i te ātamira, ki runga i te papa tūwaewae. Mm, mm, nā, tika anō. Ā, otirā, ā, i runga i tēnā, i ahau e, oa, i tērā taha i runga i te papa, ā, i te wā e tūtū ana nā rōpū, ā, te kite, kite ai pēhea tonu te āhua o ngā tamariki o konei. Āe. Ā, me te kite ake i wētahi mōhio tonu i nā whakanekeneke a, a nā kaihaka, nā kaihaka pakeke. Mm. Āe, ka pai. E te whānau, kua tata rā tātou mō te rōpū e whai ake nei o Ngāti Rarawhati. Ā, ka huri rā ki tētahi o ngā pepeha mō tēnei rōpū, Ngāti Rarawhati, ā, ko Pokaituna te mauna, ko Mātaatua te waka, ko Hine Mataroa te awa, ko Raupōroa te whenua, ko Rangimārie te marae, ko Rarawhati te wharenui, ko Ngāti Pūkeko me Ngāti Awa ngā iwi, ko Ngāti Rarawhati te hapū. Ā, ko ngā Kaiwhakahaere o tēnei kapa ko Maria Elder Waretini, ko ngā kaumātua, Paora Te Kuru White, ko Uncle Whiti tēnā, nā mihi Uncle, Raymond Te Kuru, tēnā koe Te Uri, Kevin Olsen, Brian Olsen, Parera Pahau Ariki, Tui Te Kuru White. Otirā ko ngā kaiako ko Helen Allers, ko Raymond White rāua ko Maria Elder Waretini. Ā, otirā, ā, ko ngā kōrero tonu mō tēnei rōpū, nei rā a Ngāti Rarawhati e waiata ai, e tatangi ai ā mātou kōrero ahurei kia, ā, ki te marea ngā ringa raupā ki te kaupapa a Ngāti Awa Te Toki me te iwi. Ā, tokowhā ngā whakatipuranga ka tū ki te ātamira ā, whakanohi ai i tō rātou hapū i tēnei rā. Ahakoa iti, he parāoa kerewai, matu, mātou, Āe, parāoa kerewai. Kua ū mai ki te karanga o Ngāti Awa Te Toki. Kei a koe nā kaitātaki e Ani? Ā, ko te kaitātaki tāne ko Raymond White, ko te taitātaki wahine ko Maria Elder Waretini, ko te kaikōrero ko Genesis White, Te kaiwero tēnā aroha mai Ani. Āe, ko te kaiwero, āe, ko te kaikarana ko Anzita Te Kura, Te Kuru. Āe, āe. Ā, ko te kaikōrero ko Raymond White anō hoki, ko te kairakuraku ko Pārera Māhauariki me Iruiti Akurangi. Ā, kua i puta mai nā kaitātaki tonu, ā, me te tae tonu o tēnei kapa, ā, he kākāriki, he kōwhai, he mā, he pango, ā, nā tāne tonu, ā, he mau tātua, ā, ko, ko aua tae tonu e mau ana, ā, otirā, ā, ko te tīpare tonu, ā, he, He pango, he mā, he kōwhai, ā, ā, he kākāriki, ā, nā tai, kai runa. Ā, otirā kia titiro ake ngā whakatakotoranga te waiata tira e kore koe e warewaretia te whakaeke kua tae mai a Ngāti Rarawhati. Mōteatea anō ka mahi ka mahi, te poi, taku manu, te waiata ā-ringa, taku rā, taku rarawhati, a te haka ko wai rā te whakawātea mā te wā Ngāti Awa. Bueno. Kua puta atu te karanga kia hīkoi atu. Kua tata rā ki te piki mai runga i te ātamira e kite mai nei e tū ai ngā tāne ki mua i tēnei wā. Nā, hei whakamōhio atu i tērā tau, nā, ko Pāora Te Kuru White. Nā, ko tāna e hiahia ana, te whakaara anō i te whare tū taua i roto tonu i a rātou, i roto tonu i a Ngāti Awa, ko te whare tū taua o Rangataua. Ā, koia ia tērā. Ā, anō rā te, ā, te whakahoki i ngā rangatahi pākeke ki ngā āhuatanga kui mā koro mā, ā, e kitea ana i roto i ngā mahi wero o Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, ā, o ngā kaiwero, ā, ko rātou tonu kai roto i tēnei kapa. Nō reira, kia whakawhiti atu i tēnei wā. Mai a te tipua, mai a te tawhito, mai a te kāhui ngāriki, mai a te pipiki ngā atua, ka ū ka takina te mauri, ko te mauri āhua rā, ko te mauri rā ki runga ki ēnei pia, ki runga ki ēnei taura, ki runga ki ēnei tauira, kia tau mai te mauri ki runga ki ēnei tama, He tupuna mai te mauri hākina, te whaiarara tāne te waiora, tane te mata taukaeke, tārawa tū ki te rangi, uhi, wera, hau mai te mauri, pūria, pūkenga! Ngāti Rāwhiti, tukuna te rere! Te kai matataki, te tunga, ai! Anō rā e te iwi, ā, kua puta ake ko te kaiwero i mua tonu o te whakaeke. Ā, nō reira kua puta mai tēnei rā ko Genesis White, tahi anō au ka mōhio koira tonu tana ingoa. E mōhio whānuitia ana i roto i a Whakatāne, ā, ko TK, ā, ko Te Uru tēnā. Ā, kua puta atu mai ia. Ā, tēnei ā, te, te hīkoi atu, ā, e whakaatu nei i ōna mahi i a ia, ā, i roto tonu i te whare tū taua o Rangataua. Ā, e hītekiteki ana, hītekirua ana me kī. Ā, tēnā e whakawhiti atu nā waewae, ā, kia tau atu ia, ā, ki mua tonu i te kaiwero. E, koinei tonu nā mahi o te whare tū taua o Rangataua e te iwi. Ā, kua titiro atu ki te tangata nā, nā, māna tonu hei ā, hiki i te taki. Ā, kua whakatauria te taki, ā, ki mua tonu i te aroaro o tētahi. I tērā o nā kapa ko Hape Hudson i hiki i te taki, ā, ko wai rā ka hiki i tēnei wā? Ā, kua hīkoi whakamuri anō a te kaiwero. Ā, kua mea atu ki te kaiwhakawā, ā, tēnā, haere te tiki taku taki. Ā, ka puta atu ko te pōno te pōno. Ā, kua hīkina ake te taki. Na, e whētero ana. Na, e piua atu ana tana rākau. Tarapeke ki tētahi taha, ā, kua papaki. Tangi hotuhotu te manawa mō koutou e! Haere, haere, hoki atu rā! Whakamuri! Haere atu rā. Ko te reo, ko te hā, ko te iwi. Nei rā mātou te tuku mihi atu ki te kotahitanga, ki te reo hoki o Ngāti Awa. E tōku iwi, nei rā te hapū 23 o Ngāti Awa. Ko Ngāti Rarapati tērā kua hōhuku mai i tēnei rā. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ko te pū, te more, te weo, te aka, te reo, te whānui, te kune, te pē, te kore, te pō. Ko Ranginui e tuiho nei, ko Papatūānuku e hora nei, tihei mauri ora. Ko te mihi tuatahi ki tō tātou kaihanga. Ko ia te tīmatanga me anō te mutunga ngā mea katoa. Ko te mana o Ngāti Awa, ko Pūtauaki e tū ake rā, ā, ko te papa e takoto nei, tēnā kōrua, tēnā kōrua. Tēnā mate i runga i ngā marae maha, haere, haere, haere atu rā. E ōku pākeke, e ngā paratī katoa o Ngāti Awa, tēnā rā koutou. Ngā ringa raupā o te ahi kā, nā tō pukumahi me te aroha ki tō iwi. Kua whai huruhuru tēnei manu hei whakarere ai te mauri o Ngāti Awa. E kore e mutu ngā mihi ki a koutou katoa. Ko Ngāti Awa te toki tangatanga i te rā, he ngohengohe i te wai. Nei rā mātou e mihi kau atu ki te aranga ake o tēnei kaupapa. Tēnei kaupapa kua kukume i ngā ngākau o ngā hapū o Ngāti Awa ki te kōrero i ngā kōrero, ki te whakarongo ki ngā whakapapa a tēnā hapū, a tēnā hapū. Hei aha? Hei oranga mō tō tātou reo. Anō rā, hei oranga tonutanga o tō tātou ahurea tuakiri, Ngāti Awa. Me tangihia ā tātou mate, me tūtū te puehu i ngā take e aukati atu i te haere whakamua mō tō hapū. Mā te tōheina i ngā tino take, ka puawai he hua mā te katoa. Ā, kāti! He tū ake rā ko tōku hapū, 23 o Ngāti Awa. Taku hapū, e noho mana motuhake ana i waho i te ringa o te runanga. Mā te toto e whakatau i a mātou, ehara mā te kupu a te tangata, kei runga te kōrero, kei raro te rahura. Nō reira, e ōku kaumātua, e ngā uri maha o Awanuiārangi o tōku iwi, mana tū, mana toa, mana ake ake! Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Oits! Ka mahi, ka mahi, Taua ki te pito ka moea ra te pae ki Hangahanga kotahi te hau puta kino i te ure he hau ā-uru kia pēhi anō atia te pīpipi o te whenua tau. hana, tātai hana, tātou te hunga ora ki te hunga ora. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Peace! Mātātua waka. Mātaatua waka, Mātaatua tangata, 96 tā iwa, ko Tūmeke! Ngāti Rarawhati aue huhuhu, ā, ka kino rā hoki i runa i te papatūwaewae katahi anō ka whakawātea, ā, me wā rātou nā mahi. Ngāti Rarawhati i roto tonu i a Te Poroporo, hū Ngāti Rarawhati, hapū o Ngāti Awa, hū ka wani kē nei rā e Ani. Te ātaahua hoki o tēnei rōpū e te whānau, mēnā i tae mai noa koe ki tēnei, tēnei o ngā ahurei o Ngāti Awa, ā, ka kite mai koe i te ātaahua, ā, i te hihika o ia rōpū e tae noa mai ki runga i te atamira nei te tino ātaahua, otirā, te kite hoki he rahi ngā whānau, nā tāngata e mōhio nei tātou i roto i ia tīma, ā, i roto i ia rōpū he whānau tonu tātou. Ā, tika tonu, ā, me te kitekite hoki, ā, ko nā, ā, ko nā whanaunga anō tētahi e tērā o nā pāpā, ā, otirā o nā, Nā tuāhine tonu e tūtū nei mō tēnei kapa, ā, kawe nei i ngā mahi, ā, i roto i ngā mahi tonu, ā, mōhio tonu kai te whai nā mahi i roto i tonu i te whare tū taua o Rangataua, ā, tērā ia e whai tonu i ngā mahi, ā, mahi, ā, i, ā, i whakaakoria e, ā, e Tēpene Mamaku, ā, mau tonu ana rātou, ā, ki ōna whakaakoranga, ā, ki ōna mahi, ā, nō reira, ā, ko ēnei rātou kai te kawe i aua mahi, ā, me te, ā, hokina mahara ki tētahi o ā rātou whakaeke, nā, ko te rangi, ā, nō te, ā, nō te kiriata Lion King, Circle of Life. Engari, i hokina mahara ki te tau 1996 me te whakaeke, ā, waka huia Te Whānau a Wehi, A Te Arawa, mihi mai rā. E, a, ka, ka wani tonu ki a au tērā, tērā whakaeke a, a Wakahuia, te whānau a Wehi. E, e, Tō mōhio hoki kahi. A, e, a, ka hoki rā nā mahara ki wērā. E te whānau, i tēnei wā e tino kāpuapua mai te rangi, ā, e kōpatapata mai te ua, heoi, Kei te kaha tonu te noho mai o te whānau ki te mātaki i te rōpū e whai ake nei, te rōpū whakamutuna mō tēnei ahiahi ko Ngāi Tai Whakaea, e te whānau e tae noa mai ngā whānau, ngā tāngata katoa, ā, ki te whakatutuki i tēnei kaupapa, i tēnei ahurei o Ngāti Awa Te Toki, nā reira kotahi noa iho te rōpū e toe ana, ā, whai muri ko te wawata, ā, ka tau ētahi o ngā kaupapa ka haere ngā kaiwhakawā ki te hui, ā, ki te whiriwhiria i ngā, i ngā, ngā tūranga mō tēnei rangi. Nā, kotahi haora, ā, hāwhe, ā, 30 meneti te roanga o tēnei wā tina, heoi, tērā pea ka noho tonu mai māoko kahi ki te kōrero, ā, ki te whakakipakipa i a tātou, ki te poipoi mō te wāhanga tuku taonga. Heoi, Ā, kaua ināianei a tērā te, ā, te kōrero mō te kotahi me te hāwhe hāora, ū, he roa hua roa tēnā e Ani. Ā, ā, ko, ko ake ka tau atu ko te, ā, ā, e kīia nei a Ani ko te rōpū whakamutunga, te whakakapi, te whakakapikapi haere i ngā mahi i tēnei rā, ā, i runa tonu i a, well, i tēnei kaupapa tonu o ko Ngāti Awa te toki, ā, me te, ā, me te titiro ake nohonoho tonu nei ngā whānau ki konei, Ā, ahakoa kua oti wā rātou kapa, ā, ko, ko te marina nui i noho, ā, i noho tonu nei nā whānau, ā, ki te mātaki i te toenga o ā rātou nā kapa, ā, nō rā te, ā, te whai tonu, ā, te pupuri tonu i te āhua o te Ngāti Awatanga. Āe. E te whānau, i tēnei wā, ā, ka whakamārama i au i ētahi o ngā kaiwhakawā, ngā kaiwhakawā mō tēnei wāhanga mō ngā pakeke. Ko te kaiwhakawā matua mō te rangi nei ko Pouroto Ngaropo, mō Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau, ko Haturīni McGarvey, Ngā Maihi, Wahakore Henry, Te Pahi Poto, Te Kiriwera Araroa, Ngāti Hāmua, Della Te Pere, Ngāti Hāmua, Les Umuhuri, Ngāti Pūkeko, Mōnehu Thompson, Ngāi Tamaoki, Vince Copeland, Ngāti Hokopu, Vince Ihaka Jerram, Ngāti Hokopu, Waitani Black, Ngāti Hikakingo, Reina Savage, Ngāti Hikakino, Dev Reuben, Ngāi Tamawera, Arumia Takuira, Ngāti Rarawhati, Mini Tīpene, Ngai Taiwhakaea, Agnes, Agnes McFarlane, Ngai Taiwhakaea, Ruihi Shortland, Te Patuwai, Ngāti Maumoana, Reremoana Rota, Te Patuwai, Ngāti Maumoana, Pōmare Tāwhai, Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau. Otirā, nā kaitirotiro tonu, ā, tērā te tirotiro ake i ngā Kaiwhakawā me kī, arā, ko Ataruawai o Ngāti Pūkeko, ko Tūhapo Tīpene a Te Patuwai, Ngāti Maumoana me Ngāi Taiwhakaea. Anō rā, ko ngā kaitātari, kaitātai i ngā kaute katoa nā Kaiwhakawā, ko Jade Demetre o Ngāti Hāmoa me Veronica Maru o Ngāti Rarawhati. E te whānau ka tahuri ake ki tēnei rōpū o Ngāi Tai Whakaea, ā, ka kōrero hoki mō te, mō tō rātou pepeha i tēnei wā. Mātaatua te waka, Pūtaua ki te mauna, Moutohora te moutere, Ko Rīni te awa, Ngāti Awa te iwi, Ngāi Tai Whakaea te hapū, Te Pāroa te marae, Tai Whakaea te tīpuna whare, Toanātini te wharekai. Otirā ko ngā kaiwhakahaere o tēnei kapa ko Orini Tarau me Mīria Tarau, ngā kaumātua, ko ngā pākeke tonu o Ngai Taiwhakaea, ngā kaiako ko Makere Tarau, Makere Tarau pea, Arahia Tarau, Hākopa Tarau me Danny Simon. Ko te kaitātaki wāhine ko Michael Simon, ko te kaitātaki wahine ko Mākere Tarau. Otirā, ka titiro ake ki te kai wero ko Tēpene Mamaku, ā, mokopuna tonu, ā, nā te pāpā, ā, Tēpene, ā, me Hine, ā, nō rā, ā, te kaikaranga, Hine Tiki Karaitiana, ā, ko te kaikōrero ko Michael Pānapa, e, nei ki a Michael Pānapa. Ai. Nā, i, i te tikana rā, me tū ia i nanahi, te taha i a koe nē, Ani? Ai. Ai, engari, ā. Oh, me, me, me hāmenehia a muri ake i tana tū. A, ko te kairakuraku anō ko Te Area Whauwhau a me Tyler Pītau. Anei nā kōrero mō te rōpū i tīmata ai tēnei kapa i te tau 2000 a tokoono. I runga i te hiahia o te whānau me ngā kaumātua o tō mātau hapū ki te pupuri i ngā tikana taketake o Ngāi Tāwhakaea. Nā roto i ngā mahi kapa haka kua āhei mātau ki te whakaora me te whakahoki mai i ngā taonga ka mehameha o tō mātau marae me tō mātau hapū. Nō mātau te hōnore ki te tū hei kanohi mō Ngāi Tai Whakaea i tēnei o ngā Ngāti Awa Te Toki 2017. Mau tonu ana a Ngāi Tai Whakaea i ngā tae tonu, ko te mā, ko te kahurangi, ko te pango, koirā tonu te tae o ngā tīpare o ngā tātua kia whakawhiti atu i tēnei wā. Ko Te Pāroa te marae. Ko Taiwhakaea te whare tipuna. Ko Toanatini te wharekai. Ko Ngāi Taiwhakaea te hapū. E ārahi ana ko te kaitātaki tonu, ko Mike Pānapa, i tana tira, otirā ko nā tāne kua hīkoi whakamua, mau maro ana, kahurangi nei te āhua o te maro, me nā tātua, kahurangi mā me te pango. Hoi anō. Kua puta ake ko te kaiwero i tēnei wā, anō ko te kaiwero ko Tēpene Mamaku. A mōhio tonu ka mau tonu ia i nā whakaakoranga o tana pāpā, o tana karau anō. Anō rā, e hīkoi āta haere nei te hīkoi whakamua. Ā, ko tana hieke anō, he kahurangi, ā, kai runga i te kahurangi he parauri. Anō, ai mau a Tātua harakeke ana, ā, kua heke ki raro ki te whakatakoto i te taki i tēnei wā. Ā, me te ākatāria te wā ka mōhio koe tonu ka, ka hiki i te taki. Ā, kua hīkoi whakamuri. Me te tohu ki a ia. A tēnā, haramai te tiki i te taki. Ana e whētero atu, pākana atu ki a Curtis Takurua Pryor. E Takurua, tērā pea a tapaina i tana koroua, ngā koroua tipuna. Na, kua hīkoi whakamua. A Takurua Pryor, te haere te tiki i te taki, a kai reira tonu a Tēpene Mamaku. Mea atu ana, tēnā hīkina. A, kua huri, a kua whakanui, a kua hoki, kua hīkoi whakamuri. Reira rā i te iwi kia whakawhiti. Kia Uruangata mai ngā te whāriki. Kua ranga tonu atu ki Pūtauaki. Aku tīpuna e kī mai nei, he tūtūā, he tautauhea, he moenga raukawakawa. Nukunukutia ia te tangata ki tahaki. He wātea, he nohonga mō te tangata tiketike kumekume mātāwaka i runga i te marae. Ka tangi te pīpī i runga i te rangi. Ue, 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 ue! Ka haere tonu ngā whakamiha wairua whakarae ki to tātou Matua i te Rangi mō ana manaakitanga i uhia mai rā ki runga ki tēnā ki tēnā o tātou kia taea ai ngā uri whakaheke te ōpeti mai nei ki runga i a Te Kupenga o Taramainuku. Ko ia anō hoki te kurutangiwai o Tāwa te tangata, ia whakapaingia i tōna ingoa, Ao te pō, pō te ao. Te manuāriki a Toroa te hārawa, Toroa te whānui, Toroa te kitenga. Homai aku kura, homai aku kura. Nāu anō aku kura i tiki i te motu tapu o Moutohorā. Hōputautari ana ko Matariki. Tirohia! Ā, titiro, titiro! Ēi, titiro, titiro! Nō reira koutou ngā mate tuātini, ngā mate o te wā, kore au e taea te whakahuatia i ngā ingoa. Kei makere tētahi ki waho. Nō reira, ngā mate tuātini, waiho kia ū tā rātou moe, ā wairua. Koutou, ngā uri o Ngāti Awa! Tēnei rā Ngāi Tai Whakaea e taunaki nei i te kaupapa i tēnei rā. Anō nei, i ngā rā kua pahure ake, ko te rā whakamaumaharatanga i a Te Kupenga o Taramainuku. Ka tika tēnā, anei rā, mātau ngā uri i a Te Hura Te Tai Whakaripi, i a Kirimangumangu, i a Parapara. Otirā, i a rātou i mauheretia ki Mautini, ianei te whakakanohi mai rā i a rātou. Ka tika rā anō te tuku i ngā mihi ki a koutou katoa, whakanuia i te ara pakanga whakamaumaharatanga. Inā te ātaahua o te hunga kua rangonahia i te pūtātara i whakatangihia e Ngāti Awa. Wē, ko ngā uri o te motu, ko ngā ope taua o tēnā, o tēnā o ngā iwi. Ko tā Kākārauwhero tēnā. Nō reira, Ngā mate o tērā pakanga, wāhi pakanga, haere, haere, haere atu rā. Ka huri hāngai atu ki a koutou, e aku nui, e aku rahi. Ahakoa, ehara tēnei i te, te pakanga, te wāhi pakanga o Te Kupenga. He wāhi anō tēnei mō te pakanga. I runga i te whīra, Kei waenganui i ngā uri o Ngāti Awa ki tai, Ngāti Awa ki uta. Kāore au e taea te whakahua ko wai te toa. Nō reira, ko te mea nui tēnei rā, ka tāwharautia tātou katoa, whakanui ai tō tātou Ngāti Awatanga. E hika mā! Nō reira, kāore au i whakatōrohia i ngā kōrero. Kai pau taku hau. Kua ngaro taku reo. Tērā pea ka wini taku tuakana a Meihana i tēnei tau. Nō reira, tēnei rā te mihi atu ki a koutou! Tēnā koutou! Tēnā koutou! Tēnā tātou katoa e tau ana! tinana e wehia nei Me hanga ki te retireti o te tipua Kia whiti ai ahau ki tarawāhi o te awa ki Tuhua Kia kite ai ahau i te wai whakatete o te aio i te paritū Ki aroaro tamāhine kia roia te kino i te E te tipuna reo rā a Wairaka, nō reira koutou e mau ana i te torou roa, whakarongo mai, e rere mai rā! Tama tū, tama ora, tama noho, tama mate, ko Tūmeke! Whiro ki te pō, tai whakaea ki te ao e te iwi koira rā e haruru ana i te papa i tēnei ahiahi te rōpū whakamutunga o tēnei rangi, o tēnei whakataetae arā ko Ngai Tai whakaea e ani, Oh, e te iwi, e te iwi, mēnā i, ko, i konei koe ki te mātaki i tēnei rōpū, oh, ka mōhio koe, kei te hiahia rātou ki te wini, e kai rā rātou i te riri, e te whānau, mm. te ataahua, i tutū te puehu i runga i te ātāmira, E te whānau, ka maumahara tonu ahau i tēnei rōpū, i tēnei rangi. Otirā, koinei te rōpū whakamutuna, te pai hoki ki te whakakapi i te, i tēnei ahurei o Ngāti Awa, i runga i tēnei wairua, i runga i tēnei āhuatanga, kua homai, kua tau te mauri ki runga i te ātamira, ā, kua waiho a Ngāi Tai Whakaea i tō rātou mauri ki runga i te whenua, i te papa whenua o Te Teko. Ā, nā, otirā, kia hoki anō ki a Ngāi Tai Whakaea, ā, e hoki rā nā mahara i te tau i tū tēnei ā, huihuinga i te tau 2014 ki Mātaatua Whare, i riro i a Tai Whakaea. I te tau 2015, ā, kāre i eke panuku, i eke tuarua? Ā, i eke tua, tuatoru. Tuatoru. Āe, Tuatoru. Tuatoru i te tau 2015, nā reira kua hoki mai anō a Tai Whakaea te rānaki ake i taua hina. Āe. Ā, ā, titiro Ka e rongo. mau te wehi. Auē, auē, Ka auē, mau auē. te wehi o tēnei rōpū. Otirā ngā rōpū katoa, heoi, ka hoki rā ki tēnei rōpū whakamutuna, ka mau te wehi, ā, kua Kua horahora mai katoa ngā whānau ki te mātaki i ngā rōpū katoa, ā, i kite nei au e tino mīharo ana ki te kite i a rātou e pekepeke haere, e pakipaki ngā whānau katoa nō ia takiwā, ngō ia hapū e tino tautoko ana i ia rōpū i tū i tēnei rangi. Ā, otirā, ā, i te konei au e mātaki ana, e tirotiro ana i a Mārama Moser, te kohikohi rāpihi, kia ora Mārama, tēnā koe, tēnā koe. Ā, engari ētahi kai te tīnoi hoi te taha i wā rātou rāpihi, pai kare. Nā, ā, anō, te ātaahua hoki, ā, te mīharo hoki te whakarongo i ngā kapa i tēnei rangi, i ngā rangi e rua, ngā rangi e rua, me kī, ā, nā tamariki tonu, ā, i eke panuku ki runga i te papa, ā, mīharo anō te mātaki i nā tamariki i runga i a Papatūwaewae, ā, me te pārekareka anō ngā mea punua nei, nā pēpi punua, nā tamariki punua, ā, i a rātou e tū ā, mō ā rātou hapū, ā, ka mīharo te mātaki i tēnā. Otirā ka hoki ki te rōpū whakangahau o Tāmaki Makaurau, Te ātaahua o te tae noa mai ki te hāpai i te kaupapa nei. Kāre au i mōhio, ā, ka tae mai tētahi rōpū, anā, i nanahi rā i kite au i tō rātou rōpū e tū ana i roto i te wāhanga whakangahau, ō, te ātaahua hoki i te whakaaro ki au, Jeez, mēnā kei te titiro ahau ki tēnei rōpū ināia tonu nei, kei te pēhea kē tō rātou rōpū hei āpōpō, te rangatira kē o tō rātou tū, te ātaahua hoki, otirā, i whakatō hoki i ētahi o ngā waiata mai tēnei o ngā kiriata rongonui, ngā kiriata e whakanui nei, ā, i ngā ahurea o te ao Māori, otirā, ngā, o ngā takiwā katoa o Moana, ā, ko ēnei o ngā waiata o Māui, heoi, mō ngā whānau katoa nā rōpū tamariki whakangahau, Nā whakataetae pākeke, te ataahua hoki, te ataahua hoki. Hei te mea i roto a Piripi i te kiriata Moana Māori, ko ia tonu te whakareo i a, i a Māui, ko ia tonu tēnā, nā reira, ā, ka rono tonu i tā, ā, i nā āhuatana i roto tonu i tērā kapa. Te pūrotu kē o te pāpā rā. Ā, i te, i te, inanahi, inanahi. Nā, i pōhēhē au, ā, e, ka tū anō tētahi kapa i tēnei rangi, Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau, tērā pea he mea hei whakapakari noa iho i a rātou, ā, kia pai ai tā rātou tū i tērā atu o ngā huihuinga taiopenga ko Ngāti Awa te toki. Ā, otirā i te whānau, ā, ka mihi hoki ki wā tātou kaikōrero, ā, kia māua hoki, mā ko Kahe, i tuakahe i tēnei ata, i tū au i nanahi rā i te ata, otirā, Ka tuku rā te mihi ki a Pohoera Iopata, a Johnny Rātema me Rangipare Naropo, tātou rangatahi mā e tū ai ki runga i te ātamira ki te hāpai i te kaupapa nei. Nā reira e te whānau, mehemea i whakarongo mai nā koutou rangatahi mā, tērā pea mēnā e hiahia nei koe ki te whai i tēnei huarahi ki te pāpāho, ki te kōrero i runga i te ātamira, kaua e whakamā, nau mai, haere mai, haramai ki te whai i tō reo rangatira, otirā, ki te hāpai i tō iwi o Ngāti Awa. Ka mihi tonu rā ki ngā kaiwhakawā i tēnei rangi a i oti te hora i wā rātou īnoa i a rātou te mahi uaua arā te whakawā i wēnei kapa i tēnei rangi. Ā, mō ngā rangi e rua, ā, ngā kaiwhakawā, ā, mō ngā tamariki me ngā kaiwhakawā, ā, mō ngā pakeke. Hoi anō kia tahuri ake ki tēnei rangi, inā hoki te kounga o te tū o ngā kapa o ngā, nō ngā hapū o Ngāti Awa, ā, i whakatakotoria wā rātou kaupapa. I hakaina te haka, i, waira, i waiataria ngā waiata, i tangihia ngā tangi, ngā karanga anō, ā, otirā, ā, i tutuki, ā, ki tāku i tiro, ki tāku i rongo, i tutuki tā rātou i hiahia, ā, ki runa tonu i a Papa Tūwaewae. Ā, e te whānau, ka hoki atu ki ngā, ki ngā rōpū tautoko ā-pūtea, ā, ēnei, anei rā ētahi o ngā rōpū i āwhina ki te tautoko, ā, ki te hāpai i te kaupapa nei, Te Ahurei o Ngāti Awa Te Toki, ko Te Rūnanga o Ngāti Awa, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, Te Reo Irirangi o Te Mānuka Tūtahi Trust, Tumeke FM, 96.9, Te Puna Ora o Mātaatua, MedCentral Kōpiopio, Te Puni Kōkiri, Pūtauaki Trust, Ngāti Wharepāia, Te Kura o Te Pāroa, Tū Te Ao Marae, Tūhoe Te Urutau Matua, Coastline Scaffolding, Tamaku Photography, Bay of Plenty Regional Council Toi Moana, Mercury Energy, Ōtakiri Springs, Industrial Site Services Ltd me Whakatāne Hire Pool. Ā, ka titiro atu i te hunga tautoko i tēnei kaupapa me wā rātou taputapu, ā, anō rā ko Audio Visual People, Computec, Alarms and Security, Evergreen Plant Hire, ā, ko Nā Wātene Māori, Māori Wardens, Outlet Productions, Pack and Save Whakatāne, Rotorua Traffic Management New Zealand, Strong Light Staging Limited, Tamaku Photography, Te Reo Irirangi o Tauranga Moana, ā, kai te kite nei au o Te Arawa, ā, ko Moana Communications anō, ā, Te Reo Irirangi o Te Arawa, ā, ko Te Arawa FM tēnā, ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Orīni ki Ngāti Awa, Tū Te Ao Marae, Waste Management Services, Whakatāne Beacon me Whakatāne Hirepool. Ā, i te whānau e kite mai ana ahau ki waho i te wini o tō tāua kerewēne, ā, kei te whakareri rā te ātamira mō te wāhanga tuku taona i tēnei ahiahi. Otirā, kua tae rā ngā taonga ki runga i te ātamira, ki runga i ngā tēpu e horahora mai ana te ataahua hoki te rahi o ngā taona. Ko te hōnore i tae mai ngā taonga katoa ki tēnei ahurei o Ngāti Awa Te Toki i tēnei rā. Mm. A tērā pea me titiro ake i ngā taonga e Ani, a, te whakamōhio atu ko ngā taonga a, te wāhanga pākeke a, kia titiro rā i te whārangi tuatahi na a, ko te taonga titonga waiata hou a, he mea tākoha nā te hapū o Ngāi Taiwhakaea. A, ko te waiata tira tonu a, nā te hapū o Ngāti Rarawhati. Te kākahu nā te hapū o Ngāi Tamawera, Ā, ko te manukura tāne nā te hapū o Ngāti Pūkeko, ā, te manukura wahine nā te tohu o te ora o Ngāti Awa, nā ko te karanga nā te hapū o Ngā Maihi. Whaikōrero nā te hapū o Ngā Maihi anō, ā, ko te wero nā te hapū o Ngāti Hāmua me, ā, te tūwaewae, ā, ko te tūwaewae taonga nā te hapū o Te Tāwera, ā, me te Raurākau, Ā, nā te komiti tonu, te komiti whakahaere i tēnei, nā te ahi kā. Ā, ka haere tonu ki te whakaeke nā te hapū o Ngāti Hokopū, ā, te Waiata-ā-ringa, te hapū o Pahipoto, te Poi, te hapū o Ngāti Hāmua, ā, ko Ngāti Awa te Toki, te Rūnanga o Ngāti Awa, te Toa Whakaihu Waka, ā, ko te Haka, Hinemamaku, te hapū o Ngāi Tamaoki, mō te reo, Te Whare Wānanga o Awanuiārani, te Whakawātea, te hapū o Tāwera, o te tā, o te Tāwera, ā, ko te mōteatea te hapū o Ngāi Tāiwhakaea. Ko ērā ngā taonga mō tēnei wāhanga mō ngā pākeke. Mm, ā, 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 te tirotiro hoki ā, ā, i nā taonga nei, ā, otirā, ā, te maha o ngā kapa i tū i tēnei rangi. Ā, kāre i tino maha, ā, ki, i iti, iti te, ā, iti iti nā kapa i tēnei rangi, engari anō ka hoki anō ki taua kōrero, ahakoa he iti, he pounamu. Ā, nō reira, ā, wā, o nā pounamu tonu i tū ki runga i a Papatūwaewae, ā, i tēnei rangi. I whakarangatira i tēnei rangi, ā, e te whānau e rikarika nei au ki te kite i te ahurei e noho, e heke tonu mai nei i te tau 2019 nē kahi? Ā, mō tēnei nā, āe, āe, hei ia 2 tau ka tū tēnei. Āe, nā e te whānau, ā, ko, ka, ka noho tonu ki tērā o ngā kaupapa, ka hoki rā Tēnei ahurei, ā, ki tai, nā, ko te wawata, ki tai, ki uta, ki tai. ia wā o tēnei ahurei. Nā reira, kei uta i tēnei tau, ā, kei te karapu o Te Teko, hei tērā wā, ka hoki rā ki tai. Mm, āe rā. Nō reira, ā, koinei tonu te huihuinga nui mō Ngāti Awa, ā, kohikohi nei i a rātou anō, ā, i runga i te mana, ā, i te tāwharau tonu i raro i te Ngāti Awatanga, ā, nō rā, ā, e mārama ana te kite i ngā maha tāngata, E mārama ana te kite i te huhua tamariki, i te huhua pākeke, kaumātua anō hoki i i haramai te whakatutuki i tēnei kaupapa, i haramai rā te taunaki i te āhua o tēnei kaupapa. Nā kaupapa e, e rua, tēnei mō nā rangi e toru i haere ake, ko tērā ko Te Kupenga o Taramainuku tētahi, kaupapa nui anō tētahi. Ā, ko te, ā, o tēnei tonu tētahi anō o ngā kaupapa, nā reira, ā, anō, noho mai a Ngāti Awa mō ngā rangi e toru, e whā, ā, āe. Āe. Nā, ka hoki rā ki tērā o ngā kaupapa o Te Kupena o Taramainuku, ko tēnei te tau, ā, i whakanuihia, i tino whakanuihia tēnei kaupapa, otirā, e hono tonu, heoi, Tēnei rā whakatā e he rā uaua ā, ki te pekepeke ki, ki whenua kē ki te whakarere i te kupuna ā, i o matatā, otirā ki te karapu nei, heoi, he āhua pai tēnei o ngā āhuatanga o ngā kaupapa ki te hono i ngā kaupapa e rua kia kotahi o te kupuna me te ahurei o Ngāti Awa, nā te mea he, ki a au nei, ki te poipoi i a tātou, ki te whakapiki i tēnei iwi o Ngāti Awa, ā, kia mōhio tonu wā tātou tamariki, kei hea rā te kupuna, he aha ai, kei te aha kē wā tātou hītori, otirā ka hoki tonu mai ki te ahurei, koinei te āhuatana ki te ana whakamua, ki te karapinepine mai, te matemateaone. Ano rā e te iwi, ā, ka hoki anō ki nā whakanekeneke ā, me te, ā, te titiro ake, ā, ko te wā tuku taonga hai te toru karakara anō tēnā. Hoi anō, ā, kia me tatari tonu rā ki nā kaitātari, ā, ki te whiriwhiri ai nā māka, ā, anō rā, ā, Te manako ia kāre kaua e pērā i te i te inanahi. E hia nei nā tīma i whiwhi ai te tūranga tuatahi mō nā tamariki. Koinei noa iho te whakaaro. Āe, koinei noa iho te whakaaro. Inā ki te pērā tonu i tēnei rangi, ū, e kare, e tama, te, te uaua hoki te, te māka o nā kaiwhakawā. Āe, āe. Otirā i te whānau, he rangi ātaahua tēnei, mehemea kāre nei koe i haramai tēnā, Hei te tau 2019, nau mai haere mai kei Whakatāne rā e tū ana. Haramai ki tēnei kaupapa hirahira ki te whakanui, ki te tautoko i te marea, i tō tātou whānau, otirā, ki te mātaki hoki wā tātou tamariki, te rahi o ngā tamariki e omaoma haere, otirā, ētahi hoki o ngā tamariki nō Te Teko e kite nei ahau, me Ngāti Pūkeko ētahi o ngā tīhāte e kohi rāpihi ana. Nā, he pai ki te kite i tērā, ā, e tiaki nei tō tātou whenua, otirā, e, e taea, e taea e tātou ki te akiaki wā tātou tamariki, ki te tiaki i tō tātou whenua, otirā, ā, ki te āwhina hoki i ngā kaumātua e nohonoho mai ana ki roto i te tēneti mā te rahinga o ngā kaumātua kua tae mai mō ēnei rā e toru Te roa kē o ngā rangi nei, ana kei te hokihoki tonu mai, kei te tae noa mai wā tātou kaumātua ki te haramai, ki te tautoko i ngā mokopuna, i ngā tamariki, otirā, i ō rātou whanauna e tū ana ki runga i te atamira. Tēnā e whakairihia te kete kōrero i tēnei wā kia paku whakatā ake mā ko Ania ka hoki mai anō, ā, hei, ā, hai tōna wā kia tata tonu ki ngā, ki te wāhanga tuku taonga. Ka waiho mā waiata tonu hei kawe i a tātou i tēnei wā e te iwi. Engari, Tāria te wā, ā, ko te wāhanga tuku taonga, ā, tērā te, ā, tuku atu i ngā taonga ki tēnā hapū, ki tēnā hapū, ki tēnā hapū, tērā pea ka riro i a te hapū kotahi nā taonga katoa, tērā pea, mā te wā ka kite. Nō reira anō, hoki mai anō e te iwi, me, me kī, mau tonu mai te rongo, ā, ki nā, ki te whakapāhotanga nei, ā, atu i te teko, i roto tonu i a Ngāti Awa ki uta, ā, ki te tekoteko, Airatū moana. Tama tū, tama ora, tama, tama mate, ko Tūmeke! Mai te maunga ki te wai, te wai ki te whenua, e rere tonu ana te reo. Tūmeke! Nā wai i karanga te ope ki runga ki te marae ātea nā te kuia Manu tiori ori Karanga rā mihi rā Nā wai te manuwhiri i whakatau ake ki runga ki te marae atu nā te koroua. Tapatapa tū ki te rangi whakaae ai a kaua. Kei runga te kotipu, kei raro te kotihoro. Kei konā koutou mihi mai ai, whakatau mai ai ka mau te horo. Whiti tū ā, whiti aroā, rānea te rangi e tū nei au ake. Rānea te papa e takoto iho nei au ake. Rānea te whare e tū nei au ake. Tūruki, tūruki, paneke, paneke. Tū mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Me whakanui ka tika ngā manu tiori karanga ngā wahapū kōrero o te marae. Me whakanui ka tika ngā manu tiori karanga ngā wahapū kōrero o te marae. Whakamihi rā. E kui mā e koro mā, tēnei te ngākau aroha te mihi atu nei, Pai Mārire. I muri ahiahi takoto ai ki te moenga. Kia nuku mai a wairua, kia moe tāua. He mea ka mamao i noho whenua. We are aue. Yeah, yeah, yeah. Anō a mahara ka pae i runga, ka rere arorangi. He manu ka ia ia i te hau o tō rongoa, he koha kōrero. te moenga. Kia nuku mai a wairua, kia moe tāua, e. He mea mamao i nuku whenua, we are e. I muri ahiahi, takoto ki te moenga. Kia nuku mai a wairua, kia moe tāua. He mea mamao i nuku whenua, we are Yeah, yeah, yeah. You're listening to your award-winning iwi radio station, Tumeke FM, Ruamano, Ngahuru Mawhā. He kākano ahau i muri mai i rangi o te ao. And I can never be lost. I am a seed born of greatness, descended from a line of chiefs. te aroha o te Atua homai ana i a tana tama kotahi ka kahore mata te tangata whakapono ana ki a ia. Erangi ka whiwhi ia ki te oranga tonutanga, Gloria ki to ingoa tapu. Amina. Kua tūtaki te mahi tōu rāua Ko te pono Ka kī i a rāua te tika me te rongo mau E ake, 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 ake Hui kau ana, hui kau e māhorahora Hui kau ana, hui kau e māhorahora E pūmau tonu tōku ngākau ka waiata E pūmau tonu tōku ngākau ka hīmene He pono e tata ana tāna whakaoranga Ki te hunga e wehi ana ki a ia Kia noho ai te korōria ki tō tātou whenua Whenua Kua tūtaki te mahi tōu rāua Ko te pono Ko te pono Ki a rāua te tika me te rongo mau E ake, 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 ake Tiriri. Hui kau ana, hui kau e rā. Hui kau ana, hui kau e rā. E pūmau tonu tōku ngākau ka waiata. E pūmau tonu tōku ngākau ka hīmene. He pono e tata ana tāna whakaoranga Ki te hunga e wehi ana ki a ia Kia noa ai te korōria ki tō tātou whenua. Motu motu riki riki Te tau o taku ate Kene pūru o te manawa Taku kanuha ke Oh, hore nei he puta Ina wai tore tore o aroha Mata wai a whatu Te reo ora. Tūmeke! Te kokaroha noa mai Te mama arohaina Tukua tō tinana Kia ngā tai moana, Waerea waerea ngā tai ā Kiwa, Waerea waerea ngā tai nā Hinemoana, Waerea waerea ngā tai nā Tangaroa, Waerea waerea ngā tai nā Tāne Mahuta, Waerea waerea ngā tai nau e Tāwhirimātea e! Ka tangi te kiwi, ka tangi te moho, ka tangi te tieke, Anei ahau e tū atu nei e, ka tangi te kiwi, ka tangi te moho, ka tangi te tieke, Anei ahau, anei ahau. Nau mai ngā taonga nāku koutou i hiko mai, ka kukune i Hawaiki. Ko Kirikiri te ara tō whainga e, ka puta ki te ao tūroa e, Ano ko koutou taku whakahe, Tenei ahau ka whakatakoto i te ihu e, Ki te whitinga o te ra e, Ka makaita a ki te toi whenua e, Takaia te ara namunamu taiao, He puta, he puta ki te ao marama, Takaia te ara namunamu taiao, He puta, he puta ki te ao marama, Ka tangi te kiwi, ka tangi te moho, ka tangi te tieke, Ka whakapiri mai tamariki mā e, ka tangi te kiwi, ka tangi te moho, ka tangi te tieke, Anei ahau, anei ahau e, kia kotahi te hotu o te manawa e, Ka hiki nuku, ka hiki rangi ko te hoi nei e, I tai timu, i tai wawa, i tai wiwi e, Hoi ahai ki tā te ngākau, kohi tūmanako e. Anei au, ko Wini Hau Wini Wini, ko te hau matatika i te ara e, Nāna, wharongo ki te reo nei e, he reo pourekau e hau o Puawere. Anei au, he manu mātukutuku, he au manu warorua i te tūngaroa, Mātika, whakarongo ki te reo nei e, ko te kōtuku rerenga tai tangi ake. Anei au, ko e totoa, uri pare ki te tai āne whiriwha. Anei au, ngā whera, ngā takataka, matatini, tere pōkakake, koe mate, koe mate, tari marangi, waka, waka, rere ki te rangi. Ka tangi te kiwi, ka tangi te moho, ka tangi te tieke, Ka whakapiri mai tamariki mā e, ka tangi te kiwi, ka tangi te moho, ka tangi te tieke, Tukua koutou kia rere, Aku hei perepere, aku hei mokemoke, aku hei tāwhere, aku ka te taramea, aku hei riri pani, aku hei mokemoke, aku hei tāwhere, aku hei taramea, aku hei piripiri, aku hei mokemoke, aku hei tāwhere, aku hei taramea. Pūtauaki maunga ki te rae o Kohi. Tūmeke! Hoki mai anō rā e te iwi i tēnei whakapāhotanga atu i te whenua o Te Teko me kī ko Te Tekoteko o Airatūmoana, anei rā ko te whakaotinga o ngā mahi o ko Ngāti Awa te toki, ā, otirā, ā, kai tāria te wā e whakarongo nei, ā, ko ai anō ka hua, ko ai anō ka whiwhi ki ngā taonga, ā, ko ai tonu ka toa whakaihuwaka ki tēnei o ngā huihuinga kapa haka anō ko Ngāti Awa te toki. Ā, e te whānau, kua tata rā te wā mō tēnei o ngā wāhanga. Heoi, i tiro mai nā ki runga i te ātamira, ā, kua karapinepine whakakao mai ngā kai tātaki o ngā rōpū katoa, ā, ki te hāpai i tēnei o ngā wāhanga te tuku taonga me te waiata karanga mātātua. Tērā kia whakawhiti atu. Haere mai rā, mauria mai te taonga, he aroha e. Whitiwhitia. He waiata anō? Āe, he waiata anō. Ahakoa kua pau anō te reo a nā kai, a kaitātaki, ā, waiata anō. I a rātou e waiata ana, tērā pea ka, kia titiro ake i nā whakatakotoranga o ngā rangi e rua, anō ka hoki anō ki nanahi, ā, nā rōpū tamariki anō, ā, inā hoki, ā, i, i oti wā rātou mahi katoa i roto i te hāwhe rā, ā, me te tuku atu i ngā taonga, arā, Ngāti Hikakino ki, ā, Ngāti Hikakino, Te Rangihouhiri tuarua, ā, ko Te Patuai, Ngāti Maumoana, Ngā Maihi, Ngāti Pūkeko, Ngāi Taiwhakaea me Ngāti Rarawhati. Ā, e te whānau ki te taha ki te wāhanga o te whakangahau, ā, tuatahi ko Ngāi Tuariki, Ngāti Hikakino Te Rangihouhiri-rua, Ngāi Tamawera, Ngāti Rarawhati, Ngāi Taiwhakaea, Ngāi Ngāti Hāmua, Ngāti Hokopū ki te Rāhui, Ngā Maihi, Te Patuwai, Ngāti Maumoana, Ngāti Pūkeko, Te Pahipoto, Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau. Koirā tonu ngā rōpū ngahau. Nā, i tēnei rā, i tīmata mā tētahi o ngā rōpū ngahau, arā, ko Maungaiti tēnā, Maungaiti ki Pūkeko, Ā, i nō te rā nei, ā, i ruku rā i nā paku kōrero hītori e pā ana ki a Maungaiti. Nā, ā, whai muri i a rātou, ā, i tīmata ko ngā rōpū, ā, whakataetae, ā, ko Ngāti Hikakino, Te Rangihouhiri, tuarua, Ngāti Pūkeko, Ngā Maihi me Ngāti Hokopū ki Te Whare o Toroa, Ngāti Hokopū ki Wairaka. I muri i te tina. Ā, muri rā i te tina, ka piki mai tētahi rōpū whakangahau, ko Ngāti Awa Pakeke. Ā, whai muri i a rātou ko te rōpū o Te Patuwai me Ngāti Maumoana, Ngāti Rarawhati, Ngāi Tai Whakaea. E te iwi koirā tonu nā kapa i tēnei rangi, ā, me i a māua ko, ā, ko Ani e wherawhera i nā kapa toa, ā, ā, i uaua, i uaua, engari, ā, i, ā, i te whakaaro ake au, ā, i nā kapa i mau ā rātou oro, ā, te me kī, ā, i te oro mai te tīmatanga ki te whakamutunga, ā, hei whakatōpū i tēnā, ā, hei, ā, tuku atu pea i waku whakatau, ā, kaua koutou, ā, taea anō au i te mea, kāore te tino mōhio au aku pāpāringa ki roto tonu i a Ngāti Awa, nā reira, i whakaaro ake, ā, ko Ngā Maihi tēnā, ā, ko Taiwhakaea tēnā, me Ngāti Rarawhati. Ā, ki au nei. Koinei noa iho wāku whakaaro. Māu anō ā koutou whakaaro. Āe. Ā, ko au nei, kei te rerekē taku toto ki roto i ngā awa katoa o tēnei rohe o Mātaatua, nā reira ka noho puku ahau. Heoi, te rahina o nā rōpū, nā rōpū katoa i tū māia, i tū pakari ki te ātamira i tēnei aha ki runga i te papa o te karapu o Te Teko. Otirā ka hoki rā ki ngā kaiwhakawā e tatari ana mō ā tātou kaiwhakawā e huihui mai ana ki roto i te wharekai i tēnei wā, ana, ka hoki rā ki ētahi o ā rātou īnoa. Ā, ko te kaiwhakawā matua mō tēnei rā ko Pouroto Ngaropo, Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau, ko Haturīni McGarvey, Ngā Maihi, Wahakore Henry, Te Pahipoto, Te Kiriwera Araroa, Ngāti Hāmua, Dalla Te Pere, Ngāti Hāmua, Les Umuhiri, Ngāti Pūkeko, Monehu Thompson, Ngāi Tamaoki, Vince Copeland, Ngāti Hokopū, Ihaka Jerram, Ngāti Hokopū. Otirā, ko Waitangi Black tētahi o Ngāti Hikakino, Reina Savage, Ngāti Hikakino, Dear Reuben, Ngai Tamawera, Arumia Takuira, Ngāti Rarawhati, Mini Tīpene, Ngai Taiwhakaea, Agnes McFarlane, Ngai Taiwhakaea, Ruihi Shortland, Te Patuwai, Ngāti Maumoana, Reremoana Rota, Te Patuwai, Ngāti Maumoana, a Pōmare Tāwhai, Ngāti Awa, ki Tāmaki Makaurau, ā, me te ā, titiro ake i ngā kaitirotiro, i ngā, ā, ngā kaitirotiro tērā pea te tirotiro i ngā kaiwhakawā, kia kore ai e karu tahi ki tō rātou hapū. Āe. Ā, ko Ataruawai tēnā, Ngāti Pūkeko, ko Tūhapo Tīpene o Te Patuai, Ngāti Maumoana me Ngāi Taiwhakaea, ā, ko ngā kaitātari tonu ko Jade Demetre, Me Veronica Maru, ā, koinei tonu te hunga i mau i te pōtae whakawā, i mau i te pōtae tātari. Tirotiro anō hoki, ā, a waimarie māua tahi e, ā, tāua tahi e Ani, waimarie tāua i te mea kāre tāua i taua tūranga. Āe. He tūranga uaua kē tērā, heoi, kei roto māua i roto i tēnei kerewēne, ā, ki te kōrero, ki te pahupahu, otirā, ki te whakakī i nā meneti, i ngā haora mō tēnei wā. Otirā i te whānau, he rahi tonu nā tāngata, ngā whānau e nohonoho mai ana, i kite tonu ahau i ēnei tokorua, a Tāmati Coffin, a rāua ko Kitty Allen kua tae mai. Tāmati Coffee. A Coffee. Aroha mai, aroha mai Tāmati, mēnā kei te whakarongo mai nei koe. Heoi, kei reira, kei konei rāua ki te poipoi, ki te hāpai i tēnei kaupapa. Āe, i kōrero amuamu ētahi o ngā tāngata, kāre ia i tae noa mai ki te kupina i tērā rangi, heoi, ko te mea nui i tau mai ia i tēnei rangi ki te whakanui i te kaupapa, otirā ki te whakanui hoki i te rohe o Mātaatua, te iwi o Ngāti Awa. Ā, ko au tonu, ko au anō tētahi amuamu, a māua tahi ko Wiremu, ā, i a māua i te kupenga, engari ā, tū mai tētahi o ngā pāpā i o, ā, ki te taha ki te Karauna, ā, me te, ā, tuku atu i, i tōna whakapāha i, ā, i runga i te āhua, ā, kāre a Tāmati i reira, i te mea, ā, i tukuna te tono a Jacinda kia hoki te katoa o nā mema pāremata kia pai ai te wherawhera i tā rātou, i tā rātou rōpū ki roto i te whare pāremata, koira tērā. Hoi anō, āe, kai kite au i a ia kai konei, pai tonu te kite. Hoi anō, kai te titiro ake i runga i te papa i tēnei wā, ko ngā kaitātaki anō tēnā, ngā kaitātaki o tēnā rōpū, o tēnā rōpū, otirā, he, Kotahi noa iho te. Te kaiwhakawā kua tae mai a Tūhapō ki te noho ki te tatari mō ōna hoa e whai tonu mai. Ko tētahi ko tōku māmā, ā, mēnā kei te mōhio koutou ki a Waitani, Ngāti Tūreiti tērā, tērā wahine, Ngāti Tūreiti kē ia. Ki taku nei mōhio kai te kai i te, inā kai i te mea i mihi rātou i te wā tina, ā, kai, kai konei rātou ināianei, kai te hoki mai, kai te kite ake a Les, a Haturini, a, Āe, a Pāpā Pau, a Les Muhuri, āe, kei te haramai katoa ki runga i te ātamira, ka pai, ka pai. Kei te āta noho wā tātou kaitātaki, ā, e mau pōtae ana ētahi o rātou, ngā tāne, wīkare, Wīkare. Nā reira, ā, ā, koira te, koira pea te take i āhua tūreiti ai pea, e, ā, i te mea kāore tā rātou i tino kaitina. Āe. Tā rātou noho, mea rawa ake ka tae mai te karana, ā, me hoki anō nā kaiwhakawā ki te tēneti, e, hurihuri haere nā, nā kaiwhakawā, engari rā, ā, te, te pāpana nā, pouroto, nā, noho ia, te, ā, Ah, ka, ka tere oti ahau. Ah, ka āta kai. Nā, āta kai, āta kai. E, āhua roa nā, nā mahi. Ā, hōhonu nā mahi tonu a nā kaiwhakawā. Mm. Nō reira, ā, ka mihi, ka mihi. Ā, anō rā, ko Ihaka Jaron tēnā, ā, me tana poraka Ngāti Awa. Ā, ā, te mārama ana te kite. Āe. Kei te kite i ngā kaiwhakawā i tēnei wā e mihimihi, e awhiawhi i ngā kaitātaki o ia rōpū i tēnei wā, ā, tērā pea ki te whakatau i te papatūwaewae. Ā, e te whānau, kia ū tonu mai, ngau taringa mai rā ki tō reo ora o Tūmeke FM mō tēnei wāhanga matua, te tuku taona. Kei te riri rā ngā tamariki, ngā whānau e nohonoho mai ana, te kaha hoki o ngā, o ā tātou tamariki ki te noho. Tērā pea, nā te reka o te ahikirīmi, nā te reka o te rēwena ki nā toa te hāni, nā kai katoa i tō tātou toa, ā, kei te ora tonu ā tātou tamariki mai i ērā kai, tērā pea, nē Kahi? Ā, tērā pea, ana, ā, ā, tērā pea, nā, i rongo nei au, ā, kua hapa anō wētahi, kua hapa anō mai taua huarahi o te wero, ā, tērā te tō tāua rangatira i waho nanā, e, ā, ū, E, haere tōtika ki, ki nā hope e, te rangatira, haere tōtika ki nā hope, poe. Oh, e te whānau, anei, kua, ka, ka piki mai tēnei wero. Ai, werohia tō mātou, tō mātou boss, tō mātou minita mō tō mātou mahi. Ono wiki ki te whakapiki i te hauora, ā, ka, ka tāria tātou, ā, ka mahi ki te whakatutuki i tēnei o ngā ono wiki. Ā, ko tēnei te wiki tīmatana, Āe. kotahi wiki, heoi. Rima wiki kai te toe. Rima wiki kei te toe, i kai au i taku rēwana, i inu au i taku inu waireka, i kai au i te ahi kirīmi, uh, te reka kē. Aue, te hapa hoki. Ka tīmata au āpōpō. Pōhēhē au i hapa au i tērā nei, a haere, a haere au te kai, te taha i nā kaiwhakawā, ngō ā rātou kai reka, ki tēnei, i whānaihia au ki te, ki te, ki te kōhua kuku, arā, ko te mussel chowder tēnā, me te, me te kī anō, ā, pai tonu tēnā, ōna mōmona, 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 mōmona Māori nei. Mōmona Māori, āe, āe. Nā reira, ā, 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 karawhiu au taku pereti, waiho atu a Parāoa ki te taha, ā, ka karawhiu taku pereti, ā, ka haramai a pereti tuarua, ā, he, he, he parāoa parai, he, ā, he, he tipi, ā, o te rīwai parai anō tētahi, ā, puru atu ērā ki te taha, ā, ko te, ko te poaka mīti, ko te ham tēnā, ko te heihei, ā, me wētahi, ā, Rētihi ā, rētihi, ehara kau ko te rētihi ā, lettuce. Ā, rētihi, nē? Āe, he rētihi, he rētihi. Āe, āe, āe. Nō reira, ā, ā, koirā rā tāku kai, nō reira, ā, pōhēhē i hapa, engari, e ani, e ani. Ā, apopo, apopo. Ki te kore, hai te rāhina, hai te rāhina. He hararei āpōpō. Apopo, Ko te Labour apopo e te Monday whānau ka āpōpō. tīmata au āpōpō. Ā, ki tōku nei whakaaro, Karekau ēnei kai ka hoki mai me tatari kē au mō te 2 marama te wā o te Kirihimete. E te whānau kei te hiakai ahau i tēnei wā. Kia whakawhiti atu i tēnei wā. Nei au te māngai mō te ahi kā e tū ana ki te mihi ki a koutou ngā rōpū kapa haka i tū nei i whakapau kaha i te rangi nei. I whakairohia te huarahi hei oranga mō ngā tamariki mokopuna o Ngāti Awa, otirā Ngai Māori katoa. Koutou ngā kapa i whakapau kaha mō ngā marama e ono neke atu rānei. I noho tahi, i kai tahi i roto i ērā marama. Ētahi wā ka mau nawenawe, ētahi wā ka taupatupatu. Engari hei te mutunga iho, ka kitea ai tātou i ngā hua. Ko ngā hua i kitea ai tātou i te rā nei, ko Ngāti Awa. Ko ngā hua, ko te reo rangatira. Ko te hua E whakatairanga i ngā mahi a Tānerore, a Hinerēhia. Nō reira koutou ngā kapa haka, tēnei te mihi atu ki a koutou, whakamiha kau ana ki a koutou. Tātou homai te pakipaki mō ngā kapa i tū i te rā nei, otirā i tēnei o ngā rā, rā whakatā. Ka tahuri taku titiro ki ngā kaiwhakahaere o tēnei o ngā hui. Ko te, he komiti e kīia nei ko te ahi kā. Kia taea koutou te kite ko wai te ahi kā. Haramai koutou, te ahi kā, ki mua nei. Haere mai. Kawe atu ki muri. Haere mai. Ki mua. Koutou, ki te kore koutou e mōhio, anei ngā māngai o tō hapū, o tō marae. Ki mua. Anei rā a Te Ahi Kaa. Te Ahi Kaa o Ngāti Awa Te Toki. Ko te inga... Kaua e noho kei te waiata koutou. Mo te 2 tau tēnei komiti e whakapau kaha nei ki te whakatutuki i tēnei o ngā hui. Mo te 2 tau tēnei komiti e kimi rauemi, e kohi pūtea, e whakawhiti whakaaro i raro i te whakaaro kotahi, me te mea anō hoki, Pērā i te kapa haka, ētahi wā, ka kōrero, ka whakahē rānei, engari e pērā ana te hui. Nō reira e te kahi, e te ahi kā nei rā ahau e tuku, moe, uh, tuku mihi ki a koutou i tēnei rangi. Um, mō koutou kaha, Mō koutou aroha ki tēnei kaupapa a Ngāti Awa Te Toki, nō reira, me pēhea rā E whakatairanga i tēnei o ngā rōpū atu i tēnei, mā koutou. Ah, mā Tūhapa, mā Tūhapo tō tātou waiata. Te hunga e mōhio ana ki te waiata tūtū mai koa. E tū! Fiona me Marawa. Marawa rāua ko Fiona, haramai. Everybody else e tū. Ā, tēnā rā tātou, homai te pakipaki mō te ahi kā o Ngāti Awa. I au e tū nei, e kore au e wareware ngā kaitautoko mō tēnei hui. Mei kore ake ko rātou, kua kore he whakaruruhau mō ā tātou kuia, kua kore he inu wai, nō reira, tēnei te mihi atu ki a koutou Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, Tūmeke FM 96.9. Te Puna Ora o Mātaatua, Te Puni Kōkiri, Kopi Med Central, Ngāi, Ngāti Wharepaia, Pūtauaki Trust, Te Kura o Te Pāroa, Tūhoe Te Uru Taumata, Te Kaunihera, Bay of Plenty Regional Council, Toi Moana, Mercury, Otakiri Spring Water, ISS Industrial Site Services, Haea Pool nō Whakatāne, rātou i tākoha mai ngā taonga, wai, kai rānei, tēnā koutou mō a koutou tautoko. Aku mihi whakamutunga ki a koutou ngā kai āwhina, volunteers whānau, ngā kaiāwhina, koutou i noho ki, ki konei, tae noa ki te kotahi karaka i te ata, te whakatūtū tēneti whakaruruhau pēnei, whakatūtū te taiapa kei reira, Koutou, ērā kau, e whakapau kaha nei mō tēnei o ngā rangi whakatā, tēnā koutou. Koutou e pūmau nei ki tēnei kaupapa, e noho pūmau nei ki tēnei kaupapa. Ki a koutou, ngā kaipāpāho, MCs, Rangipare, Ki tāku nei rongo, koinei tō wā tuatahi kua mahia tētahi mahi pēnei. Kāore e ārikarika ngā mihi ki a koe. Johnny, kei whea mai koe? He mihi tēnā. Kei whea mai? Kahi Stevens, Tūmeke FM 96.9. Kahi Stevens, tēnā koe. Annie Black, Pohoira, koutou ngā MCs, ngā kaipāpāho mō tēnei o ngā hui, nei rā te mihi o te ahi kā ki a koutou. Homai te pakipaki. Ināianei, ka tahuri ake kōrero, ka hoatu taku rākau ki te kaiwhakawā matua o te rā nei. Nō reira e te pāpā, e te whanaunga pouroto, nau mai haramai, ā, ki te kōrero hei māngai mō tō tira. Homai te paki, paki mō Pouroto Ngaropo. Ka hoki nei au ki te mauri o tōku waka o Mātaatua, Putauaki ki a Ngāti Awa. Tawhio au kia tangi haruru ki ta raira kōhi ki a Awatopu. Ki te mānuka tūtahi ki Whakatāne ki a Apanui. Ko te mauri i herea mai nei hei whakaoha ake i tōku moe ko Kokoia e ara e. Oi ko Ngāti Awa e nganguru nei. Au, au, aue. Ora ko Ngāti Awa e nganguru nei. Au, au, aue. Ora tūruki, tūruki. Ai tū mai te toki, haumi e, ui e. Ā, nō reira, he pukenga wai, he pukenga kōrero, he pukenga whakaaro. Tērā ka hoki ngā whakaaro ki a rātou, ki ō tātou tipuna. Pēnei a Eruera, te korou o tēnei pito, o tō tātou iwi nei a Ngāti Awa, ki a Rotu, ki a Matarena, ki a Te Wharekaihua, ki a Kākaho, Kia nuki ki a ratou katoa, kia ui, e kore warewaretia te hunga i tumanakohia ai he rā pēnei, inarā kia pupuritia ai e tātou a Ngāti Awa ki tō tātou ake mana motuhake, mana rangatira, Ngāti Awatanga. I tēnei rā kua tutuki te āhuatanga o tērā i moemoeā ai e ratou. Tēnei ka mihi, e kore ai tātou e wareware ki ō tātou tipuna. Hāngai pū taku mihi. Mēnā kei konei tonu tō tātou koroua a Joe rāua tahi ko Hirini, i whawhaitia nei e te tokorua nei te whawhai nui mō te whenua te kaupapa, arā te raupatu o Ngāti Awa. Kia whakawātea ai ngā mauhereheretanga ki runga i ō tātou tipuna i mauheretia ai ki roto o Mautini. Tēnei ka whakaaro anō ki a tātou te kotahitanga o te iwi, ngā hapū kārangarangatanga puta noa, Ngāti Awa ki tai, ki uta, ki roto o Tāmaki Herenga Waka, tae atu ki Te Upoko o Te Ika. Kia noho kotahi tātou, kia kī ai te kōrero, he iwi kotahi a Ngāti Awa. I tēnei rā e te iwi, kua tutuki, kua tutuki, kua tutuki tērā āhuatanga. Nā wai te kōrero, kua mate tō tātou reo. Nā wai te kōrero, kāre ō tātou tikanga mō te kapa haka. Nō reira, nā te hokinga mai o te whare, Tērā taonga a tātou a Ngāti Awa i whakatōkia ai te whakaaro e ō tātou hapū kia tū mai ai he rā pēnei hei whakatairanga, hei whakaatu atu ki te iwi whānui kei te ora tonu te reo o Ngāti Awa, kei te ora tonu i ō tātou tikanga, kei te ora tonu tō tātou Ngāti Awatanga. Nō reira ki ngā pakeke, ka mihi. E tika ana te kōrero a tētahi o ngā kapa, aki nei pea nā, nā Des te kōrero, arā kē ngā kaiwhakawa. E tika ana ko koutou ngā kaipupuri i ngā pae tapu arā te taumata o te ao Māori, arā te taumata e kōrerotia nei mō tātou mō Ngāti Awa. Te pae kōrero, te pae karanga, te hunga e pupuri ana te taha ki muri, ki te whāngai i ō tātou manuhiri ka whakaeke mai nei ki runga i ō tātou marae, ki ō tātou hapū, e kōrerotia nei e Te Rarawhati, Ngāti Rarawhati, 20, 23 o tātou hapū, ka tika. Nō reira i tēnei rā, kua tae mai ki te tuatoru o ngā Te Toki. Arā te tuatahi i tū ki te mānuka tūtahi i raro i te maru o tō tātou tipuna whare, a Mātaatua. Te whare i whakaarohia ai ō tātou tipuna i te wā i takahi ai te mana o te iwi e te kāwanatanga. Ake nei pea, Kua whakaritehia e Winitana, ko te Pāti Reipa, ko te Rōpū Kākāriki hei kāwanatanga. Ko wai ka mōhio a tōna wā ka kite anō ētahi hua hei oranga mōu, hei oranga mōku, hei oranga mō tātou, mō Ngāti Awa me te iwi nui tonu. Koinā te āhuatanga o tō tātou whare. I tangohia ai e te kāwanatanga, ka karore haere i te motu, Ki a, ki Ahitereiria, ki Rānana, ka hoki mai ka haere tōtika ki Te Waipounamu, ngaro tonu ake mō te 71 tau te roa, nā te whawhai o tō tātou iwi, nā, ka hoki mai te whare e tū nei ki te mānuka tūtahi, e whakakotahi nei a Mātaatua, arā te tāwharautanga o Mātaatua, e whakakotahi nei a tātou, arā ko te tāwharautanga o tēnā hapū, o tēnā hapū, huri noa i te rohe nei, huri noa i te rohe nei me te motu whānui tonu o Aotearoa. Nō reira kāti, hei whakamārama, hei whakapuaki ngā whakaaro a ngā kaiwhakawā. Ahakoa kei te tatari tātou kia mōhio ai ko wai, Engari ki roto o mātou ngākau, ko te toa o ngā toi tēnei rā, ko ngā hapū katoa o Ngāti Awa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kāre he kōrero i tua atu, kei whainahia tātou e te karapu o Te Teko, me whakarāpopototia waku kōrero i konei. Hoi anō, he koanga ngākau. Ko eke tātou ki te taumata. E kore tō tātou Ngāti Awatanga e ngaro. Kua kitea te hunga rangatahi koutou e tū, tū tangata ana, e tū rangatira ana, e tū hāteketeke ana i runga i te atamira. Ka pai. I whakataukitia ai ō tātou tipuna, mate atu he tētē kura ara mai, he tētē kura, ko koutou ngā tētē kura moapopo. Nō reira, manaakitia tēnei taonga a tātou. Whakarauora ai te reo o Ngāti Awa. Whakarauora ai ō tātou tikanga mā ngā mahi kapa haka. Kotahi anake te kaupapa kei te toe hei whakaoti ake mā koutou arā ko te maunga. A Putauaki e tū mai rā. He kōrero anō tērā engari kua whakatō te kākano. I wawatatia ai ō tātou pakeke a Joe rāua ko Hirini kia whakahoki mai te mana o te maunga ki a koe, ki a tātou katoa. Ko ia te mauri, ko ia te kanohi o tō tātou iwi. Nō reira, ka mihi ki ngā kapa haka katoa, kapa haka katoa. Ātaahua te tū ki runga i te atamira. Ngā kaupapa i whakatakotoria e koutou ki runga i te atamira hei whakahihiko i o tātou hinengaro ki te whakaaro whānui, kia kaua ki te whakaaro whāiti. Engari, mā roto i te iwi, mā roto i ō koutou hapū, ka akona ngā kōrero e pā ana ki ō koutou marae, i ō koutou tipuna whare, wharekai, ngā tohu whenua, ngā kōrero ā-hapū, ka mōhiotia, ka tae tōna wā, ko koutou ngā waha kōrero, ngā kaikaranga, tau ana, kua mōhio koutou ki te kawe i te mana o tō tātou iwi. Nō reira waihotia mā te reweti hai whakaatu atu i te āhuatanga o ngā wāhanga. Nō mātou te whiwhi, ko mātou ngā ō koutou kaimahi mō tēnei rā. Ko koutou ngā, ngā rangatira i tohuhia ai mātou hei huruhuru i runga i ō koutou waewae ki te whakatau, ki te whakarite. Ki tā mātou i kite ai, ki ta mātou i rongo ai, i te wā i tū mai ai koutou i nanahi nei, tae noa ki tēnei rā. Nō reira, i runga i wēnei kōrero, i whakataukitia ai, Awanuiārangi kōhao rau, Awanuiārangi tangata rau. Ko Ngāti Awa te toki tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai. E te iwi whānui, ka nui te mihi atu o ngā kaiwhakawā katoa ki a koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou ahakoa ko wai katoa mō tēnei tau. Kua toa tātou te iwi o Ngāti Awa, kua whakarauoratia te reo me ngā tikanga Māori, arā, me tō tātou Ngāti Awatanga. Tēnā rā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ka titiro atu ki a koe te whaea Tarawera tēnā koe. Nāu nei i haehae tō kiri e. I runga tonu i te pūrekutanga o ngā whakaaro. Hotuhotu ana te whatumanawa e ana te whenua e. Ka huri aku kamo ki te moana nui a Kiwa. Ko te whaea whakariti remiremi mai whakarangatanga ana e. Te puta uahikia ki te atua e tō ātaahua e. Puta raki tū mai rā. Tōku maunga tapu, tōku pou tokomanawa, e koro puta raki karanga mai rā e. Anei rā ō uri, ahakoa he iti, he pounamu mātou e noho mai nei e. Koirā rā e te iwi, ā, tērā ia ko nā kaiwhakawā, ā, kāre rātou i rongo e ani, kāre rātou i rongo, kua, kua pai koe, kua pai koe. Ā, koirā rā e te iwi, ā, te waiata a nā kaiwhakawā, ā, otirā nā kōrero tonu mai a Pouroto Ngaropo, ā, te kaiwhakawā matua. Kua tae mai, whānau. Anei a Rēweti Elliott. Nā reira, ā, ka whakawhiti, ā, ka waiho a mātou Pērā anō oro. i te rā inanahi, kei te tīmata mātou te wāhanga ki a Tongakore. Non-aggregate. Hiatonga kore. Kia mōhio mai koutou, i mua o te whakahua ko wai katoa te tūranga tuatoru, tūranga tuarua, tūranga tuatahi, kai te whakamahia te karakia te tuatahi. Wera, he karanga tēnei. Nā, āe, i mua tonu i te whakahua i te toa whakaihuwaka. Te mea tere tonu nā tānata te wehe i mua tonu i te karakia. Ko te wāhanga tuatahi mō te hiatonga, hiatonga kore, ko te waiata tira. Kia ora Mōnehu Thompson tēnei whānau. Kia mōhio tonu rā e te iwi, ā, o te hiatonga kore, ko te non-aggregate, ā, koirā nā māka kāre e whai hua ki nā tātai whakamutunga. Kia mōhio mai tātou, Pērā i te kai te waiata karangahia tira, te nē? tūranga tuarua, tuatoru, katahi kai te tuku taonga ki te tuatahi. Ka pai? Te pīkiki o te taonga nā mō te non-aggregates. Ko te waiata tira, tūranga tuatoru, Homai te pakipaki kia Te Patuai Ngāti Maumoana. Te Patuai Ngāti Maumoana. Tūranga tuarua, ko Ngāti Pūkeko. E te iwi ko te toa mō tēnei o ngā wāhanga ko te waiata tira, Ka tuku tēnei taonga kia Ngā Maihi. Ngā Maihi. Tū te ao, tū te pō. Kai a rātou te taonga tuatahi, ko te Tēnā waiata koutou tira. ngā manu tīoriori, ngā maihi. He mea tākoha e te hapū o Ngāti Rarawhati tēnei taonga. Āe, he nui tonu tērā taonga e Ani. Ā, he nui tonu. Nā, ka hoki rā, ā, ko tō rātou waiata tira e koro e ria. Ā, te koroua Ēria Moses. Āe. Pai, pai. Ko te wāhanga e whai ake nei, ko te kaitā taki tāne, te manukura tāne, Te manukura tāne. Whānau, karekau he tūranga tuatoru. Karekau he tūranga tuarua. E hia nā kapa e hoa? Nō reira, E hia nā kaitā? koinei hapu kua eke ki te taumata o ngā Ēnei taumata hapu. mō te, mō te manukura tāne. Ko Ngāti Pūkeko, ko Ngāti Rarawhati, ko Ngāi Tai Whakaea. Āe, kei te whakaae au ki tēnā. Āe. Ngai. A Meihana, ka wani ki a Meihana. Ray, ai te uri a Ray, uhu, ai rono tonu i tō oro e hoa. Ā, me, me Mike Pānapa anō. Āe. I kaha anō i runa i te papa. Ka pai. Nā, me pēhea ai e tohatoha i te taonga nei? Mehemea ka. 5 meneti ki ia rōpū. Oh, te āhua nei, āe, te āhua nei. Tēnā koutou. Anei ngā manukura o Ngāti Awa Te Toki mō te tau 2000 ngahuru mā whitu. Āe, āe, tango whakawa. Ā, pēhea te, ā, te hautoru ake i te, nā tau e rua? Mm. Te mea, ā, ki te whā, ka ono nā marama ki ia kapa, engari e toru, ono, tū waru tērā, iwa Tēnā pea, koutou. waru, iwa pea nā marama ki ia Ko te wāhanga e whai ake nei, ko te kaitātaki wāhine. Ko te manukura wāhine rānei. He rūkahu noa iho aku Tēnā a koe. Whiriwhiri e Ani. Ka pērā anō i nā manukura tāne. Ko te tūranga tuatoru. Oi. E kao, e kao. Homai te pakipaki ki a Ngāi Tai Whakaea. Ka pai. Ngāi Tātaki Wahine. Ko Mākeretarau tērā. Tūranga tuarua, ko Ngāti Pūkeko. Ngāti Pūkeko. Ka pai, Waireti. Ko te manukura wahine o Ngāti Awa Te Toki tēnei tau, Ko Ngā Maihi. Ngā Maihi, anō. Oh, ko Mārewa tēnā, nē rā? Ah. Mārewa, ka pai. Hmm. Ki a Marewa. Nei, ko te wāhanga e whai ake nei ko te kākahu. Kākahu whānau karekau he tūranga tuatoru. Ui. Ko wai ngā hapū? Te tūranga tuarua. Ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri tuarua. Ka pai. Te Patuwai Ngāti Maumoana, ko Ngāi Tai Whakaea. E toru. Ae, e toru. Ka pai. Ka tukuna tēnei taonga tino ataahua. Ko te kapa kua eke i tēnei tau mō te kākahu, ko Ngāti Rarawhati. Me te pai hoki o te hana o nā kaka, nā kākahu tonu a Ngāti Rarawhati. Nā kapa katoa anō hoki. Pai te kite kite. Wāhanga uaua kē tērā, nē? Ā, ka pai a Ngāti Rarawhati. Ko te wāhanga e whai ake nei, e kīia nei ko te titonga waiata hou, original composition. Karekau he tūranga tuatoru. Karekau he tūranga tuarua. Tēnā, oh mai. Oh! Ko ngā rōpū i eke ki te taumata i tēnei tau mō te wāhanga titonga waiata hou, Ko Ngā Maihi, Ngāti Hokopū ki te whare o Toroa, Ngāti Rarawhati. Ka pai. Nā, mehemea ki te titiro au i te pukapuka e hoa mā, ā, ka haere tōtika ki te wāhanga hiatonga, arā, ko te aggregate tēnā, ā, mā te wā anō ka kite. Nā te hapū o Ngāi Tai Whakaea i koha tēnei taonga mō ngā titona waiata hou. Te taumaha hoki te titiro. Tēnā koe. Ka pai. Ka pai Melissa. Anei whānau kua tae mai i te wāhanga whakahirahira e kī ana ko te aggregate items. Ka tīmatahia mō te whakaeke, mai te whakaeke. Whakaeke. Na, a, kai... Kei te whiriwhiria, ai, mm, mm. te taonga. Ko te tūranga tuatoru o te wāhanga o te whakaeke, Ko Ngāti Pūkeko. Ngāti Pūkeko. Ai, pai te whakaeke, ai. Ai. Ko te rōpū i eke ki te tūranga tuarua mō te wāhanga o te whakaeke, ko Ngā Maihi. Ngā Maihi. Ka pai. Ko te toa i tēnei tau mō te wāhanga o te whakaeke, homai te pakipaki ki a Ngāi Tai Whakaea. Ka pai. Ngāi Tai Whakaea. Āe, kaha kē tō rātou tū ēnei rā. Ka taka anō a Whakaeke i raro i ngā hua a i ngā māka whai hua i te hiatonga, te wāhanga hiatonga. He mea tākoha e te hapū o Ngāti Hokopū tēnei taonga. Ko te wāhanga e whai ake nei, ko te wero. Ooh. E kī mai te marea, ooh. Ka pai. Tūranga tuatoru, E rua ngā hapū kua whiwhi tēnei tūranga. Te tūranga tuatoru mō te wero, ko Ngā Maihi, ko Ngāi Tai Whakaea. Tūranga tuarua mō tēnei wāhanga, te wero, Ko Ngāti Pūkeko. Ko te toki i tēnei tau mō tēnei wāhanga o te wero, tukuna tēnei taonga tino ataahua ki a koutou Ngāti Rarawhati. Rarawhati, āe, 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 āe te tika. Āe, rawe ki a au. Rawe ki a au te tū a TK. A TK, a Genesis, nē? Ā, katahi anō au te, ka mōhio i tana ingoa ko Genesis. Nā, ko te, ko te hapū o Ngāti Hāmua i kohaina i tēnei taona mō tēnei wāhanga o te kaiwero. Ka pai rā te whare tū taua o Rangataua. Ko te wāhanga e whai ake nei, ko te karanga. Anei whakaata whakarongo mai, ko ngā hapū i eke ki te tūranga tuatoru, ngā hapū o te karanga. Ko Ngāti Hokopū ki te whare o Toroa, ko Te Patuai Ngāti Maumoana. Oh, ka pai, tuatoru. Whānau karekau he tūranga tuarua. Ko ngā hapū i eke ki te taumata mō tēnei wāhanga mō te karakia, ā, karanga. Mō te karakia. Kia ora, matua. Mō te karanga, ko ngā maihi, ko Ngāi Tai Whakaea. Ā, ka pai, ka pai kōrua. Ka pai. Ko tai whakaea me mai, ngā maihi. Ā, kotahi tau ki tētahi, kotahi tau ki tētahi atu. Tē. Ana, māmā tonu tēnā wherawhera. Tēnā tohatoha. Homai te pukipuki whānui. Nā, nā te hapū o ngā maihi i koha i tēnei taona, ā, ka hoki rā tēnei taona ki ngā maihi mō tētahi hāwhe. Tūtūwaewae. Tūwaewae tēnei wāhanga whānau. Te tūranga tuatoru, ko te kapa i eke ki te tūranga tuatoru mō te tūwaewae, ko Ngāi Tai Whakaea. Karekau he tūranga tuarua. Ērā rīriri mai te. Ko ngā kapa, ngā hapū rānei i eke ki te taumata mō tēnei wāhanga, te tūwaewae, homai te pakipaki Ki a Te Patuae Ngāti Maumoana me Ngā Maihi. Ka pai. Ooh. Pai nā, ka pai patu ai, ka pai ngā maihi. Mm. Mm, kei te taumaha haere te tuara o ngā maihi mm. me Ngāi Tai Whakaea. Homai te pīki pakipaki whānau. Ko te wāhanga e whai ake nei ko te rau rākau. Ko te rau rākau. Whānau karekau he tūranga tuatoru. Ko ngā hapū, ngā kapa rānei i eke ki te tūranga tuarua. Ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri tuarua, ko Ngāti Rarawhati, ko Ngāi Tāe Whakaea. Ko te kapa i eke ki te taumata i tēnei tau, mō te rau rākau, Homai te pakipaki kia Ngā Maihi! Ngā Maihi! Ā, nā te ahikā i koha i tēnei kete, ā, mō tēnei wāhanga o te rau rākau. Tēnā koutou Ngā Maihi. Ko te wāhanga e whai ake nei ko te whaikōrero. Ko te whaikōrero. Mo te whaikōrero, karekau he tūranga tuatoru. Ko ngā kapa i eke ki te tūranga tuarua, ko Ngāti Pūkeko, ko Ngāti Rarawhati. Ko te kapa i eke ki te taumata i tēnei tau, Mō te whaikōrero, homai te pakipaki ki a Ngāi Tai Whakaea. Ka pai Mike. Mm, ka pai. Nā te hapū o Ngā Maihi i koha i tēnei o ngā taonga. Mm -hmm. Tēnā koutou Ngāi Tai Whakaea. Ko te wāhanga e whai ake nei, ko te mōteatea. Mōteatea. Come on, Tai Whakaea. Ko te kapa i eke ki te tūranga tuatoru. Homai te pakipaki ki a Ngāti Pūkeko. Whānau. Karekau he tūranga tuarua. Hey. Nō reira, ko ngā hapū, ngā kapa rānei i eke ki te taumata mō tēnei wāhanga, mō te mōteatea Ko Ngā Maihi, ko Ngāi Tai Whakaea. Mm, kei te āta honohono ēnei e rua. Ā, te mōteatea i kohaina tā te hapū o Ngāi Tai Whakaea. Tēnā koutou. Ko te wāhanga e whai ake nei, ko te waiata ā-ringa. Waiata ā-ringa tēnei whānau. Ko te kapa i eke ki te tūranga tuatoru mō tēnei wāhanga. O te waiata ā-ringa. Tūranga tuatoru tēnei mō te waiata ā-ringa. Ko Ngāi Tai Whakaea. Whānau. Karekau he tūranga tuarua. Ka. Ko ngā kapa i eke ki te taumata i tēnei tau, 2000 ngāhuru mā whitu, mō tēnei o ngā te toki. Homai te pakipaki ki a Ngāti Pūkeko me Ngā Maihi. Aku te taona o te waiata ringa. He mea tākoha e te hapū o Te Pahipoto, ko Kohinau Marae. Nā, ka pai kōrua. Ko te wāhanga e whai ake nei, ko te poi. Poi. Ko te kapa i eke ki te tūranga tuatoru mō tēnei wāhanga, te wāhanga o te poi. Tūranga tuatoru tēnei, ko Ngāti Pūkeko. Ko te kapa, ā, ko te kapa i eke ki te tūranga tuarua, homai te pakipaki ki a Ngāi Tai Whakaea. Ko te kapa i eke ki te taumata o tēnei wāhanga o te poi, ko Ngā Maihi. Te wāhanga e whai ake nei, ko te haka. Ko te haka. Ko te kapa, kua riro te tūranga tuatoru, homai te pakipaki ki a Ngāi Tai Whakaea. Ko te tūranga tuarua, tūranga tuarua mō tēnei wāhanga mō te haka, Homai te pakipaki ki a Ngā Maihi. Ko te toki, ko te toa tēnei tau mō tēnei wāhanga o te haka. Homai te pīki pakipaki ki a Ngāti Pūkeko. Ngāti Pūkeko mō te haka. Me te rongo hoki i tā rātou haka, he haka take ā-tōrangapū nei. Āe. Kia wai te hē o taku mana. Tēnā koutou. Wāhanga e whai ake nei ko te whakawātea. Whakawātea. Ko te kapa i eke ki te tūranga tuatoru, ko Ngāti Rarawhati. Nā, ka pai Rarawhati. Karekau he tūranga tuarua. Ko ngā hapū i eke i tēnei tau mō tēnei wāhanga mō te whakawātea. Homai te pakipaki kia Ngāi Tai Whakaea, kia Ngā Maihi. Nā te hapū o Te Tāwera i koha i tēnei o ngā taonga. Ko te wāhanga e whai ake nei, ko te reo, ko te reo. Ko te kapa i eke ki te tūranga tuatoru mō tēnei wāhanga mō te reo, ko Te Patuai Ngāti Maumoana. Ka pai. Ko te kapa i eke ki te tūranga tuarua mō te reo, homai te pakipaki ki a Ngāi Tai Whakaea. Ko ngā toki mō tēnei tau, mō tēnei wāhanga mō te reo, Ko ngā maihi. He mea tākoha te taonga te reo e te whare wānanga o Awanuiārangi. Nā, kua mutu rā te tuku i ngā taonga hiatonga whai hua. Kāti rā e te whānau, whai muri mai i te karakia, ka pānuihia ngā hua. Kia ora tātou, mā māua ko Haturini e kawe te karakia whakakapi, karakia tawhito ka rua, He hīmene, ka toru a Mahoturini e whakakapi atu. E aru anō ki te whare pukenga o Rehueli ki te whare tapu o Io Matuanui kai tikitiki o te rangi te ahua mai ngā kete he tapu ko te kete tuahuri ko te kete tuatea ko te kete aronui tapatapatū ko te mauri ko te mana ko te tapu tike he tike a ngā tua I hohoro mai nō ue, ue, nuku nō ue, ue, rangi ngā taranga whakahau o tupu o te rangi o tawhito o te rangi. Kei Hawaiki rā nō, ko Hawaiki nui, ko Hawaiki roa, ko Hawaiki pāmamao ki te hono i wairua, ki te huringa o te kanohi o Mataora. Kei tua o tāuaua, ko te nuku, ko te ihirangi. I houa mai ki eke, ki eke ki runga i te taumata o te ahurewa tapu o Awanuiārangi, kōhao rau, tangata rau, Ngāti Awa te toki tangatanga i tara te ngohe ngohe i te wai. Kua tau, kua rite, kua puta rā tātou ngā hapu kārangarangatanga ki te whai ao, ki te ao marama, kua rite, kua tau ngā kaupapa whakaritenga mō tēnei te toki, mō tēnei tau 2000 tuangahuru mā whitu. Kua whakatairangitia, Kua whakaoratia anō ō tātou tikanga me tō tātou Ngāti Awatanga, tūruki, tūruki, paneke, oi, tūruki, tūruki, paneke. Ka puta rā tātou ki te whai ao, ki te ao marama tūturu, whakamau ai kia tīna! Ui e! E tū. Hikina kia kaha, whakaaria mai. Whakaria Ora mate! Ora mate! E noho E iwa ratakina mātou āu ponona i ōu huarahi i mea ai ko koe ko Ihowa te Atua kaha rawa. Haereere koe ki mua i ō mātou nā rawaro ki tapatahi o mātou nākau ki a koe. Nō te mea ko kōrerotia nei e koe nō te hīmatana rānō te ao, korōria ki tō ingoa tapu. Hei mua tonu koe i a mātou e Ihowa, hei ārahi, hei ātawhai, hei āwhiwa i a mātou, inā i tēnei ahiahi pō, Ao ake te rā haere ake. Ko koe hei pou kapua mō mātou i te ao, hei pou kāpura mō mātou i te pō e kore mātou nā aueuetia. Ia oia mā te inoi anake e oia mā te nohopuku. Ae rā manaakitia mai mātou e te Matua āu ponona i roto i ngā tini pūtanga kētanga, i ngā tini paheketana o te ao. Tuori wārie e ta kotahi kapua kai te rangi ko tō tamaiti kotahi tēnā whakarono ki a ia, Rōria ki tō ingoa tapu. Tereina whita e te Atua tunga tapu e nohio mai nei koe i te rangi kia tata mai tō ringa matau ki te whakaora i a mātou. E Ihowā te atawhai o ngā tāngata, rānia ana tō aroha weki ana ki te riri e nui ana tāu mahi tohu. Pai ana koe Ihowā ki ngā mea katoa he runga i a mātou tā manaaki tana korōria ki tō ingoa tapu. Tētahi whai wāhi nō te inoi a te Ariki e tō mātou Matua i te rangi kia tapu, kia tapu tō ingoa kia tae mai. Tae mai tō rangatiratanga kia metia, kia metia tāu e pai ai ki te whenua kia rite anō ki tō te rangi kua whakamoemiti. Whakamoemiti nei hoki mātou ki a koe kua whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Te Atua tahuri mai tō taringa ki ō mātou inoi e koe whakangaro atu koe i a mātou e tangi atu nei. Anga mai titiro mai ki a mātou pōkaikaha noa nei e tangi nei hoki korōria ki tō ingoa tapu. E iho ana a mano e te Karaiti te Wairua Tapu. Whakawā te katoa atu, nā tūtuki, nā waewae, nā itua, nā whara, nā taotū, nā whakatīwheta mai te rēwera e kore whai wāhi mai ki a mātou āu ponona e tau nei, haere ake. Whakatuwhera tonutia mai ki a mātou, nā kuaha o te tika, o te pono, o te ora, o te kaha, te māramatana mutuna kore, mātou mō āu ponona koe e whakamoemiti, e whakakorōria ki tō ingoa tapu. Amine. A ka tahuri ake ināianei ki te taonga toa Ka mihi ki whakaihu ngā waka. minita i taku poto. Hei nei whānau e tatari ana koutou mō tēnei o ngā hua, ēnei o ngā hua. Kia mōhio mai koutou mēnā ka eke koe, eke tō kapa rānei ki te tūranga tuatoru, rua, Haramai ki mua nei, he tiwhikite, hei tākoha atu ki a koutou me tō kapa. Nō reira, anei whānau, ko te kapa i eke ki te tūranga tuatoru mō tēnei hui ahurei o Ngāti Awa Te Toki 2000 tuangāhuru mā whitu, Te kapa i eke ki te tūranga tuatoru, homai te pakipaki ki a Ngāti Pūkeko. Tēnā koutou Ngāti Pūkeko. Ko te tūranga tuarua tēnei whānau. Tangotango whakaahua. Hei, kei te pau haere te wā. Kei te pai. Ko te tūranga tuarua tēnei. Ko te kapa i eke ki te tūranga tuarua i tēnei tau, mō tēnei o ngā ahurei, o Ngāti Awa Te Toki, 2027, homai te pakipaki kia Ngāi Tai Whakaea! Kua mōhio koutou e te iwi, ko wai ka eke i te tūranga tuatahi nā roto tonu Tēnā i ngā koutou, hiatonga. Ngāi Tai Whakaea! Engari ka mihi ki a Tai Whakaea, ki a Pūkeko. While we're all sitting here anticipating, I need to say this in English. After our prize giving, can we have some tāne to take our fences down all along that side? Kaua e kata. And we also need some tāne to take our tents down. Kaua e oma atu. Tēnā whakaaturia te kotahitanga Ngāti Awa. Okay. Ah, ka kite i a koe ki reira ne Kahi. Ko ngā toa whakaihu waka mō tēnei tau o Ngāti Awa Te Toki 2027, homai te pakipaki kia Ngā Maihi! Ngā Maihi, ko koutou ngā toki o Ngāti Awa Te Toki. I mārama te kite, i mārama te kite i roto i ngā whiriwhiringa hiatonga. Ā, kei te rere katoa ngā tamariki, ngā rangatahi o Ngā Maihi ki te tautoko I te haka tūwaewae. Ā, kai te āhua tawhiti rā. Ā, kia kōrero tonu tāua e Ani. Āe. Nō reira, koirā tonu nā whakataunga e te iwi, ā, ko te tūranga tuatahi, tuarua, me te tuatoru. Ā, kia tīmata rā mā te tuatoru, ko Ngāti Pūkeko tēnā, ā, ko Ngāi Taiwhakaea, ā, tuatahi, ko. Ko ngā maihi. Ngā maihi, ā, nā. Nā, i te tau 2015 ko rātou i tae tuatahi mai. Ngā maihi, ā. Ko ngā maihi, ko. Ngāti Pūkeko kē. Ko Ngāti Pūkeko. Ngāti Pūkeko i te tau 2014, ā, Taiwhakaea. Āe. Ā, i te, i te, i taua tau, 15, ā, ko Pūkeko tonu tēnā, Ngāti Pūkeko. Ā, tuatahi i tēnei tau 2017, ā, ko Anei, ngā mahi. āe. Nā, kei te kite au i te pepa nei, i 2014 i tae tuatoru mai a Ngā Maihi, ā, ka neke atu ki te 20, 15, Ā, ka piki haere, ka piki haere ki te wāhanga tuarua ko ngā maihi, ā, i tēnei tau, i tae tuatahi mai a ngā maihi. Te hiahia au te titiro ki tēnei, i te mea, ko te āhua nei, kai te whai a Ngāti Pūkeko i a Ngāi Tai Whakaea, ngā maihi a Ngāti Pūkeko, Ngāti Pū, ngā maihi a Ngāti Pūkeko, Ngāi Tai Whakaea ngā maihi, ā, i tēnei nā, Tai whakaae ai a Ngāi Maihi, Pūkeko ia, ā! Kei te pekepeke haere ngā īnoa, nē? Engari ko aua īnoa e toru i roto i ngā ahurei o Ngāti Awa, ā, i eke. Ā, kāre, kāre māua i te kī he, he, he tohu tēnā, e kao, e kao. Tērā pea he tino kaha, he tino mātatau ēnei rōpū ki te tū ki runga i te atamira ki te kapa haka, nā te mea, kei te mōhio au mō Ngāti Hokopū, he itiiti noa iho, engari he whānau noa iho, he itiiti noa iho tō rātou rōpū, ko Ngāti Hikakino, ko tērā tō rātou tau, tō rātou tau tuatahi kua tae mai ki tēnei ahurei, nā reira, ko, ki tāku nei whakaaro kei te mātatau rawa ēnei rōpū ki te tū ki runga i te atamira o te ahurei o Ngāti Awa Te Toki. He, he tirohanga noa iho i te mea he waimarie nō nā kapa tonu, ā, ka, ka, kāre he waimarie engari anō tō kōrero, ā, he toki tonu ā, i roto i nā mahi, engari he waimarie i, ā, i, i, kai roto tonu i aua, i aua tūranga, ā, anō rā, Waimarie, harakau tēnā i te kupu, kai te kimi au i tērā kupu engari harakau i te merekara, mm. ā, kua naro i ahau te kupu. Engari, ā, i roto i nā whiriwhiringa, ā, ka kite i nā hua, nā hua nunui, ā, o nā kapa nei ā, i roto i ngā tau ā, o, o, ko Ngāti Awa te toki mai te tau 2014, 15, ā, ki nāia tonu nei. Āe, ka hoki atu rā te mihi ā, ki te kaikōrero i whiriwhiria i ngā taonga i tēnei rā, a Rēweti Elliott, ko ia tonu te tiamana o te ahi kā, ā, ka hoki rā te mihi ki te ahi, ki te ahi kā, ki ngā kaitautoko ā-pūtea, ā, ki te kore rātou ka kore tēnei kaupapa, heoi, ki te kore te ahi kā, ā, ka kore hoki tēnei kaupapa, ka haere tonu ki a tātou katoa, ki te kore tātou e whakakao mai, ā, ki te whakakotahi i a tātou, ka kore tēnei kaupapa. Nō reira e te iwi, koira tonu nā whakanekeneke o tēnei o ngā huihuinga o te, o te taiopenga ahurei o, o Ngāti Awa Te Toki, ko Ngāti Awa Te Toki tonu, ā, anō e tuku tonu i ngā mihi ki ngā kaiwhakahaere, ki ngā kaimahi, ki ngā kaitautoko o tēnei kaupapa, Ā, anō ia, ā, te komiti whakahaere i tēnei, ko te ahikā tēnā, ā, i whakapau kaha, i whakapau werawera ki te whai pūtea, ā, ki te whai āwhina mai tēnā, mai tēnā kia tū ai tēnei kaupapa. Ā, mārama ana te kite i ngā hua o tēnei rangi, ā, nā runa i, ā, i wā koutou, ā, whakapau kaha werawera ki te kimi i ēnei, ā, tautoko mō tēnei, ā, mō ngā rangi e rua, ā, ka mihi, ka mihi atu. E te iwi ā, ka tautoko rā i ngā kōrero o Tākahi, otirā, ko te wawata ka heke mai te marangai i tēnei rā, heoi, ko te hōnore, tērā pea he tohu tērā kia tatari noa iho ngā roimata, nā te mea he rangi ātaahua tēnei e whakatutuki rā ngā mahi katoa, ana kei te titiro au ki waho i te wini kei te kohikohi rāpiti, rāpihi wā tātou tamariki, nā reira, tērā pea He tohu rā tēnei nā te mea kua whakakao mai ngā tāngata katoa, nā whānau katoa ki te whakapaipai, ki te whakatutuki i tēnei kaupapa ka tika. Ko nā pēpi tonu kei te kohikohi rāpihi, kaua pea nā pākeke. Nā pākeke. Kei te kihikihi, awhiawhi haere kē ngā pākeke. Kai te, kai te titiro mehemea kai te whakahekeheke nā tāne i aua taiepa, taihoa ake. Kei te kite kē au, kei te hari kē mai ngā wāhine i ngā tūru. Ah, ka pai, ka pai. Engari, Koinei, ko tērā ah, te mea nui. Ah, koinei te, ah, te, te whakaotina o te Ngāti Awatanga rā, ko te Ai. ah, kohikohi rāpihi. Ah, koinā te take kohi rāpihi ai nā tamariki, ka āhei rātou te purei me teua mīhini ah, kohikohi rāpihi nana, ā, ka pai. Hoi anō e te iwi, ā, kia titiro ake i nā āhuatanga o te rangi, o ngā rangi e rua, ka mīharo tonu, ā, i runga i te āhua i tae tinana mai, ā, te nuinga o Ngāti Awa, me kī te mano o Ngāti Awa, ahakoa, ā, ētahi itiiti o rātou, ā, kai wāhi kē nā runga i ngā pōreareatanga, anō te tawhiti o, o, o te, te haere, ā, ko te mea nui, ā, i tēnei wā i, i ruruku mai a Ngāti Awa, i ruruku mai ngā hapū, ā, ki runga tonu i a Te Teko, te karapu o Te Teko, ā, tērā, ā, te whakatutuki, ā, i nā mahi whakataetae kapa haka anō, ā, te whakatutuki i te Ngāti Awatanga. Āe, ko tēnei te tau tuatahi i tau tēnei ahurei ki runga i te karapu o te, toko, te teko, ki roto i te teko tonu, mm. ā, ka hoki rā te taonga tuatahi ki te teko. Ah, ā, ka noho rā te mauri ki konei, ā, hei te tau e heke mai nei, ka hoki rā ki tai, tērā pea, ka hōnore ki tai. Heoi, mm. i hōnore katoa tātou te rohe o Mātaatua, he kaupapa tino hirahira, ā, he pēpē noa iho tēnei kaupapa, heoi, mm. kei te kite ahau, kei te whānui haere, kei te whānui haere, kei te whai mana, kei te whakarangatira tātou katoa i tēnei pēpē, tēnei ahurei o Ngāti Awa Te Toki. Ā, e te whānau, kei te tirotiro haere ahau i, i te, i ngā tāngata kei waho rā, o ngā maihi e awhiawhi ana, e pekepeke ana mō tō rātou wini tuatahi, tō rātou hōnore tuatahi mō tēnei o ngā ahurei. Ā, ko tēnei te ahurei tuatoru mō tēnei iwi o Ngāti Awa, te rohe o Mātaatua, ā, engari ka haere tonu tēnei ahurei mō ngā tau. e heke mai nei. Ā, tika ana. Hoi anō, ā, me whakakapi ake i konei ani, ā, tērā, ā, ka waiho māu e whakakapi i a koe, ā, te whakaoti i a koe, ā, te tuku i nā mihi, ā, ā, hei, ā, ā, ki, ki te marea e whakarono mai, ā, kei a koe. Tēnei rā te mihi maioha ki a koutou e te whānau e mau nei, e ngautarina mai nei ki tēnei reo irirangi Māori, otirā, e pikipiki mai nei ki runga i tō tātou whārangi pukamata, ā, ki te tuku aroha, ki te tuku karere mō tō whānau e kite mai nei i runga i ngā pikitia, i runga i ngā ataata, otirā e whakarongo mai nā ki roto i tō taringa i runga i te reo irirangi Māori, tēnei rā te mihi maioha ki a koutou. Otirā ka hoki rā te kōrero, ki te kore koutou, ka kore te moni e kuhu rā ki roto i wā tāua pūkoro, nē Kahi? Ā, tika ana, tika ana, tika ana, e kore e, e, kore e taea te, te hokohoko kai. Ka pai. Te hokohoko rēwena. E te whānau, tēnei rā te mihi maioha ki a koutou, ā, ka hoki rā ki te whakatauākī. Ko Ngāti Awa te toki tangatanga i te rā, te nohenohe i te wai, Me kī hoki, e kite nei ki ngā rangatahi, ki ngā tamariki, nāku te raurau, māu te raurau, ka ora te iwi tēnei rā. Te mihi maioha, ka tau rā ngā kōrero ki konei mō tēnei rangi. Ko Anituatua Black tēnei, me Kahi Stevens i runga i tō reo ora o Tumeke FM. Ā, tēnā koe Ani. Ā, hoi anō, ā, hei whakakapi ake, hei whaka, ā, hei, hei whakahaeke tonu i tā, i nā kaupapa tonu a Tūmeke FM, ā, ka mihi tonu rā ki ngā reo irirangi o te motu, ā, tērā i hono mai, ā, ki te kawe i ngā mahi o konei, ā, tērā te whakapāho atu i ngā āhuatanga o ngā whakanekeneke o Ko Ngāti Awa te toki, ā, koutou ngā reo irirangi i taea te, te hono mai, ā, ki tēnei whakapāhotanga, ā, ka mihi atu. Ka mihi atu, ā, ki ngā ringa raupā, ā, ngā, ngā kaimahi o muri, ā, i whakatutuki i tā mātou whakapāho, ana, ā, tērā o nā pāpā, ko, ā, George Burt tēnā, ā, kāore ia i konei, engari, ā, i konei ia, ā, te, te, me kī, te tīmata tonu i ngā mahi, ā, te whakaaraara ake i nā taputapu, ā, ki tō tātou tuahine tonu, ā, ki a Terehia, kai muri tonu, ā, ā, Pēpēhi Pātene tonu, ā, e, e whakatikatika i nā, i ā muri, kia pai ai te haere ā mua. Nō reira, ā, ka mihi rā, ka mihi rā. Hoi anō, ā, e tika ana nā, nā kōrero a Nia, kua mutu rā nā mahi i konei, ā, kua ea rā te kete o Ko Ngāti Awa te toki i tēnei wā, anō e kore e mutu ngā mihi ki ngā kapa, ā, ki ngā hapū o Ngāti Awa i whakakotahi i runga i te mana o Ngāti Awa i roto i ngā rangi, kaua i ngā rangi e rua noa iho, i roto i ngā rangi e toru, ā, nō reira, ā, ka mihi, ka mihi, ā, i runga i tēnā e te iwi, ā, kua oti rā a Kahi i tēnei wā, ā, kia tau rā te rangimārie, kia pai te haere i runga i te huarahi, kāre noa kia mutu ngā hararei, kia hoki pai ai koutou, ā, nā taringa areare, ā, ki wā koutou nā wā kāinga, hei konei, hei konā. Āhua. Tūmeke FM. Tūmeke FM. Tūmeke FM. Tūmeke FM.